Bore da a chroeso cynnes ato ni ar ddiwrnod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Ta ble i chi'n gwylio ac yn gwrando heddi, gadwch i ni i fod yn gwmni i chi drwy'r dydd. Lle fyddwn ni yn dod â holl ddigwyddiadau y Prif Gylch yn fyw fel i ni wedi bod yn neud drwy gydol yr wythnos. Ar hyn o bryd, i ni'n edrych ar y cylch casglu. Dyma chi yr olygfa o'n blaenau ni yn paratoi ar gyfer y dosbarthiadau. Dyna y lleoliad cyn bod nhw'n dod mewn i gystadlu. Heddi, i ni'n croesawu yr rhanfryd Cymreig, yr adran B, yr adran C, a hefyd y ceffylau gwedd. Felly fydd yna ddigon yn digwydd yma yn y Prif Gylch. Wy'n falch iawn o weid bod fi ddim ar ben yn hunan, mae da fi gwmni. Beth Simons-Evans, bore da i ti, Beth? Bore da. Popeth yn iawn? Popeth yn iawn. Ti'n edrych yn ffres? O, sa'n teimlo'n ffres bore yma? Wel, ti'n edrych fel ni, felly cer gyda ge. Iawn, oce, diolch yn fawr. O, nawr, gwych i gael dy gwmni di, ac edrych nôl ar ddo, oedd hi yn dipyn o brynhawn gyda'r meirch a'r cobiant, oedd? Oedd e'n ffantastig. Awr a hanner o ddosbarth. Ia, oedd e'n ffantastig. Oedd e'n hyfryd gweld nhw gyd ar draws y cylch i gyd o'n i yn caru. Llon llygad. Beth wyt ti'n meddwl o'r safon ar un dath i'r brig? Oedd e'n hyfryd, yn dod e. Sgwrs yr un dath i'r brig yn y dosbarth ni, oedd e di ennill o blaen, ni wedi gweld o blaen yn ennill, felly oedd hwnna'n neis yn gweld yn dod nôl a dal ar yr un safon a plesio beiriad arall. Felly ie, oedd e'n hyfryd. A mae yna rhywbeth amdano fe gyda'r gerddoriaeth a phob peth, mae e'n dipyn o ddigwyddiad. Odi ma fe. Fi'n credu oedd pawb yn joio mas draw yn y dorf yn clapo a gweiddi. Oedd e'n neis bod yn rhan ono fe. Oedd e fel sef yn gystadleuaeth chwibanu rhwng ambell i berson fyd? Oedd pawb a'i fans. Sawl bysed o'r heini di dod. Oedd. Ond i ni droi'n golygon nawr at heddi ar hyn sy'n mynd i fod yn digwydd o'n blaenau ni yn y Prif Gylch. I ni yn croesawu y rhanfryd Cymreig am y tro cynta. Odyn. Ac fyddwn ni'n cadw golwg ar y gystadleuaeth hynny yn ogystal ar adran B a'r adran C. Ac o edrych ar y rhanfryd, mae ambell i reol yn dos. Ar brif un, mae'n siŵr, yw bod angen iddyn nhw gael o leia 12.5% o wad Cymraeg. Ie, na'r peth. I gael ei cyfrestru fel rhanfryd, mae rai bod o leia 12.5, sy'n ddim yn lot fawr mewn ffordd. Pan chi'n meddwl am ti'r ystod wedyn, mae'r gallu mynd lan i fel 98% neu 99%, neu sa'n siŵr fel bydde hwnna'n gweithio'n wyddonol, ond mae hwnna'n meddwl wedyn, mae ystod enfawr o deipau ni'n mynd i weld, a ni'n mynd i weld sawl gwahanol un yn mynd yn erbyn ei gilydd heddi yn y cylch. A ti'n cymysgu gyda unrhyw beth? Cymysgu fe gyda unrhyw beth ti moyn mwyn creu rhywbeth mewn ffordd sydd yn addas ar gyfer y swydd chi moyn iddo fe wneud yn y pen draw wedyn. Ife fel a dechreuo fe, pam ddechreuo nhw? Achos mae dy ti'r adran A, B, C a D. Ond, beth yw'r potensial falle o ddefnyddio y 12.5 o'r gwad Cymraeg? Wel, chi'n gallu bridio rhywbeth sydd yn addas ar gyfer amryw o swyddi wedyn, a hefyd gallu magu rhywbeth gyda sy'n bach o liw. Does dim cyffyle lliw yn yr A, B, C na'r adran D, ond wedyn fyddwn ni'n gweld nes mlaen bod na gyffyle lliw yn dod mlaen yn yr rhanfryd. Felly mae hwnna'n elfen i lot o bobl, bod nhw'n licio cael yr elfen Cymreigedd na o ran y pen a'r symudiad, ond wedyn maen nhw'n gallu cael y lliw a'r asgwrn o'r cyffyle lliw enghraifft. Mae siŵr o fod yn gallu bod yn ffyd diddorol pan ti'n gweld pa fridiau eraill sy'n cael eu cymysgu gyda'r gwad. Odi'n sicr, a pan chi'n meddwl am ti fel cyffyle ar gyfer plant i reido, neu ponis ar gyfer plant i reido, mae yn aml yr gwaed Cymraeg yn gallu dod â tym bach o asgwrn a tym bach o gryfder a treini. Felly yn aml ni'n gweld yr adran B yn croesi gyda'r heini mwyn cael yr elfen a sydd tym bach mwy o gryfder felly. Lle ni feddwl hefyd o ran y bobl sy'n mynd i fod yn edrych, mae yn dipyn o olygfau'r llygad, mae'n ddiddorol o ddosbarth. Odi, mae'n ddiddorol, a mae'n ddiddorol o ran be fydd y beirniad yn gorfod mynd drwyddo yn ei ben pan yn beirniadu, a yw y teip lliw yma yn well na'r teip gwahanol sydd wedi plethu o'i fel anna mewn ffordd, a mae fe'n dibynnu ar be mae'r beirniad moyn weld, a'i
beth mae fe yn bersonol sy'n well da fe. Profiad hefyd i'r rheini sy'n dod mewn bod nhw'n cael dod mewn i'r Prif Gylch. Yn sicr, a mae'n bwysig fi'n credu. Fi'n credu mae yna dueddiad i anghofio bod na bumed adran i'r merlod ar cobiau Cymreig, a hwnnw yw yr hanfryd, a mae fe'n neis gweld bod nhw'n cael eu lle yn y Prif Gylch. Wel, i ni yn dechrau gweld y cyffelau yn dod mewn, maen nhw wedi dod mewn i gystadlu, ac fel arfer, mae'r cylch wedi cael ei rannu yn gogledd, canol a de. Goffes i feddwl am eiliad. Mae'n ddydd Iau, Beth. Mae'n ddydd Iau. Mae'n ddydd Iau. Sneb yn teimlo mor ffres â ni. O hefyd, y ceffylau gwedd fydd yn ymuno gyda ni. Ie. A mae rhywbeth am y ceffyl gwedd sy'n mynd anghalon i bob tro fi'n gweld nhw. Oes e? Mae nhw yn arbennig fi'n credu, a mae nhw yn lon llygad, pan mae dipyn o'n nhw, mae nhw yn lon llygad. Fi'n credu mae yna rhywbeth arbennig am y tu ffordd nhw fyd, bod nhw'n edrych mor addfwyn, ac eto mae nhw mor gryf a mor fawr, lle nhw'n ei be, mae nhw moyn mewn ffordd, a mae nhw wastad yn gwrando yn eitha tawel, fel arfer. Ie, mae yna gwmni o'r enw Gentle Giants i gael. Oes. O ochrau Aberteifi, a mae'r enw yn gweith cyfrolau, do e? Odi. Nath y Gentle Giants yn dywys i imrhywdasi. Do fe? Do. Felly ges ti geffyl fel Amreg? Do. A ges ti geffylau dy dywys ti fyd? Do. Oedd e'n arwydd bod ti'n licio ceffylau? Oedd e'n. Oedd e'n setl iawn, oedd e? Na. A sy'n eisiau bod ar y dyddornod pwysig? The first class of the day has commenced in the Welsh ponies of Cob type, the section C's, as we know them. And we're starting this morning with class 60, and this is Un peth arall gyda'r ceffylau gwedd yw y gwaith paratoi sy'n mynd mewn yw cyflwyno nhw. Ie, maen nhw'n eitha gwahanol o ran y ffordd maen nhw wedi cyflwyno gyda'i cymffonau a beth sy'n yn ei mwng nhw a'r tac i gyd yn eitha gwahanol. A mae hwnna'n ffordd draddodiadol a'i paratoi nhw wedyn. A mae'n neud golygfa wych i'r bobl sy'n dod i fan hyn yn ogystal â pobl fydd yn edrych gytre. Odi, mae'n gallu bod yn eitha lliwgar. Odi. Ar gyfer dosbarthiadau hyn ac wrth gwrs y prif bencampwriaethau. Can I extend a warm welcome back to the ring to our judge for the... Edrych nôl ar yr wythnos. Siwr wythnos ti wedi gael dy beth? Fi di joio mas draw. Wyt? Mae'n rhywbeth bach yn dawel o ran symlot y fi. Wel, oedd ein nod peidio marchogaeth di llun. Oedd ein nod, a fydd ein nod prynhaw ma peidio marchogaeth, ond fel amai? Ie. A ti'n teimlo dda gan bod ni rhagofan bod yna rhywun sydd yn gwylio ac yn gwrando ddim yn ymwybodol. I ti yn disgwyl babi? Fi yn, mis i fynd. Mis i fynd. Felly mae hwnna'n brofiad hollol newydd i ti. I gyd o bod yn rhan o bethau. Odi, mae fe. Trwy lwc mae Margen yn chwarae yn cystadlu, felly fi wedi bod yn rhan o'n i fel la. Da. Ti wedi cadw dy law mewn. Ynddo. Wrth fod yn synhwyrol. Wrth fod yn synhwyrol, wrth gwrs. A dy fam, di mynd i fod yn stiwardio heddi to? Odi, mae yn y cylch yn barod gyda'r adran ec, gyda Mr Brian Foster lawr fyna yn beirniadu. A oedd hi'n edrych mlaen yn fawr iawn bore yma. Nath i weid bod Brian Foster wedi bod yn wr bonheddig dydd Mawrth a bod hi wir di joio gyda fe a bod e wedi bod yn hyfryd gyda'r cystadleuwyr i gyd, felly fi'n siŵr fydd hi'n joio na to bore yma. Faint o waith paratoi ti'n goffod wneud fel stiward, achos fi'n credu bod ti a Margaret O'Hare di helpu dy fam hefyd? Odyn, oedd y dair o'n i'n stiwardio ar adran ec am ryw 15 mlynedd. Felly ddechreuodd fi am ar agenda ifanc yn neud hynny. A mae yna dipyn o waith yn y cylch mewn ffordd. Neu'n siŵr bod e'n cadw trefn trwy'r amser, bod y linell yn syth, gan feddwl bod ni ar y we i bawb i weld. A mae yna lyfr i'w lenwi sy'n bwysig. Mae sawl tudalen bwysig i gadw cofnod wedyn o pwy sydd i ennill beth. A mae'r osglymau i drefnu. A neu'n siŵr bod y beirniad yn hapus, bod y cystadleuwyr yn hapus a bod y rheolau yn cael eu cadw hefyd. Enghraifft bod nhw ddim yn gwneud gormod o sŵn wrth ochr yr
wrth ochr y cylch, does dim hawl cnocor ochr y cylch gormod mwyn cael rhyw fath o sbarc mas o'r ceffyl. Beth bach fel la. Ti wedi goffod tyweli am felly berson? Sawl person. O, bob blwyddyn. A repeat offenders. O repeat offender? Bob blwyddyn. So nhw'n gryndo dim? Na. Felly, siwt ymateb ti'n cael wedyn? Mae rai pobl yn mynd bach, maen nhw'n gallu mynd bach yn grec achos maen nhw moyn, maen nhw jyst moyn bod y poni nhw'n mynd gore ma'n gallu a mae fe'n rhan ohono fe a maen nhw'n nerfus ar y tu fas a wedyn mae rai pobl jyst fel, ia, oce, digon teg, hands up, dylem dy ddyn e. Ware teg, mae hwnna'n lot o gyfrifoldeb. Mae e'n dipyn o gyfrifoldeb bod yn styward. Mae fe mewn ffordd, jyst neud yn siŵr bod pawb yn hapus a bod popeth yn cael ei drefnu'n gywir achos mae unrhyw sioe chi wedi talu'ch arian i entro ond wedyn pan chi'n dod fan hyn mae'n rhywbeth arbennig eto gyda pan mae yna a pan mae yna fryd Cymraeg wel mae hwnna'n fwy pwysig byth fan hyn. Wyt ti a dy fam a dy war yn cydweithio'n dda? Ar y cyfan odyn fi am Argen yn gweithio fel jam gyda'n gilydd ond a wedyn weithiau pan mae yna dair mae fe'n newid y dynameg yw e. Ydy di? Ie, neu i fod yn deg na, mae mam yn eitha rhwydd i weithio gyda fe. Ti'n cael y clos na nhw? Ie, fi'n cael y clos na mewn, ie, jyst yn gwybod mynd i'n gwrando nôl y fe. Siwt gymeriad yw dy war Marged e? Mae'n eitha tawel, mae dim ond yn siarad os yw e'n bwysig gweud rhywbeth. Ond mae mor benderfynol, fi'n edmygu ddim mewn ffordd, achos os yw Marged yn penderfynu bod i'n neud rhywbeth, mae o'n neud e, ond neithio fe'n dawel bach yn ei ffordd bach i hunan. Da. Ie. Dim ni sŵn a ffys Na, neud e? na, mae'r ddwy o'n i'n cysau ffys, actually. O ie. Ond mae hi lot tywylach na fi. A pan mae'n cysadlu a mae hi mynd yn nerfus, mae jyst yn mynd mewn i'w chragen bach a mae'n aros yn dawel ar ben ei hunan. Lle fi yn hoffi siarad gyda pawb fel bod fi'n goffo meddwl am ti ni. Ie. Fel ti'n delio, mae pawb yn delio pethau wahanol. Odyn. A'n ddiddorol pan ti'n meddwl am y nerfe. Ie. A dyma wr fydd yn nerfus nawr sy'n ni'n meddwl Wayne Grewcott. Fydd e'n eitha nerfus, mae wedi bod ar y brig digon. Ti'n nabod yn dda? Odw. Ti? Wel, ni wedi gweld y sawl blwyddyn ar ôl blwyddyn, ni'n dod i nabod bobl sy'n dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, achos weithiau ni'n gallu cael clonc fach gyda nhw'n y linell, a wedyn fydden nhw lan ar y rhyw yn paso'r lori yn y bore ar prynawn, a ni'n gallu cael clonc fach all. O, ti wedi bod yn cael ambell i glonc? O, do. Hyn o cyn codi'r gwely? Hyd yn oed cyn codi'r gwely. Fi wedi digwydd parco tu fas hut yr host formans a mae wedi bod yn handi iawn achos fi wedi gweld pobl wrth bod nhw'n dod i all numbers nhw'n bore just tu fas y lori, felly fi wedi gallu cael clonc fach heb oherwydd codi hyd yn oed. Yn dy pyjamas? Ie. Yn neis. Joio. Pen pert. Ie. Fi'n credu welon ni Dave Pony yn dod drwyddo gyda Brian Foster di Mawrth a fi'n credu eto fydd e'n edrych am rhywbeth gyda pen pert pan oedd e'n beirniadu'r cobiau yn 2006 gafodd y cyseg yn Llambrei Luzan yn Bencampraig ac oedd hi'n stunning o gaseg. Oedd hi yn gyda Gwyn Jones, Brydfa Frannarth, oedd hi'n stunning o gaseg a na'r patrwm mewn fydden ni'n disgwyl bydd Brian Foster yn ceisio chwilo. Ond gawn ni weld efe? Gawn ni weld. Pan ti'n gweld, o ti'n gweud stunning o gaseg, o ti'n cytio ti a dyla ti'n syth? Fi'n credu. Ac o'n i'n siarad gyda rhywun arall oedd naill ail neu'n drydydd yn y dosbarth y diwrnod hynny a nath e weid pan gelon nhw i tynnu tu ôl i, na gyd o'n nhw'n meddwl oedd, wel, dyma'r gorau fi'n mynd i wneud, achos mae'n edrych yn hyfryd ar y diwrnod, hi oedd yr enillydd fel awodd hi. A mae eisiau'n gyffroes i weld rhywbeth fel la? Odi, mae fe, a mae fe'n hyfryd fi'n credu, a mae rai bod e'n dipyn o rhyddhad fi'n credu i feirniad, bod nhw'n gweld rhywbeth sy'n tynnu'r llygad a sy'n sefyll mas fel la. Dim ond un sy'n sefe. Ie. Chi'n lwcus os chi'n mwy na un. Wel, mewn ffordd, mae'n neud y jobyn yn anoddach weithio. A ta beth yw'r gamp, mae gweld rhywbeth sy'n ardderchog,
mewn unrhyw beth? Odi, mae'n spectacle. Yn dwe? Odi, ia. Wel, mae'n aros yn sych heddi. Gobeithio. Ti wedi cael cyfle i grwydro'r sioe o gwbl i weld ambell i adran? Dim o gwbl? Na, sa wedi, na. Falle gai gyfle i gerdded rownd y gwertheg nes mlaen falle, ar y defyd, ond a gweud gwir, Elen, dim lot o ddiddordeb dy fi watcho dim byd, ond y creaduriad. Licen i sy'n ni wedi gweld y gwertheg tym bach mwy, ond i bai ni. Na, fi'n jyst yn hoffi watcho'r cyfle ar y cylch a siarad gyda'r bobl fi heb weld ysbel fach. A'r pwynt, dim ond yr wythnos yma, ti'n cael cyfle falle i weld rhywun o flwyddyn i flwyddyn? Ambell i un, a mae'r elfen gymdeithasol na yn bwysig fi'n credu o ran y cystadleuwyr. Mewn ffordd, dim ond cwbl o bobl sy'n mynd i fod yn wir hapus yn gadael y cylch. Yr rhai sydd wedi ennill, a'r rhai sydd wedi gwneud cystal yn gobeithio, neu yn well na beth o'n nhw wedi gobeithio. A nhw sy'n gadael yn wir hapus, a wedyn i'r gweddill o'n ni'n edrych mlaen at gael llun neis, siarad o pawb arall, a jyst cael amser digon pleserus wedyn. Beth am y gymdeithas wedyn, gymdeithas Merlod y Cobiau Cymreig, yn llewyrchus? Odi, mae fe, a maen nhw'n gwneud gwaith pwysig yn amlwg, dim jyst cofrestru yr Merlod a'r Cobiau, mae dyn nhw'r cyfrifoldeb mewn ffordd i hysbysebu yr bryd a neu'n siŵr bod e'n cadw fod yn llewyrchus ar draws y byd i gyd. Felly maen nhw'n gwneud tipyn o waith, mae'n gymdeithas cefnogol. Odi, mae fe. Sim un cymdeithas yn berffeth yn amlwg, ond odi, mae nhw'n gwneud gwaith pwysig, mae rhaid ni gofio hwnna weithiau, fi'n credu. Brian Foster o Sir Fynwy yn beirniadu yr adranec leni. Yn 81 oed. Bore da a chroeso cynnes ato ni ar ddornod ola'r sioe fawr yma yn Llanelwedd a tyle chi'n gwylio ac yn gwrando. Wel, mae wych i fod yma yn gwmni chi o'r Prif Gylch fel mae wedi bod drwy gydol yr wythnos. Gai wedi bore da wrtho Beth Simons, Evans. Bore da. Isio cofio'r Evans. Os, bwysig. Yndi. Croeso ato ni. Ac mae yn ddechrau gwych i'r dornod ola. Ac byddwn ni ynys ymlaen yn croesawu yr hanfryd Cymreig i'r Prif Gylch, ond ar hyn o bryd i ni'n edrych ar yr adranec. Odyn. A mae Mr Brian Foster ar hyn o bryd yn edrych ar y cesig neu'r adfyrch 4-7. A diwm yn ddosbarth anferth, ond mae yna ddigon o ansawdd uchel o'i flaen ei feirniadu fi'n credu. Odi hwnna wedyn ni yn rhywbeth sydd yn dibynnu di yn llai, hyd yn oed os nag yw'r nifer yn uchel iawn, os dyw'r ansawdd yn dda? Fi'n credu mond bod yr ansawdd yn dda, dim ots wedyn
os yw'r ambell i ddosbarth tym bach yn llai. Fi'n credu mae'n bwysig bod ni'n gweld niferoedd yn aros yn weddol ystod a draws y blynydde mewn ffordd, achos mae hwnna'n dangos i ni wedyn faint o enthusiasm sydd ar gyfer dangos yr adran hynny a pa mor gryf mae fe. Ond fi'n credu mond bod y bencampwriaeth yn un cryf ar y diwedd wedyn, a bod 'na anifeiliaid sy'n heiddi ennill yn y bencampwriaeth na wedyn, ni'n iawn. Ie, i gynnal y safon. A mae hwnna yn rhywbeth pwysig iawn i'r gymdeithas. Odi, mae fe. Wy'n credu, os wy'n gywir, efe wain felyn pom-pom sy ar y brig. Ie, wain felyn pom-pom sy ar y brig, gan y march Pafadine Pompous, mas o Pafadine Dark Secret. Bore da a chroeso cynnes ato ni ar y ddornod ola'r sioe fawr yma yn Llanelwedd. Ac ta le chi'n gwylio ac yn gwrando heddi, wel mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi unwaith eto yma yn y Prif Gylch, ein cartre ni am yr wythnos. Yma ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob, y dosbarth gasau gwag neu'r adfeirch 4 i 7 mlwydd oed, a wy'n falch iawn o wedi bod a fi gwmni Beth Simons-Evans. Bore da i ti, Beth? Bore da. A mae wedi bod yn wythnos penny gamp. Odi, mae wedi bod yn wych, gwylio. Ti wedi mwynhau bob eiliad yn do? Bob eiliad, do. Ac yn gallu ymlacio tymed bach ac am bod ti yn mynd i fod yn cael babi mewn rhyw fis. Mewn mis, ie. Ti ddim wedi bod yn cystadlu mewn paratoi, felly eistedd nôl mewn ffordd. Ie, tro cyntaf mewn 20 mlynedd i fi byd o cystadlu. Ti'mlad eitha ryfedd? Odi, gwrfedd. Ond diddorol, wedi bod yn neis mewn ffordd. Felly mae'r beirniad Mr Brian Foster o Sir Fynwy yn cael golwg manylach nawr. Odi, wain felyn pom-pom ydi dewis i ddechrau, gan Pafadine Pompous, mas o Pafadine Dark Secret. A mae hon yn gaseg fach ifanc, ond mae di bod yn... mae di cael ei tynnu bore yma a hi o'r ffefryn ar hyn o bryd. I ni'n nabod y gŵr lliwgar yma. Odyn, Graham Roberts fan hyn. Wastad rhyw outfit bach digon lliwgar gyda fe. Oes. Mae fe gyda Swansmore Lexi fan hyn, gan Moorcroft the Master, sydd yn enw ni wedi clywed dipyn ohono fe. A allan o Swansmore Lady Lowry, hon di neud lle dda yn yr dosbarthiadau ar gyfer y rhai ifanc, a nawr yn dechrau arni yn dosbarthiadau cysig. I ni'n gweld y bleth, a mae hwn i wneud a dangos y wyneb. Wel, fel a fi'n meddwl, fi'n credu bod wrth dynnu y mwng yn ôl wrth y clustau ar gen, ni'n gallu gweld yn iawn fel mae siap nhw mewn gwirionedd. A mae fe'n draddodiadol gyda'r bridiau Cymreig bod na un ples ar y dechrau. Dim gormod, i just un. A dim gormod o fwng fyna. A, na ti, mae'n iawn o fewn y rheolau. Odi. Casau gwag ag adfeirch yn rhannu dosbarth. Ble wyt ti'n credu fydd Brian yn edrych o ran y nodweddion? Am beth fydd e'n wylo? Fi'n credu fydd e'n edrych am pen bach pert. Fi'n credu fydd e'n edrych am ddigon o gryfder bod nhw'n Gymraeg, ond ddim gormod bod ni'n colli ansawdd. Felly fydd e moyn asgwr yn eitha fflat a chywir fi'n credu. Fydd e moyn rhywbeth sy'n symud yn dda, a fydd e moyn traed cywir, a bod e'n mewn ffordd, bod e'n edrych fel poni, ond gyda digon o gryfder. Gyda casau gwag, wyt ti'n edrych ar potensial hefyd? Fydden ni'n meddwl bod mewn caseg, fydden ni'n bersonol yn edrych am rhywbeth sy'n digon o le i gario ebol, a gan bod Mr Brian Foster yn arfer magu, fydden ni'n meddwl bod hefyd yn edrych am rhywbeth gyda digon o capacity ar gyfer ebol. A beth am adfarch?
Wel, adferch i moyn yr un nodweddion o ran y bryd, ond wedyn yn amlwg, diolch mor bwysig bod na ddigon o capacity mewn adferch. Am resymau biolegol? Na. Mae'n bwysig falle bod nhw'n fwy byr yn eu cefnau wedyn, falle. Wel, edrych mlaen i weld beth fydd Brian Foster yn benderfynu gyda'r dosbarth yma. Granny's going to have a look to see if she can get on the telly. Okay, don't worry. Don't worry, because I'm on FaceTime to anyway, aren't I? Dyma ni, 678, Prif Gylch Magic Rosina yn eiddo i Michelle Henny, allan o'r march, Hywi Triple Crown ar gaseg Prif Gylch Majestic. Mae'n ddiddorol gweld y lliw na fi'n credu, achos welon ni'r lliw na ar y brig ddo gyda Roger Davies o frydfa Hywi. Ti'n gweld yr cadwyni bach yma? A sicr, trwy'r cystadlaethau yma. Mae yna gadwynau bach. A mwyaf ti'n weld, a mwyaf ti'n deall le mae pethau mynd a weithau, neu mwyaf ni'n padroni weithau. Felly fynd dwy ffordd. Odi, yn gallu. A band Rockies Adora gyda ni fan hyn, gan Forceless Golden Rancher, mas o Parc Gloria, a mewn dwylo Geraint Wyn Lewis. Marcyn bach diddorol. Ar y bola, splash fach. O, na beth ti'n gweud, splash fach? Na beth ni'n galw, splash fach. Swnio well y marcyn? Wel, mae'n swnio fwy creadigol, falle. Odi, ti'n iawn. Does dim hawl cael gormod o wyn lan y bola. Mae hwnna'n bwysig. O ran yr nodweddion y bryd, does dim hawl cael y splash na i ddod lan yn rhy bell, neu maen nhw'n ddechrau mynd yn gyffle lliw wedyn, dyn nhw. Lle mae rhaid bod yna llai na 10 o 100 fi'n credu yw'r gofynion o wyn ar y corff i gyd. Diddorol. Ond y sanau gwyn yn iawn. Odyn, sanau gwyn yn iawn, ond a gwyn ar y pen yn iawn, a splash fach, a ni'n gweld fflec bach gwyn yn yr ai broc, ond dim gormod o wyn. A llath y cwrw'n iawn hefyd, achos mae'n beth yw'r lliw. Yn union. Hywi Rwbet fan hyn, allan o Hywi Ruby, gan Hywi Tradition. Felly yna'r lliw na eto. A fydden ni'n meddwl am beth yw'r lliw hyn gyda Roger a gwir. I fi, mae'n edrych yn eitha cryf. Odi, mae yn un bach eitha cryf. Eitha cyhyrog. Odi. A fi'n credu sy'n byd gallai fod ond adran ec. A mae hwnna'n bwysig ond rannu. Wrth bod fi'n edrych ar y nifel, fi moyn bod yn edrych yn union be ddyle fe fod. Sa eisiau meddwl, beth yw hwnna? A neu by. A pan ti'n gwybod splash fach arall? Splash fach arall. Popster Stilettos dyn ni fan hyn. A oedd hon o'n blaenau ni dy llun yn yr adran dan gyfrwy. Stilettos yn edrych yn neis. Stilettos yn edrych yn bert, maen nhw'n edrych yn lan neis. Mae rhywun wedi polisio bore yma. Na'r trafferth gyda coesau gwynion, maen nhw'n edrych yn hyfryd, ond maen nhw'n waith caled. Llen i feddwl. Mor agos i'r llawr. Mor agos i'r llawr. Yn wedi ar y ddwrnod cas. Ond ni wedi bod yn lwcus wrthnos hyn gyda'r ddeiar fi'n credu, mae wedi dal lan yn eitha da. A pan ti'n gweud mae'n edrych yn adran ec, gan y beth i moyn gweld, gyda'r un diwetha, yr un cyhyrog, beth oedd e te? Beth oedd yr adran ec? Fi'n credu ni wedi gweld ar draws y dosbarth yma, fe gyd fi mewn ffordd, bod na ddigon o gryfder yn ei gwaelod nhw, yn ei coesau nhw, a trwy'r corff, ac eto bod na ben bach pert sy'n edrych yn bonni, a bod nhw ddim yn rhy fawr, na'n rhy fach i feddwl o fyla yw'r adran ec. Achos pan chi'n meddwl, mae nhw'n rhywun maint o ran taldra ar adran B, ond o ran teip maen nhw'n draw anol. Mwy trwchus? Dipyn fwy trwchus. Fi'n licio gweld digon o gryfder trwy'r adran B hefyd, achos maen nhw yn ferlod Cymreig ar ddiwedd y dydd, ond maen nhw mwy ar gyfer y teip marchogaeth lle mae'r rhain yn gobia bach mewn ffordd. Pen pert.
Oes. Trefalion Witchcraft fyna, gan Trefalion Hooch, allan o synod Rosie Magic. Wyt ti wylo am dish o gwbl? Ie, dish yn y pen. Ie, oedd bach fyny nawr oedd? Oedd tyn bach, a ni moyn llygyd mawr a clusiau bach. Wedodd Owen Griffiths, llyged fel gyllygen, fel y piren. Falle, ie, falle. Fi'n licio meddwl, gallen ni doddi yn dyn nhw, melting pot. Fi'n licio meddwl yn dyn nhw wel. Mae'n edrych yn fawr ac yn soft ac yn digon o biti nhw. Mae'n hyfryd gweld y berthynas rhwng y ceffylau a'r rheini sy'n dangos. Odi. Fi'n credu pam ydych chi un Cymreig chi yn wir hoffon neu ono fe. Mae yna rhywbeth arbennig am nhw. Mae nhw'n eitha clyfar, lle dyn nhw'n i bawb sy'n credu, merlod ar cofiau Cymreig. Ond os chi'n gallu gweithio gyda un, a maen nhw'n gweithio gyda chi, mae fe'n hyfryd, achos mae dyn nhw galonau mawr, a mae dyn nhw gymeriadau mawr, a weithiau mae angen ffind o sy'n neud iddyn nhw dico, am pan chi yn, mae dych chi'n panu real arbennig fi'n credu. So yna beth sy'n neud nhw'n glyfar ac yn anoddach i weithio dy falle achos bod ti'n goffod ffindo... Ie, weithiau, mae angen neud pethau ddim o reidrwydd y ffordd. Weithiau mae angen mynd y ffordd hir rownd popeth, ond mae nhw yn arbennig. A be fi'n dwlu arnyn nhw fyd, maen nhw dy mewn llawn tân ac eto maen nhw mewn gwirionedd yn eitha soft o dan o fe. A chyfrir o rosys. Wy'n mynd i gofio yna am byth. Yr adrannec y Ferrero Rocher o'r bydau Cymreig. Ar dy, i fod yn dig. A fi'n credu bod nhw'n gyd bach. Bod nhw'n gyd bach o Ferrero Rocher. Odyn. Holland, Australia and across Europe, and the last judge here at the Royal Welsh and judging the section B at the Winter Fair. Little Swallow and Little Luke qualified to Wembley. And hopefully you'll have a enjoyable morning here with us at the Royal Welsh Show on your second day judging the section B's, starting with the Barma or Gelding class. Bore da, a dyma ni gyda'r dosbarth cyntaf dod mewn o ran y rhan bryd Cymreig. Good morning. Croeso nôl i'r Prif Gylch, ac ar hyn o bryd i ni'n edrych yn y canol yn syth o'n blaenau ni, le ni'n eistedd chi'n gweld yr eisteddle, ac i ni yn y canol dyna'n sef a'n cartre ni drwy'r wythnos, ac i ni fyny yn edrych ar y merlod Cymreig, yr adran B, y gasau gwag neu'r adfyrch dros 4 blwydd o'd yn rhannu'r dosbarth. Beth, wy'n trio cael cipolwg i weld faint sy yn y dosbarth. Fi'n liged i, mae'n edrych yn eitha llewyrchus. Mae'n edrych yn eitha llawn. Mae 19 cais, a mae fe'n edrych fel se dipyn o'r rheina wedi dod ymlaen, sydd yn hyfryd i weld. Lle'r gasau gwag neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Dechreuwn ni falle gyda'r gasau gwag, yr beirniad Mr Gareth Price o Frydfa Little Wern yn Aberhonddu. Be bydd e'n craffu ar y gasau gwag i ddechrau? Beth fydde'r nodweddion bydde fe moyn gyda'r adran B? Fydd e moyn rhywbeth, nath e sôn bod e moyn rhywbeth sy'n gweddi ar gyfer y marchogaeth. Bod e'n edrych fel se fe mynd i fod yn rhywbeth esmwythusau arno neu arni hi. A wedyn bydd e'n edrych am asgwrn sydd yn o ansawdd uchel a bod e moyn rhywbeth sy'n edrych yn Gymreigaidd hefyd. A ychydig o newidiaeth yr adfarch? I raddau, fydd y nodweddion hynny'n aros sy'n peth sy'n ni'n meddwl, ond o bosib fydd e'n edrych am llai o ddyfnder a llai o capacity ar y gyfer ebol. Am resymau biolegol yn amlwg. Yn amlwg.
A Gareth Price wedi bod yn neud I waith yn arbennig ddo gan gofio ychydig bach yn hwyrach gas ei wybod bod e'n beirniadu. Do, oedd Mrs Carol Jones I fod yn beirniadu, ond yn anffodus oedd hi di methu oherwydd salwch fi'n credu, a felly mae y gŵr yma, Miss Gareth Price, wedi camu mewn, a mae wedi gwneud jobyn go lew ar y teg iddo fe, gan feddwl bod e hefyd yn 83 neu 84 fi'n credu. Ydy, chwarae teg iddo fe. Felly mae'n ei lle dda, o be fi'n ddeall, ta beth, gobeithio na bod fi'n mynd I offendo fe nawr yn gwrando yn ôl. Wel na, gyda mae'n edrych yn dda, mae'n neud I waith yn dda. Odi, na'r peth mwyaf. Yn union. Ti'n cael cyfle I siarad ar beirniad y gwbl? Felly mae'r beirniad yn tueddu I gadw draw yn ystod yr wythnos yma, fel bod neb yn gallu ceisio dal mantis ar sgwrs fach, ond mi ges I gyfle I siarad gyda'r beirniad cyn y sioe, a oedd hwnna'n ddiddorol ac yn fraint mewn rhai llefydd fyd. O ti'n synhwyro unrhyw fath o nerfusrwydd pan ti'n siarad gyda beirniad o flaen llaw? Weithiau. Mae ambell I beirniad wedi bod yn hynod o nerfus, a ni'n mynd I weld beirniaid prynhawn ma sy'n mynd I fod yn hynod o nerfus, ond oedd Miss Gareth Price yn eitha cool am beth I ni gyd. Mae wedi beirniad i'r ffair eiaf o blaen, a mae tipyn o brofiad tu ole, a nath e'n gweud rhyw lawer am beth I beth oedd e moyn, oedd yn cadw gardiau eitha agos ati chest, ond nes I joio siarad gyda fe am beth I hanes a beth oedd e'n edrych amdano. Wel, gewn ni weld beth fydd Gareth Price yn I weld wrth I ni gadw'n llyged ar y dosbarth yma i'r cesu gwag neu'r adfyrch ar adran B. Jennifer McFarlane with Howie Roberts. Felly y wobr gynta yn y dosbarth cyntaf o bore yma yn mynd I Wain Felin Pompo. A llongyfarchiadau mawr I bawb sydd yn hwn a'r gasau hon. Dyma ni felly, rhowch cymeradwyaeth I enillydd y dosbarth cyntaf bore yma, Wain Felin Pompo. The put your hands together, ladies and gentlemen, for the winner of the Junior Ballet class in the section C, Wain Felin Pompo. Followed in second by Swansmoor Lexi, and in third, Harold and Innes Celtic Rose. Golygfa I ni gyd yn licio weld yr het yna yn diosg, a mae wedi yma yn rhan feheuol y Prif Gylch, na chi Brian Foster, y beirniad ar y dde, yn llongyfarch. Wain Felin Pompom yn dod i'r brig, a llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw hefyd, ac mae hon di bod yn fach o ran nifer, Beth, o ti'n hapus iawn gyda'r sylwedd? Fi'n credu, welon ni cesu cyfryd yn dod ymlaen, a mae dy fe enillydd digon teilwng I fod yn y brif bencampwriaeth.
Fi'n hoffi'n fawr iawn bod Mr Brian Foster a amser i siarad gyda bawb. Mae di wneud na'n dyw e trwy wythnos. Mae fe, a oedd mam yn gweud bod wedi bod yn real gŵr bonheddig tra bod hi'n swerdio gyda fe, bod wedi bod yn hyfryd gyda'r cystadleuwyr i gyd, a mae hwnna'n neis clywed. Ydy, mae hwnna'n gweud lot amdano fe fel person yn dyw e. Ie, wain felyn pom-pom. Allan o'r march, pa fydyn pompus a'r gaseg, pa fydyn dark secret. Allan nhw yn adlu'n bach nawr. Gallan, mae drosodd am blwyddyn arall. Am y tro. Ac eto y bleth, mae ni wedi gweld sawl un o'r rhain leni. Do, mae fe yn droddodiad i ddangos gyda'r un bleth yn y blaen mwyn dangos y pen cysel a phosib. Yn amlwg mae'r bleth wedi gwneud y job i wain felyn pom-pom bore yma. Ac o ti'n hoff o wain felyn pom-pom? Fi'n credu bod ni'n gaseg bach pert, digon o gryfder dau, ac yn gaseg bach pert, felly chwarae teg iddi yn cael ei diwrnod bore yma. Y llun holl bwysig na? O, bwysig cofio cael llun. Hwna'n rhan hanfodol o ddod i sioe fawr fi'n credu. Neu'n siŵr bod ni'n gallu cofio. Siŵr bod sawl un dy ti, is e? Oes, sawl un. Gormod mewn ffordd. Le ma nhw? Wel, mae lot o nhw. Mae gormod o nhw mewn bocs o dan y soffa, gweir y gwir. Ond mae ambell un lan yn ei lle. A sa'n licio bod dim byd o'i blaenau nhw yn gweto nhw. Dwstol nhw bob dydd? Ie, na, dim gweud. Mae'n gweud cyfrolau, cofia, bod y ti lot fawr mewn bocs o dan y gwely mewn. Gormod. Y rheol nawr yw, mae rai bod ni'n ennill dosbarth go dda, cyn bod ni'n cael llun gyda sydd wedi printo, ond i bai ni'n licio prynu fel y rai bach digital, bod ni'n lli cadw rheina ar gyfrifiadur a cofio pan ni moyn wedyn. Ie, ond na, mae mor bwysig i gael trysori yr eiliadau yma. Dyma ni felly, rhowch cymeradwyaeth i enillydd y dosbarth cyntaf bore yma. Wy'n credu bod yr ymateb o'r eisteddle yn gweud cyfrolau. Mae hon yn olygfa wych i'r gynulleidfa. Wrth i wain felyn pom-pom fynd ar wobr gynta, mae'n amlwg bod na bobl sydd yn meddwl y byd o'r enillydd yma yn y sioe fawr leni. Llon gyferchedau mawr iawn i'r tîm cyfan. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi, Adrian Pasg, winning at the Royal Welsh Show, I believe, with a homebred for the first time. Yes, she's homebred, 6-year-old me. We got a father and a mother at home in the late 20s, and we got a brother. And I believe she came last year as well. Yes, she was 5th last year, first time up here. She was either going to enjoy it or go in a shell, but she enjoys it, so... She certainly enjoyed it today. Yes, she did. My arms are telling it, yeah. I know it was a big ring to run around there. You just got your breath back with us now, but you will have the championship to come later. How are you feeling? Very happy, yeah. Looking forward to the championship? Yes, I am. I take her up now, give her a drink, give her some food, give her a rest and see where we go after. And give yourself a drink and a rest maybe as well? Yeah, non-alcoholic, I've been told. Well, llongyfarchiadau fi fawr iawn I chi and enjoy every second. Thank you very much. Thank you.
Yn y canol, mae cartre yr adran B drwy gydol y dydd heddi y Merlod Cymreig, yr adfeirch a'r cesig gwag dros Beder Rôd yn rhannu'r dosbarth. Oedd 19 wedi cofrestru, ond mae yna 16 wedi dod yma ar y diwrnod, a Beth, mae hwnna'n rhif digon llewyrchus. Odi, mae fe'n hyfryd gweld cymaint o'r adran B yn dod mlaen mewn gwirionedd. Mae Mr Gareth Price wrthi waith, a mae wedi dewis ar hyn o bryd Milcroft Chiquita gan Lemon Sylred Kite allan o Milcroft Dahlia ar y brig, a mae hon yn gaseg sydd wneud dda iawn yn y dosbarth yma o'r blaen, ond byth wedi hennill i, felly fi'n credu fydda nhw'n fawr obeithio bod nhw'n cael aros yn y safle yma. Ac ar hyn o bryd mae gyda fe Fairwede Seren Landlady. Pam ddewisais i weid na? Na, Prif Gylch nes ti fe'n arbennig. A diolch. Yn ail. Gwyd gyda hyder, ten. Na'r peth fe. Yeah. Swnno fel sy'n fi'n gwybod beth mae'n weid. Fi'n un y trwmser. Ti'n job i dda. Felly, ta pa mae'r beirniad yn tynnu rhywun mewn yn y safle cynta ar y dechrau? Yn amlwg mae hwnna'n rhoi gobeith i'r person, ond i dimlo bod ti'n goffod cadw gafel ar y safle yna. Ie, mae fe'n boenus weithiau ystod yna, yn enwedig pan chi'n meddwl nad yw y ceffyl wedi mynd cystal a fyddech chi'n gobeithio, achos wedyn chi just yn gobeithio bod chi wedi gwneud digon i aros na. Wedyn, pan chi'n meddwl chi wedi gwneud gorau eich gallu, chi'n meddwl, wel, fel am ai wedyn. Ie. Ie. Ti'n mwyn i'n clywed lot o chwibanu a chefnogi yn yr Eisteddle. Odi hwnna'n gallu cael effaith weithiau pa mor bwysig yw'r paratoi'r ceffylau yma i sain a trio ail... Yn amlwg ti'n ffili creu awyrgylch yn gyfan gwbl fel hyn, ond wyt ti'n gallu defnyddio ambell i dric bach yn arwen lan? Wyt, mewn ffordd. Felly mae'n gallu bod yn eitha defnyddiol pan mae lot o sŵn. Fi'n credu gyda'r cobiau ar adran ec a'r adran A yn enwedig, achos bod ni moyn dipyn o sparc, a mae'n gallu bod yn ddefnyddiol bod yna gymaint o sŵn i'w wneud nhw dasgu mewn ffordd, ond gyda'r adran B, yr cyffylau rhanfryd yn sicr gyda rai marchogaeth, mae angen bod nhw'n gwrando ac yn lot mwy tawel, a wedyn ni'n tueddu chwarae lot o gerddoriaeth adre a sŵn clapo gatre ar gyfer eu paratoi nhw, fel bod nhw yn dod i arfer gyda y sŵn. Felly, be cymeradwyo gytre? Pa chi mas ar y iard, neu? Ie, felly fydd y radio mynd yn eitha uchel, fel bod nhw'n dod i arfer gyda sŵn cerddoriaeth, achos yn aml yn sioia mae yna gerddoriaeth yn chwarae yn y cefndir. A wedyn, cymeradwyaeth, a ni'n recordio hwnna o YouTube, a wedyn cadw fe fel bod ni'n lliwaru fe o bryd i gilydd yn gyda tra bod ni'n gweithio nhw ar y iard fyd. O, hwnna'n ei synwyr. Wel, gobeithio fe. Wel, mae hwnna'n olygfa arbennig o'n cartre ni am yr wythnos yma yn y Brif Eisteddle, y llythrenol gyferbyn. Ac yma yn y cartre hefyd, y Merlod Cymreig, yr adran B yn y canol, dyna'i cartre nhw. Y cesig gwag a'r adfeirch dros Beder Blwydd yw'r dosbarth sy'n cael ei feirniadu gyda Mr Gareth Price o frydfa Little Wern yn Aberhonddu. Dyma'r un beth sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Ie, Milcroft Chiquita sy'n ni fan hyn, gan Lemon Sylred Kite allan o Milcroft Dahlia, a mae hon yn gaseg ni wedi gweld yn y cylch ma o'r blaen, ond ddim yn neud cystel o beth mae'n neud eleni hyd yn hyn, a fi'n siŵr fydden nhw yn gobeithio fydden nhw'n cael aros fan hyn, a fydd Chiquita yn mynd yn dda nawr er mwyn plesio y beiriad unwaith eto. Mae'n bwysau nawr, yn dweud. Mae'n gwybod ar hyn o bryd mae'n y safle
safle cynta, ac I ddal gafel ar y safle yna. Ie, na'r peth. Na gyd mae'r boi sydd ar y blaen moyn wrth fo chi, neu'r ddynes, wrth fo chi wedi tynnu fyna, na gyd chi moyn neud yw wneud digon I aros fyna. I ni wedi clywed tipyn o gymeradwyaeth, Aberllysgrech, Curo Dwylo yn dod o'r Eisteddle. Faint o baratoi chi wneud gyda'r ceffylau I galw I gyfarwyddo ar naws yna cyn bod nhw'n dod i'r sioe, achos mae'n dipyn o sioe. O, tipyn. Chwarae cerddoriaeth, chwarae cymeradwyaeth o YouTube ar y iad. Odyn. A neud siŵr. Ond dio ddim mor bwysig gyda'r mewn llaw a beth yw gyda'r marchogaeth. Mae yr adran B a'r adran rhanfryd, maen nhw lot mwy tawel na beth yw'r A, B, C a D. Ac eto, mae angen bod rheini ddim yn mynd yn rhy bell. Ni'n gweld weithiau pan maen nhw'n dechrau cantro ac ati yn torri fel maen nhw'n mynd. Mae hwnna'n gallu torri llif y peth a mae'n neud argraff, dim argraff wael o'r aberiad, ond dim fel yw'r ffordd orau iddyn nhw fynd. Felly mae bach o dan yn iawn yn dim gormod. Dim gormod, a mae hon di mynd yn dda gweitha yr holl dorf I dywyd y Seren Lady fyna. Mae'n amlwg bod gyda chi brofiad helaeth o ddefnyddio ac o brwydro cwblau. A ti'n meddwl am sain yr uchel seinydd hefyd? Ie, mae angen bod nhw wedi arfer gyda sŵn rhywun yn siarad, felly mae'r radio ymlaen I wneud iddyn nhw ddod I arfer gyda fe, dim just I gadw ni di diddanu. Felly mae dyn ni nawr Hilyn Hibiscus o'n blaenau ni, gan Hilyn Carnedd allan o IF Sunflower yn nwylo Liesl Mead, ond yn berchen I Beth Loasil. Fi'n credu bod Beth yn magu yn Ffrainc, os fi'n gywir. Felly na ddangos pa mor boblogaidd maen nhw ar draws Ewrop a pa mor boblogaidd mae yn magwyr Ewropeaidd I ddangos fan hyn, fi'n credu fyd. A ni'n gweld y sanau gwyn sydd yn hollol o fewn yr rheole. Mae'n ambell I splash wedi bod, splash bach o wyn ar y bola. Oes. Ond ti'n fod I gael gormod? Na, dim gormod. Fi'n credu o be fi'n gofio yng Nghorneli, meddwl I. Fi'n credu taw 10% yw y mwyafrif ni'n gallu cael o ran faint o waint. Faint o wyn. Fi'n ffili siarad bore yma. Mae'n ddydd Iau, Beth. Ti'n disgwyl babi ti 8 mis ware teg I ti. Ti'n neud yn arwrol. O, fi'n real. Felly hyn o splash ond dim gormod. Ie. Ac yn iawn I gael y gwyn ar y wyneb wrth gwrs. Odi, hwnna'n iawn. Felly dal yn cael y golwg manylach. Odi, ar y rhain I gyd. A mae'n bwysig wneud yn siŵr bod e'n cael golwg o dda dros bopeth. Yn amlwg, chi methu gweld y coesau yn fanwl ar y joints o bellter wrth bod nhw'n mynd rownd I ddechrau, felly mae hwn yn go bwysig. A neu'n siŵr bod nhw'n syth, bod nhw'n symud yn syth hefyd.
Mae yna wad newydd mewn ffordd yn cyrraedd y Prif Gylch ar ddydd Iau yn dod â chydig bach o newidiaeth, achos i ni yn croesawu yn yr rhan gogleddol y rhanfryd Cymreig. Dosbarth newydd sbon yma ar ddornod ola y sioe fawr. A Beth, y rhanfryd Cymreig, mae yn ofynol iddyn nhw gael o leia 12.5% o wad Cymraeg i fod yn rhanfryd Cymreig. Odi, a na'r prif ofyn mewn ffordd yw bod nhw yn addas ar gyfer cofrestru yn y ffordd yna, a wedyn na beth sy'n neud i mor arbennig mewn ffordd, achos ni'n gweld siwt ystod wedyn o deipent o mlaen gan ddibynnu ar y croesiad wedyn. Mae'n neud dosbarth diddorol i edrych, achos mae'n amrywiol iawn. Odi, mae fe. Just wrth edrych arno fe, mae fe'n weledol yn eitha diddorol, achos bod y gwahanol deipau yna. Ar hyn o bryd mae fe wedi mynd am deip eitha, be fyddwn ni'n galw yn boni marchogaeth falle, ar gyfer plant mewn ffordd fan hyn ar y brig. Gyda'r 3 cyntaf mae wedi ddewis. A wedyn ni'n gweld rhyw deipau gwahanol, falle fydde'n cael ei diwrnod danferiad gwahanol ar y brig, ond fel amai. Ie, eboles neu adfarch blwydd ddod, felly'r stoc ifanc sydd fan hyn gyda'r rhanfryd Cymreig. Ti'n trio wario rhyw fath o gêm hefyd i ddyfalu beth yw'r gwad arall sy'n gymysg gyda'r 12.5% Cymraeg? Gallen ni wario'r gêm na mewn ffordd, ond trwy lwc, mae catalog da ni yn dose sy'n mynd i weithio yw'r gwad heddi. Beth? Ni'n lwcus bod ni'n gallu. Byddwn ni'n meddwl yn y teip ma o boni bod na lot o adran B yn dod drwyddo i gael y 12% yna, achos maen nhw'n fwy main mewn ffordd na be fydden ni ddisgwyl os fydde lot o wad C, A neu D yn ddyn nhw. A ti'n gallu defnyddio unrhyw wad arall, achos o'n i'n gweld rhywbeth geffyl lliw hefyd, felly ti'n gallu mynd i bob man? Wyt, ti'n gallu mynd i bob man, a dyn ni'n cael cyffylau lliw. Mae'r het i ffwrdd? Wedi diosg, a fi'n credu bod e wedi cadw y 3 cyntaf fel o'n nhw. Gawn ni weld. A dyma ni y beirniad, i ni gael roi sylw iddo fe war y teg Andrew Phillips o Frydfa Amar yn Llandysil. Ie, yn cael y braint o feirniadu bore yma, a mae wedi dewis Sambro Just a Dream gyda Kelly Phillips fel yr enillydd, gan Rotherwood Peeping Tom, a Madd Madam Kindred Spirit yw'r fam fyna, felly ni'n gweld Brydfa Rotherwood yn dod i'r brig o ran y gwaed eto, yn eitha enwog o ran adamba, a hefyd y math ma o ferlod. Ac yn ail mae gyda ni Barry Row Nipper Dandy gan Oriel Tin Top Secret allan o Alice's Firefly. Ac yn drydydd fyna Heatherton Quicksilver gan Castle Knight allan o Heatherton Quickstep. Ac Andrew Phillips wedi bod yn ymwneud ar ceffylau Cymraeg, ar bryd Cymraeg, ers dros 100 mlynedd fi'n credu. Odi. Tipyn o brofiad gyda fe o ran y ceffylau rhanfryd a'r adran B hefyd. Felly chi'n gallu gweld falle pam bydde'r enillydd hyn, Just a Dream, yn dynnu sylw fe o ran math o wad mae fe wedi cadw dros y blynydde. Dyma'r canlyniad yn dosbarth y rhanfryd Cymreig, dosbarth cyntaf yn fodlon i'r gwlesu blwyddi yn y safle cyntaf, and in first place was 1262, Kelly Phillips of Sambor Just a Dream. In second place, 1260, Jerry Maloney, Barry Row Nipper Dandy. Third place, 1264, Ruth Rees, Heatherton Quicksilver. Fourth place, 1261, Wyn Morris with Rhianwen Fancy Pants.
Fifth place, 1254, Greta Fuller with Triple Bank, The Gambler. And in sixth place, 1259, Kate Mansfield with Court for Your Queen Consort. And we will now be moving on to the next class for the class 117, which will be the Court of Willie O'Gallagher, 1-year-old, calculated at maturity to exceed 148 centimetres. So that is the result of class 116 on the Welsh Park race. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi, Kelly Phillips o Staffordshire. How's it feeling? It's very early here on the last day of the Royal Welsh Show, but you are holding a red rosette. Thank you very much. Yeah, worth the long trip and the very, very early start. Was it this morning you've come down? We've come back down, yes, we were here on Tuesday. He was second in the riding ponies on Tuesday. And then we've come back at 2 o'clock this morning. So what is the importance of the Partbreds for those of us who aren't as familiar with them? Just a general sort of all-round good animal, really. We've bred them that compete in all different disciplines, from like eventing, pony club, showing, jumping, driving, so they're quite versatile, really. And what makes the Royal Welsh so important? Why have you made the trip twice this week? Just the venue, really. It is a special show to win at. So. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi unwaith eto am ennill. Many congratulations and enjoy the rest of your day. Thank you. Into the ring this morning to judge our Shire section. We start with class 296, dosbarth 296 I ddechrau. Horse in harness, neatest and cleanest. And this class is open to all heavy horse breeds. 4 entries there in the ring. The Society acknowledges with thanks the sponsorship of this section by Boom Cymru. Boom Cymru is proud to sponsor the Royal Welsh Agricultural Show, and we wish all competitors, adjudicators and visitors every success. We have enjoyed a long and fruitful relationship with the Society over many years as producers of live content from the show and Winter Fair on behalf of S4C. And they're glad to return to the showground this year to enjoy the excitement of the high standard competition, which is always to be seen on the showground. We'd like to welcome Rachel Non-Evans, who's joining us here this morning. Hoffwn croesawu ti, Rachel, i'r Prif Gylch I bore yma a gobeithio i wneud i mwynhau y ceffylau gwir yma sy'n fod i cael di. Mae Boom Cymru yn falch iawn yn noddi yn y sioe lenni yn dymuno pob llwybrant I bawb sy'n cystadlu beirniadu mwyn ymwneud â'r sioe. Mae'n mwynhau perthynas hir ac agos gyda'r cymdeithas wrth gynhyrchu darllediadau byw o'r sioe a sioe air ar gyfer S4C. Ac yn falch I ddychwelyd dim maes ar gyfer y sioe lenni yn mwynhau bwrdd a chyffro'r cystadlu safonol iawn sydd o hyd I weld yn y sioe. Pleth fach Bert fyny yn ein croesawu ni yn ôl I ganol y Prif Gylch. Dyna chi yr adran B a'i cartre nhw. Y gasau gwag neu'r adfarch dros 4 blwyddod yw'r dosbarth sy'n o'n blaenau ni. Ag Rob Jones yn gwmni fi. Bore da ti, Rob. Bore da to. Da iawn I dy weld I. Ie. Croeso nôl i'r gorlan. Ie. Wedi cael amser bach digon tywel yn eiste yn y genedlaethfa fas ti fa. Da iawn. Dyma ni. Casglu dy feddyliau. Ie, yn bore. Odi, mae'r cynta o'r ceffylau o'r cesig neu y meirch welwn ni yn yr adran B o dan y beirniwr wrth gwrs Gareth Price ag cynta fel o ti'n gweud Heledd yr cesig gwag neu adferch ifanc wedwn ni a mae hwn yn ddosbarth cryf, mae rhaid gweud ambell I ddosbarth ddo o ceffylau ifanc wedi bod yma bach yn wan, ond mae rhaid cofio wrth gwrs fe newydodd y gymdeithas y beirniad yn yr adran hyn yn eitha hwyr I wedi gwir, ond so falle bod hwnna wedi achosi ambell I beth yn
perchynog yn meddwl na fe a fi ddim ar geffil de. Ond mae hwn yn ddosbarth cryf iawn a mae'r dosbarthu nesaf i weld yn mynd i fod yn ddosbarthu da wedyn ni. Felly cryf o ran niferodd, fi gwachos mae'r nifer, mae 16, mae 19 yn dda. Mae fe'n dda. Beth am o ran sylwedd hefyd? Mae fe anodd iawn ti'n gweld, ti'n bod fel wedas i, mae Mr Price wedi cael dod yn hwyr i ferniadu a byddai bobl sydd wedi entro'r sioe yn meddwl, wel, wi ddim cweit yn gwybod, mae Mr Price dyw e ddim yn berniadu gormod o'r adran B, so mae real question mark i gael i gyd, ti'n gwybod, does dim neb cweit yn gwybod beth mae'n mynd i wneud. Wedi berniadu y sioe eia, fi'n credu cwpl o flynyddoedd fy nôl ar y maes, a dim ond ar unig amser fi'n credu wedi gweld yn berniadu'r adran B yn y wlad hyn. So, diddorol, ond yn y farn ni wedi bod yn glir ar ei batrwn ddo, ac mae'n disgwyl fel bod e'n mynd i fynd mlaen i ddewis yr un cyffyle, rhywbeth at yma bach o uchder, digon o drwch, a mae fe'n edrych am rhywbeth Cymraeg, rhywbeth sy'n bach yn fwy sgwar falle na rhai o'r poni sydd yn llai ac yn fwy ffein mewn ffordd. Dewis da. A dyma dy ddileit di, yr adran beth, felly, ti'n modd... Dwli yn nhw. Mae dy galon di fan hyn, yn dweud? Odi, na le mae'n diddordeb i, yn dyfe, so, ie. Bles bod nhw'n canol y cylch, bod fi'n lli weld popeth. Gei di siarad trwy dydd a byddai jyst yn mwynhau. Jyst yn edrych. A ti'n dwlu arnyn nhw, felly pam wyt ti'n dwlu arnyn nhw gyment? Maen nhw bonni rhyw canol bwynt mewn ffordd o'r adran A sy'n botyn bach i'r cobeb, y cobyn fel welon ni ddo, rhywbeth fwy o seis. A mae'r adran B, un o'r adrannau diwetha gath i'r llyfr fagu y gymdeithas yr poni Cymraeg. Ac fi'n ffindio fe'n diddorol i weld fel mae pethach wedi magu, tymor i fod yn glir, mae'r gymdeithas wedi egluro dylen nhw fod yn boni sydd i farchogaeth, lan i 132 centimetr, a rhywbeth sy'n canol bwysau fel, rhywbeth i blentyn i farchogaeth, ond eto mae rhaid bod nhw'n disgwyl yn Gymraeg. A mae'r gwad sydd wedi dod ar adran i'r diwrnodau ma yn gynnar o'n nhw'n croesi Arabs a popeth ti'n bod i drial creu y pictiwr oedd y bobl cynta cynnaf yn sort of moyn. Diddorol, ti'n bod yn y farn ni, ond cadw nhw'n Gymraeg, mae hwnna'n holl bwysig, a dyna beth yw'r challenge a rhywbeth ti'n bod sy'n rhwng y cobyn a'r adran A. The special set 311 for the exhibitor of the best shot Shire, as well as the special... Wi'm yn credu bod ni'n rhy hir nawr nes bod ni'n cael penderfyniad a dyfarniad y beirniad. Mr Gareth Price o frydfa Little Wern Aberhonddu. Fe ar y pen ar y dde, odi'r het yn mynd i ddod bantro. Ti'n gallu timlo weithiau a gweld wrth gerddediad rhywun bod nhw bron y cyrraedd? Na, dyma Gareth, mae fe ar pen ola'r llinell hyn yn cael golwg to, cymaru, atgofio beth sydd wedi dod i flaen iddo. A wrth gerdded, bydd y meddwl yn gweithio'n galed yn pwyso a mesur fel wyt ti'n paso nhw gyd. A mae rhaid ni beidio anghofio rhan isa y llinellau fyd. Mae hwnna yr un mor... yn gallu ni gymaint o waniaeth de. Odi ma fe, odi, ti'n bod bob parchu bob feirniad i'n di gweld, maen nhw gyd yn neud hyn a cymaru, ti'n bod y cyffyle sy'n ar ail linell, achos mae dod lan un y ddoi, ti'n bod lle, yn meddwl lot i bawb sydd ar cyffyle yma. Ond ar hyn o bryd, wrth gwrs, Milcroft Chiquita i John a Anton. Anthony Carter, Anthony'n arwen, mab John Carter, yr enwog John Carter, brydfa Milcroft. John, wy'n siŵr bydd yma, mae fe rhyw 90 o oed ar hyn o bryd, a mae e still yn trefeili wel whippet bach. Ydy e? Odi wedi trafod cyffyle yn y cylchyn ar rhedeg nhw am blynydde. Ond mae fa blan heddi, a lle di feddwl pam. John, tyn bach ar ei hen erbyn nawr. A dyna'r mab fyna? Dyna'r mab, Anthony Carter, ie. Pawb sy'n nabod yr teulu yn meddwl, wrth gwrs, mae Anton yn troi mewn i dad. Mae'n cerdded fel i dad fyd, a gwisgo het i dad. Fi'n nabod ar hat na. Mae hwnna'n gyffyrddiad hyfryd. Odi. Yr un dap, fe fyddwn ni'n gweud, yr un dap, ie. A mae'n disgwyl fel taw Milcroft Chiquita sydd wedi cael dod i'r brig, dod nôl mewn i... Ie, dyna fe, mae Chiquita wedi cael dod nôl i gadw i lle fel cynta yn y dosbarth hyn, Lemons Hill Red Kite, ac allan o Milcroft Dahlia. Sylwes ti fyna yn cyffwrdd i het? Maen nhw'n polite iawn.
Allai wan dychmygu beth sy'n mynd trwy feddwl nawr I ddyla mlaen i'r safle cynta, achos fel I ni'n gwybod, sy'n byd yn saff nes bod y het yn y bant. Na, ond mi'n siŵr bydd Anthony yn bles iawn bod e'n cadw yr llwyddiant I fynd i'r teulu a'r brydfa. Milcroft wedi bod mor llwyddiannus dros y blynydde. Pleser gweld yr dyn weddol ifanc hyn yn cadw'r ponis yn fyw ar rhannu dad John Carter. A mae'n edrych I fyw lyged Gareth Price, fi'n credu. Odi, mae still yn, ni'n gweld mae still yn pipo. Ydi. Still yn pipo. Edrych pa mor galed mae'n defnyddio I gadw canolbwyntiad y ceffyl, cadw yn llonydd. Mae'r het I ffwrdd fi'n credu ydi. Na, oedd hi digon saff fi'n credu. Oedd hi digon saff. Ar y ferchog. Da iawn. John Anthony Carter o brydfa Milcroft. Lawr y bwys Dolish yn credu. Ar y môr yn Lloegr. Wedi trefeili a doi geffyl a wedi cael garden goch heddi. Bydd John yn bles. Wel, yn yr adran P, yn nghanol y cylch, mae gennym ni ganlyniad, a dwi'n gweld ein nodwr yn y cylch sef Mr Arwyn Morgan. Diolch yn fawr iawn I chi am eich nawdd caredig yn ysbyddiadau yr adran P heddiw. In the section B ring, we have a result, and I can also see that our sponsor is in the ring presenting the result, Mr Arwyn Morgan. Diolch yn fawr iawn I chi. Thank you very much for your sponsorship. And winning that class today, class number 40, the Baron Mayor o Gelding was number 473, J&A Carter with Milcroft Chiquita. In second, 488, Albert Weiser with Ferda Siren Landlady. In third was number 481, Beth Loisel with Helen Hibiscus. In fourth was number 486, John Osborne with Menai. Mae chi olygfa fendigedig a gyneiliad i'w thrysori I Anton Carter fyny yn arwen Milcroft Chiquita ar ennill yr adran yma, yr adran B a'r dosbarth i'r cysig, gwag a'r adfyrch dros 4 blwyddod. A mi fydd tad Anton John Carter wrth I fodd hefyd. J&A Carter with Milcroft Chiquita. Llongyfarchiadau mawr. Just to confirm, the three following catalogues were on page 184. First was 473, second 488, third 481, fourth 486, fifth 489, and sixth 472. So we now be moving on there to the brood mare, 4 to 7 years old. Well, here I am, llongyfarchiadau mawr iawn I chi, Anton Carter of the Milcroft Stud. How is it feeling holding that red rosette in your hand? Oh, fabulous. Fabulous, thank you. A little bit out of breath, is it? Yes, it is, yeah. Now, I know that the Milcroft Stud have some great ridden ponies out there on the circuit and have for many years. Is it important to bring the young stock out here to see this kind of atmosphere? Yeah, well, I've had to take on the stud because my father's not very well. So it's been a bit of a learning curve for me, to be honest. I should be showing sheep and pigs here as well. Well, I can't say you're doing too badly. I think your dad would be very pleased. Yeah, thank you. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Good luck in the championship. Thank you.
Ewn ni droi'n golygon nôl i'r de'r Prif Gylch yng nghysgod canolfan yr aelodau. Fyny yn y llwyd yn smart, mae Mr Brian Foster. Y beirniad gyda'r adran C. Brian Foster o Sir y Fynwy. Ac yn amlwg wrth I wyneb, Rob, yn mwynhau I swydd. Mae e, ond I fod yn deg, mae fe wedi cael diwrnod off ddo, ond fe welon ni'r adran cyffyle ifanc. Mae'n ffresni yn beth i fynd, Odi, mae fe wedi cael, mae gorwedd mewn bore ddo, siwr o fod a dod yn ffres bore yma. A dosbarth tu flan I ni nawr, y cesig gwag neu adferch hun dros 8 oed. Ac wyddol. O niwmerau yn y cylch, mae rhaid gweud, ond mae hwn yn ddosbarth mae'r safon I weld yn dda iawn. Ti lli gweld yn eitha cloi? Wyt ti yn, ti'n gwybod, does dim lot o fel cwt ni'n gweud yn byd y cyffyled, mae yna rhyw gwt mewn dosbarth, le mae fe'n sleido off a mae'r safon ddim mor dda. So dim lot o gwt yn y dosbarth hyn. Ti'n dysgu rhywbeth newydd nawr, wyt ti? Mae hwnna newydd sbon eto heddi. Ia. Wy'n dysgu wrth drod y meistr. Wel, wrth gwrs bod ti. Ie, gei di dalu fi wedyn. Ti dioddau ddiffyg hyder, dy ti? Wel, fi still aros am y garden am y byd. So ar hyn o bryd, I ddewis cynta, fel beirniad oedd Anna Livingston a Grefarda Cerys. Gaseg gath I ddewis I ddod i'r brig, ond dyna fe, heledd, fel ni'n gwybod, mae'r dewis na yn gallu newid ar ôl yr beirniadu hyn, le mae Mr Foster yn mynd I weld popeth yn agos wrth I nen. Mae yna dipyn o gryfder i'r adran yma, yn dos e? Mae'r adran C yn boblogaidd iawn, mae rhaid gweud. A rhyw reswm yn credu, ti'n cofio, ni wedi bod yn sôn am pwy mor boblogaidd mae'r gwaith o dan gyfrwy yn y wlad hyn ar hyn o bryd. A mae'r gwaith cyfrwy mynd fel ffasiwn am beth waith. Am boni, felly'r adran A un blwyddyn bydd yn boblogaidd, adran C, adran D. Ond mae'r adran C wedi bod yn hollol boblogaidd yn y 2-3 blynedd diwetha. Na beth yw dewis bobl. Mae'r uchder yn iawn, ti'n modd 1-3-2 centimetr. Ti'n modd bach fwy o drwch, disgwyl, ti'n modd bach mwy fel y cob. Ie, diddorol fel mae'r ffasiwns yn mynd, yn y fe. Ffasiwn yw e? Ie, fel popeth. Ie. A dyma ni Lyned Sweetheart. Ie, I Daisy Powell, wrth gwrs, wrth y march casgob Wild at Heart ac allan o Felyn Môr Penny Black. Casgob yn enw llewyrchus a llwyddiannus yma yn y sioe. Adyn. Fel Brydfa. Adyn, wir. Elizabeth Lawrence, sy'n tu flan I ni nawr. Jack Harwis. Credit Crunch. Dyna beth yw enw. Y ceffil melyn wedi cael ei fagu gyda Jay Payne, y march Arthen Hedd ac allan o Paul Mel Antoinette. Ti'n meddwl bod nhw'n cael partion enwi weithiau? Mae'r enwau mynd yn bach yn rhy hir I fi wedi gwir. fe oedd amser oedd popeth yn Pont Steffan Flossi neu Jim neu rhywbeth oedd e lot o rwyddach I ni. Ie. And the results are in for the first of our Shire classes here this morning, class 296. Yn rhan ucha y Prif Gylch, I ni mwynhau am y tro cynta'r wythnos hon yr Hanfryd Cymreig. Yr ebol-ebolesu neu'r adferch blwydd oed yn amlwg wrth gwrs yn dechrau gyda'r dosbarthiadau ifanc.
Ag Rob, mae hon yn adran hynod o ddiddorol. Diddorol, a mae'n anodd fyd i ddili ambell waith, ond fi yn gadeirydd yn swydd yr cyffle'r hanfryd, so allai fynd ati trwyddo fe. Ni'n gweld tu flan i ni nawr yr ail ddosbarth o'r adran hyn, cyffle'r hanfryd, Cymraeg wrth gwrs, ond dyma'r ail, a dyma'r beirniad, Andrew Phillips, brydfa Eimar, ger Llandysil. Mae'r het wedi ddiosg. Wedi diosg, mae fe wedi dod ar y brig Hatterhall Strumblehead i Eirig Einon. Wedi cael ei fagu wrth y march Cobin, Monohawk Real Image ac allan o Madonna, dim ond caseg Madonna. A dyma'r ail ddosbarth, fe fi oedd dosbarth cyntaf, enillodd hwnna, pwy enillodd hwnna? Sandborough Just a Dream i Kelly Phillips. A'r dosbarth cynt oedd yr cyffle blwydd Pony. Y dosbarth sy'n tiflan i ni nawr, cyffle blwydd Ceffyl. Dros 148 cm. A dyna fel maen nhw'n rhannu y dosbarthu'r rhanfryd. Unrhyw cesig, adferch, ebol, mewn yn yr un cylch. Dim ond achos falle bod y nimerau ddim digon i ganw ar wahân. Ond ie, y cyffylau ni'n gweld fan hyn o dan y beirniad. Andrew Phillips. O ochrau Llandysil ac yn eitha pendant i farn. And second class in the ring in the Welsh Marquettes, class 187, from the old calculated of maturity to exceed 148 centimetres. Now the results are being presented by Kirsty Lees from the sponsor, Prif Energy. And in first place, we had 1269, Eirig Einon with Hatterhall Strumblehead. In second place, 1270, Natasha Ham Penton Fulton. Third place, SJ James Lodgehall John Kelly. Fourth place, Hannah Palm with Influence Medicine. O edrych ar rhan isa y Prif Gylch, i ni'n gobeithio fydd na ganlyniad cyn bo hir, Rob, gyda'r dosbarth yma, i'r cesig gwag neu'r adfyrch, dros 8 mlynedd ddod yr adran C. Odyn, a ni'n bron a benni yma. Wy'n credu bod ni bron a benni yma. Mae Brian Foster wedi gweld pob un ar ôl y llall yn unigol. A mae'n cerdded y cylch na, nôl ymlaen, just i gymaru, ond ar hyn o bryd, i ddewis ar y brig. Ond i fod yn glir, dwi ddim wedi cael gadael to, ond Miriam Elin a Wesla, Jemima, yw'r gaseg goch yn y pellter. Ac o'n i'n clywed Mr Brian Foster fyny yn beirniadu yn y llwyd bod wedi bod yn fonheddig iawn yn cael sgwrs gyda phawb ar y diwedd. Pawb sy'n cystadlu'r stiwardiad, ffordd hyfryd gyda ge. Odi, mae'n natur bach ffein da fe, mae rhai gweud. Wy'n credu pawb sydd wedi barnu'r Cymraeg, wy'n credu ti'n cytuno, ni wedi bod yn bles iawn gyda nhw'n dyn nhw. Ti'n gwybod? Dim bod barn ni'n bwysig, ond wy'n clywed, cerdded y maes neithwr, wy'n clywed pawb yn gweud, ie, mae'r beirniad wedi gwneud jobyn bach digon da. Pawb yn gallu dilyn nhw fyd, beth maen nhw'n edrych am, beth maen nhw'n dewis. Mae hwnna'n rhywbeth sydd ddim yn adno'n aml, mae rhai gweud, ti'n gwybod. A ti'n cael dy arwen wrthyn nhw. Ie. Felly, dewch i ni gael gweld os fydd yr het na yn cael ei ddiosg. Maen nhw'n taflu rownd i wneud yn siŵr bod nhw yn iawn yn ei feddwl e. Odi, fel beirniad, mae'n neud hyn yn eitha, wy'n credu bod e'n beth da, achos wyt ti'n cael cymaru popeth ochr i ochr fel maen nhw'n cerdded. Just i atgofio, ond efe, achos os rhyw linell yn hir, da ti wyt ti ddim cweit yn cofio beth welais ti gynta. Na, ti'n iawn, mae hwnna'n rhoi'r cyfle just i danlinellu os wyt ti wedi wneud y penderfyniad iawn. I fod yn sicr, ie. Ond gobeithodd a ddeiff Wesla Jemima nôl i'r brig, wy'n siŵr bydd y perchynog Miriam Elin yn gobeithio ni. Ac yn dosbarth cryf, wy'n gwybod wedi dyblesio di. Gall y 34 cynta newid pethach yn rhwydd wedyn ni. O'n i beth bydd y beirniad hyn yn meddwl ar hyn o bryd. A os rhywbeth yn ei feddwl yn gweud,
wi moyn newid rhywbeth. A na pam ydi danfon nhw mas. A tipyn o liw gwyn fan hyn ac a ni'n clywed gyda'r splash na. Ti'n cael y splash yn dwyt? Ar y corff yn bell waith, mae'r rheolau gyda'r Gymdeithas Gymraeg gallu di gael splash ar y corff, ond diweddyn mae fe fod bart o coesau gwyn. Os gei di fel patchin ar y penôl, ti ffili registro ran i fel. Achos o feodd amser oedd y marciau gwyn yn dechrau mynd yma bach yn wyllt. Eisiau reoli? Eisiau reoli fe yma bach, ia. Felly, mae'n nôl ar y brig? Odi, mae wedi dod nôl, digon saff ar hyn o bryd, Wesla Jemima. Felly, dewch i ni gael gweld os fydd Brian Foster yn tynnu'r het ac yn rhoi'r cyfeiriad Wesla Jemima. Gobeithio bod hi digon saff erbyn nawr. Ond wyt ti ddim cweit yn gwybod o hyd, gallu di newid y feddwl ar y foment ola. Oedden nhw wedi gwneud rhyw newidiaeth ar y gwylod? Mae yna gyfeirio at y gwylod? Os, mae yna cwpl wedi newid. Mae yna cwpl wedi newid, a bob parch i fe fyd, ti'n gwybod? O, het i ffwrdd! Sori, nes i wyddi'n dy glestu. Do, fe nes ti fyd. Beth wyt ti'n gweud? Ti'n clywed nawr. Ie, Miriam Ellis a Wesla Jemima wedi ennill y dosbarth. Yr ail ddosbarth o'r adran C, y cesig gwag neu adferch dros 8 o oed. Ie, yr gasig wag. Si wedi ennill fan hyn. Wesla Jemima wedi cael ei fagu gan y march Parfydyn rebound o Robert, yn credu fe. Robert, ydy hwnna, enw da, ynddo fe. Wy'n hoff iawn o'r march na, mae'n rhaid gweud. Sori, ni'n gallwn bach o def yna. O, na fi. Ti ddim yn gweiddi yn o fi dryn, anyway. Na, i gwybod, ti'n gwybod beth i'n neud na tro nesaf. A dyma ni felly ganlyniad yn ail. Odi, mae hwn yn bictiwr fel caseg sy wedi magu. Y blynydde cynt, wrth gwrs, wedi bod yn wag blwyddyn hyn. Falle bod i'n meddwl bod i'n moyn cael tymod bach o holiday blwyddyn hyn, ond gath i ddim lot o holiday, ynddo fe? Mae'n y Prif Gylch. So, da iawn bod i wedi dod wedi ennill dosbarth cryf iawn o dan y beirniad Brian Foster. Ac yn ail. 7-6, 7-6. Lorraine Roberts, reled Gypsy Rose Lee. Wedi cael ei fagu gyda Taylor Deller, Parfydyn Rhydian, ac allan o reliad Sweet Charity. Dyna'r cyntaf ag yr ail yn ei ddewis. A chi wedi stiwardiad wrth i bodd fyd? Wel, Delyth Simons yn yr ysgort tir na. O, mam Beth, a ryw planigion arno fe gyd. Mae Delyth yn gymeriad. Geith neb llonydd yn y cylch na. Mwynhau sgwrs fach? Mae'n dwlu yn o sgwrs bach, ond mae'n dda. Os wyt ti at bach o nerfs a stwff mae Delyth yn gallu... A mwna werth y byd? Neu ti'n dywel. Wel, na ddiwedd ar yr aros, ac i ni'n gwybod i sicrwydd mae Wesla Jemima sydd yn dod i'r brig yn nosbarth y cesig gwag a'r adfeirch dros 8 mlwydd oed yn yr adran ec. A llongyfarchiadau i'r perchenog Miriam Elin. Yna o gasig gweithio'n hun, a dosbarth nesaf yn yr adran ec, neu dosbarth 62, cesig magu 4 i 7 oed. So we'll be shortly moving on to the broodmare 4 to 7 years old class in the section C of page 194 in the catalogue.
Shire's exit the ring, we look forward to our second class this morning, class 297, stallion 2-year-old o over. Dosbarth 2 nawr saith sydd nesaf yn y ceffylau Cymreig. And we'd like to thank our judges this morning, Mrs. Watson and of Staffordshire, who's taken the time to introduce each prize winner to our sponsor, Rachel Evans, representing the Cymru, and taking the time to introduce and explain each place there. Felly, dosbarth 2 nawr saith sydd gyda ni nesaf yn y ceffylau Cymreig. A mae gyda fi llongyfarchiadau mawr iawn i Gethin Williams o Gogledd Cymru yn producer ceffyl yma ar ran Anna Livingston ond yn mynd adre ar garden goch heddi. Sut mae'n teimlo? Mae hi'n hapus? Super Jeff, yndi. Mae'n dod i ni ddechrau flwyddyn a wedyn just to gael couple of shows, so falch. Good job. Allai greu, good job wir, good job wir. Beth yw'r amcanion nawr ar gyfer y ceffyl yma am weddill y flwyddyn? Maen nhw wedi cyfer o i Lenny, so gobeithio illa gan i weld ti fo swclyn flwyddyn nesaf. Hwyl de, so falle byddwn ni'n cael cyfweliad to blwyddyn nesaf swclyn wrth i drais. Arbennig, wel pob lwc am weddill y diwrnod. Good, diolch. Ta-ra. Y cysig magu 4 i 7 o'd yn adran B y Merlod Cymreig yw'r dosbarth sy'n cael yn sylw a wedi denu diddordeb yma yn nghanol y Prif Gylch. Gyda fi ma Beth Simons Evans a dyma'r sain Beth i ti wrth dy fodd ag pan i ti'n clywed yr ebolion a'r cysig. Ie, fi'n credu mae'n am fod hwnna'n sŵn eitha special fi'n credu, tra bod nhw'n siarad gyda'i gilydd. Yn enwedig gyda'r cobie, ond sy'n cobie yn i fod yma, adran ec yn lle ni. O'n i di fod loni arna? Odyn digon hapus gyda'r un am, mae'n hyfryd i'w ato. Wedyn ni Thistledown Arctic Daisy o'n blaen ni, da Liesl Mead, gan y march Mynach Buccaneer, allan o Catchol Ania. Wrth gwrs ni wedi gweld digon o'n march yn neud lan yn y cylch ag eleni, mae'r agaseg hon wedi denu dipyn o sylw. A ni wedi clywed enw Liesl Mead cwpl o weithiau dros y blynydde. Odyn, yn sicr, a'r perchenog a'r magwr Sandy Anderson hefyd.
Lle gyda'r gaseg, fagu, mae'r siap yn bwysig. Odi, mae'r siap yn bwysig. Mae rhaid bod digon o ledd i fagu. Digon o capacity gadw i gario ebol. A hefyd bod nhw'n cadw cryfder trwy'r cefnau. Odi yn anoddach i drin nhw gan bod yr ebol me o ran ti'n meddwl am natur? Ydy mewn ffordd, achos maen nhw'n poeni am yr ebol, ambell i gaseg yn eitha cool ambyty ni, ambell i yn poeni mwy. Mae hefyd yn fwy anodd i'w paratoi nhw ar gyfer y cylch, achos mae'n anodd i gael nhw i gadw pwysau a i wneud siŵr bod nhw'n edrych yn un iawn yn enwedig gyda rai ifanc. A mae yna dipyn o waith tîm gyda y dosbarth yma, gan bod y ti ddoi a greadur, Oes, doi mae yn angen ife. neud siŵr bod yr ebol yn y lle iawn ar yr adeg iawn drwy amser, fel bod y gaseg a'i chlistau ymlaen ac yn mynd a weithiau mae'r ebolion ddim wedyn moyn byhafio, a mae hwnna'n gallu neud dipyn o sialens weithiau. Ond yn gallu gweithio'n dda hefyd i gael sylw y gaseg ymlaen. Odi, heb os, a ni'n gweld yr ebolion yn mynd nôl ymlaen o flaen y cysgu gweithiau jyst i gadw i sylw hi a'i chlistau ymlaen fel bod hi'n edrych fel sy'n gwenu ar y beirniad. Y triciau fach. Ie. Felly, fan hyn, fi'n credu bod Walsica Carolina. Ie, gyda Sarah Bufton, gan telynau Royal Decree allan o West Air Chantilly Lace. Felly, digon o waid llwyddiannus sydd ôl iddi hi. A mae ti liw pert fan hyn. Dos e, gyda'r coins i gyd dros ti. Dapples, dim ond i chi weid. A gyda ni, newn ni adael fi'n credu i Gareth Price i wneud i waith. Creditol Ceren Lees arabesques dyn ni fan hyn, gan Llanarth Da Vinci, allan o'r dawlawn Elfydd, gyda Natasha Heafy yn ei dangos hi. A dim mwy nag 13.2 o ddwylo i wychder yr adran B. Yn iawn, yr un peth ar adran ec, ond maen nhw'n eitha gwahanol o ran i siap wedyn. A'r asgwrn yn wanol? A'r asgwrn yn wanol. Tym bach yn fwy o asgwrn ar yr adran ec. A mae'r symudiad yn wanol fyd, fydd yn gweld lot mwy o'r penlin yn dod lan yn yr adran ec i gymaru gyda'r adran B. So ti'n blentyn, ni, pan o'n ni yn groten fach, dyma ti y math o geffyl oedd yn mynd yn sylw i. Blondi. Ydi. Barbie. Mae yna rhywbeth hardd iawn yn Oes. ysau. Mae yna. A maen nhw'n gallu edrych yn eitha air yn yr hael weithiau. Mae hwnna'n hyfryd. A'r drot fach nôl ar ôl y cerddediad oddi wrth y beirniad. A fyny fi'n credu mai Leithiol Cadenza. Ie, fi'n credu ni fyd gan Leithiol Oberon, allan o Leithiol Mazurka. A Robert Hensby yn berchen ar blondi fel y ti'n gweud. Ie, blondi Barbie. Dyma ni Paddock Adele nawr, gan Paddock Sahara. Marciau diddorol ar y coesau. Os, mae yna, felly ceffyl broc. Neu fel fydden ni'n ei alw hi, anyway. Maen nhw'n gallu dod mewn, wel, maen nhw'n bach mwy diddorol i edrych arnyn nhw. Y coesau gwynion yn y cefen a'r broc yn yr blaen. Ie. Paddock Adele gan Paddock Sahara allan o Paddock Pashmina. Felly Paddock Sahara ni wedi gweld yn cael pencampwriaeth o fyd al air yn yr adran ec yn y sioe yma o blaen. Adran B, sori. I ni'n mynd mor gloi un i'r llall tra. Odyn ar peth. A mae'n ddydd iau. Mae'n ddydd iau. Sarah Russell nawr, dangos. Gareth Price
ar sawl cyngor gwahanol mewn ffordd, yn dywe? Gyda sioe glanysg. Odi. Ar National Foal Show. Bryn Princess Charlotte. Yr adran B, a dyna lle i ni'n canolbwyntio. Mae'n llyged ni fan hyn yn edrych ar y gaseg fagu 4 i 7 o'd ar ebolion o'i blaenau. Dyna sy'n ychwanegu at sain fendigedig y dosbarth mewn dy fe Beth. Ie, fi'n credu wrth fod nhw'n siarad gyda'i gilydd. Yn gallu gweithio o fantes i gael sylw y gaseg. Ydy, mae, neu o anfantes weithiau, os nag yw'r ebol neu fel chi moyn, neu mae'r gaseg yn poeni gormod, ond mae hon yn edrych yn eitha cool ar y blaen, sef hynny ar Twmba Rwmba. Felly, i ni'n gobeithio bydd het Mr Gareth Price yn dod bant cyn bo hir. Ti'n trio dyfalu o ran y cerddediad pa mor agos yw ei benderfynu yn derfynol? Mae'n dal i edrych yn ceri, mae'n dal i feddwl. Pendroni fyny nawr. A eithe i wylod y linell, neu ydy e wedi wneud i benderfyniad? Mae'n hoffi edrych o bob ongl. Neud yn siŵr bod e'n cymharu nhw'n fanwl. Ac i atgoffa dyw'r ebolion ddim yn cael ei beirniadu yn yr dosbarth yma. Mond y gaseg fagu, ond mae'r het i ffwrdd. Na ni, hynny ar Twmba Rwmba sy'n ei chael gan Tŵr y Feil Hwsyn. Allan o Heniarth Tingaling, ni wedi gweld y march Tŵr y Feil Hwsyn yn cael tipyn o lwyddiant dros y sioe. A Richard Miller fyna yn ddigon hapus gyda Twmba Rwmba fi'n credu yn derbyn yr safle cynta. Siw bydd Richard Miller wneud y rwmba nawr i ddathlu. Fi'n siŵr o fod, fi'n edrych mlaen at i weld e. Well, in the section B ring in the middle, we have a result. And the winner there of class number 41, the blue mare, 47 years old, was number 497, RL and DM Miller and Davis with Heniarth Twmba Rwmba. In second, 499, Paul Hutchcliffe with Bailey Angelica. In third was number 495, Robert Jones with Buckley C. Pearl. In fourth was number 491, Sandy Anderson, Thistledown Arctic Daisy. In fifth was number 498, LJ and W. Owen with the API Spring Baby Champ. And sixth was number 492, Dorothy Bifton with Walsica Carolina. A dyma ni'n croesawu nodwr unwaith eto i'r cylch, Mr Arwyn Morgans, welcoming our sponsor to the ring once again, Mr Arwyn Morgans. So there we are then in the section B ring. Show your appreciation to the winner of the junior blue mare class, Heniarth Twmba Rwmba.
Wel, na chi curiad y galon yn cyflymu fyna i Richard Miller a llongyfarchiadau mowr iawn i heniarth Twmba Rwmba ar ennill y dosbarth yma i'r gaseg fagu gyda'r merlod Cymreig. Yn yr adrodd i enillydd y caseg fagu i fag. Heniarth Twmba Rwmba. So for you filling in your catalogues, we're on page 184, 185. So first is 497, second 499, third... Wel, dyma ni olygfa fendigedig, Beth. Ia, dim ceffil yn unig. Na. David Oliver, ein cyd sylwebydd fan hyn yn y Prif Gylch ar hyd y blynydde, mor uchel i barch hefyd, gyda yr cobiau a'r adran ec hefyd yn ogystal yr bridiau Cymreig ac yn wych i weld bod e ar y brig. Odi, ar hyn o bryd mae fe'n dangos rhoswen roset, felly fe sydd wedi magu hi hefyd, neu fe ar y teulu, a mae hon gan Bryn Meillion Llywelyn allan o rhoswen Rihanna. Felly mae'n mynd yn hyfryd fi'n credu bore yma. A mae Sara, chwa'r David yn mynd yn go gloi o'i flaen. David i bod yn neud chydig o ymarfer, yn do? Do, wedyn ni, chwarae teg iddo fe. A dyma ni yn ail nawr ar hyn o bryd. Mae gyda ni Catrin yn dangos rhyd ddi Nancy. Dyma frydfa arall ni wedi gweld ar y brig eleni. A Catrin tro hyn sy'n cael y cyfle i ddangos yn hytrach na Rhys ei brawd. Rhyd ddi o ochrau Cwm Gwili. Yn gywir, ie. Dwi'n rhy bell o le ni'n byw. Ie, na ni. Hon gan Fronath Ginola, allan o rhyd ddi confetti. Sanau gwynion. Ie, Catrin yn gweithio'n galed fyna i gael sylw y gaseg. A fel fydden ni'n disgwyl gan y brydfa rheiddi, mae'n edrych yn dda ac yn barod ar gyfer y sioe. A mae aelod o'r hyd ddi wy'n credu wedi beirniadu yma yn y Prif Gylch. Os, mae tad Rhys a Catrin wedi beirniadu y cobiau llynedd a'r adran ec blynyddoedd yn ôl. A fi'n di gweld dyn yn beirniadu mor gyflym erioed o blaen, ond mae fe'n mynd lan a lawr y cylch fel sy'n fori gael. Odi? Odi. Ond yn benderfynol ac yn Odi, yn gwybod iawn be mae fe'n edrych amdano fe, ac yn anodd cadw lan gyda fe. O'n i'n gweld Rhys fyna gyda'r ebol. Ia. Felly mae yn waith teuluol. Odi, mae fe. Mae fe. Yn ddiddorol nawr mae'r teulu Oliver sydd wedi magu hon. Felly mae David fi'n siŵr yn falch iawn. Mae fe sydd ar y brig, ond hefyd yn falch o hon rhoswen Prima Donna yn drydydd gan rhoswen Admiral allan o Bryn Mair Sienna, ond tro hyn gyda Jake Thomas. A Jake yn dal i edrych yn eitha cyn bore yma er y gweitha'r holl redeg nath e ddo gyda'r cobiau. Ac yn annog i'r dorf i wneud dipyn o sŵn, ddo. Oedd. Oedd e'n joio mas draw, fi'n joio gwylio fe'n dangos, achos bod e yn edrych fel fe'n joio ei waith cymaint. Mae hwnna'n ychwanegu at yr holl broses yn dweud a'r profiad. Ar y gaseg fach hon eto wedi mynd lle dda chwarae teg iddi. Mae'r dair cynta wedi wneud jobbing go lew hyd yn hyn. A cadw'r ebolion yn weddol agos atyn nhw. Na'r peth. I gadw'r cysylltiad na, achos ti'n eisiau bod na ormod o hireth bron y bod. Ie, na'r peth. A mae fe'n awyrgylch mor od iddyn nhw fod yn dwe, felly mae'r cysig i raddau yn poeni wedyn, yn wedi gan bod ebolion yn gweiddi gymaint. Ond er ni gael gweld os mae David Oliver fydd yn gwyddi ar ddiwedd hwn. Well, Richard Miller o Brydfa Heniarth, you'll be sick of seeing me by the end of this week. Yet another win in the Section Bs. Yeah, well, never sick of seeing you, Hannah. But yeah, hat-trick, 3-3. So, yeah, really
made up, yeah. Well, I did notice in the ring, actually, from where I was sat, that when the hat came off from the judge, you turn and give the pony a kiss. Now, how important are these ponies for yourself and your partner, Marion? Oh, well, we're complete anoraks, live, eat, sleep, drink, breathe them 24/7. But this is a special mare. She's not been shown as a brood mare before. This is the first time since she was here as a yearling, and she was third. And this is her third foal. So really pleased. And she's a sister to the young stock champion from yesterday. But she's a chestnut, and that was a grey yesterday. So. Just proving how successful your bloodlines are there. Well, many, many congratulations to the Heniard stud once again. And I may well have to see you another time. Let's see how the championship goes. Let's hope so. Diolch yn fawr iawn I chi. Thank you. And there's on to ring now for class 297 in the Shires section. Ie, llongyfarchiadau mawr iawn I Richard Miller a Meirion hefyd. Yn ennill y dosbarth arbennig hynny, ag fel o'n i'n clywed nhw'n sôn Beth, yn bita cysgu byw y ceffylau yma. Odyn. Ac I ti yn gallu nieithi ar tymlad yna? Fi yn, ond yn anffodus, sa'i di bod cweith mor llwyddiannus ar ddau na. A dornod arbennig iawn iddyn nhw. Ond ni'n ôl gyda'r adran ec. Ac yn yr adran yma, mae cyfaill a chydweithwr I ni, David Oliver, yn cystadlu. Ond I ni nawr yn rhoi sylw i'r un sydd o dan llygad craff y beirniad. Cael y golwg unigol I wneud yn siŵr bod pob peth o fewn y cydymffurfiad a'r symudiad yn plesio Brian Foster. Mae'r rhifyn yn gweud 2-1-5, ond fi'n credu taw wastad Rosa I ni'n edrych arni. Ond ddim yn hollol siŵr ar hyn o bryd. Fi'n credu taw hi oedd. They're glad to return to the show again this year to enjoy the excitement of the high spanker competition, which is always to be seen on the show ground. Y grŵp yn mynd bach iawn yn ofio troi lenni ac yn dyn pob llwyddiant I gael sy'n cystadlu, beirniadu neu ymwneud mae strong. Mae'n mwynhau bod yn hasilia agos gyda'r gyfeithaf sydd gyda'r peth y cwtiadau gwir o'r sioe a'r sioeau yn gyda'r cytegyau. Ac yn bach yn chrynod y maes sydd wedi'i sioe iawn yn mwynhau bod yn ymwneud â'r ffroes ac yn bod yn iawn sydd wedi'i diwedd yn y sioe. Mae yna sain hyfryd yn rhan isa y Prif Gylch yma yn y de wrth i'r cesig magu gael I beirniadu, ond mae nhw'n cael cwmni I hebolion hefyd gyda yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob. Sain hyfryd annwyl iawn. Sgwn I nawr os fydd yr het yma yn dod I ffwrdd. Mae yna sgwrsio. Mae yna rhywun I ni'n nabod ar y brig, Odi David Oliver yn mynd I gadw I le. Fi'n siŵr bod e'n mawr obeithio bod ond mae Mr Brian Foster y beirniad ar hyn o bryd wedi gofyn I y ddwy cyntaf fi'n credu I droi i'r ochr iddo fe cael ei cymharu fel yna. Felly fi'n siŵr bod David a Catrin yn teimlo'n eitha nerfus ar hyn o bryd ac yn gobeithio fawr fydd y ddwy yn sefyll yn daclus. Ac yn ffrindiau y tu fas i'r cylch, Yr gystadleuaeth yna, yn y cylch. Ie, yn union. Ond cystadleuaeth iach. Ie, na'r peth. Felly, I ni wedi gweld y rhes I gyd nawr.
David Oliver fyny, gyda Rhoswen Rosette. Yn gobeithio cadw I le yn cael... A ma Brian Foster di wneud tipyn o hyn yn dywe, yn danfon o mas I gael un golwg bach ola. Ydy, ma fe wedi cymryd y peth o ddifri fi'n credu, a ma fe wedi rhoi digon amser I bob cystadleuedd, a wedi wneud yn siŵr bod e'n hapus gyda'r penderfyniad ma fe wedi wneud ar y diwedd. A mae'n rhoi hyder I ti, ynddo fe, bod e wrth gwrs yn cymryd i'r ôl o ddifri a eisiau wneud yn siŵr o'r manylion bach. Odi, wrth gwrs ni. Dim ond un person sy'n gallu bod yn fuddugol, ond wedyn mae'n neis meddwl bod chi gyd wedi cael yr amser I gael eich berniadu fi'n credu ar y dydd ta beth. A mae'n waith cynllunio ar gyfer y gystadleuaeth yma. Odi, ma fe. Mae angen tipyn o waith paratoi adre I wneud yn siŵr bod y gaseg ar ebol yn behafio. Mae pawb yn gwybod beth maen nhw'n fod wneud, achos mae yna dipyn o densiwn yn y cylch, ond mae fe'n edrych fel se fe wedi wneud penderfyniad I fi. A'r het wedi ddiosg, odyn ni yn aros odyn ni yn aros yn yr un lle beth? Odi, fi'n siŵr bod yn tipyn o ryddhad fan hyn I David, a fi'n credu Catrin yn aros yn ail, gyda rhieni Nancy fanna, ac yn drydydd mae wedi cadw un arall, Rhoswen. Braf gweld cyfeillgarwch fyny fyd. Ie, y brawd a'r chwaer yn gweld yn iawn nawr gan maen nhw wedi ennill. Fi'n siŵr bod yna dipyn o densiwn ar y trailer neu ar y lari bore yma falle. Lle fi feddwl. Ie. Sara wedi wneud I gweith yn dda fyd. A cyfle I Brian Foster I gael sgwrs fach gyda David Oliver, fel mae wedi wneud drwy holl gystadlaethau. A dim yn unig yr enillwyr, ond mae fe wedi rhoi amser I bawb. A ni'n gweld Rhys fyna, yn llongyfarchu Sara, sydd yn hyfryd gweld fyd. A ti, David, dal di'r garden yna. Sgwni le fydd e'n rhoi e? Sa'n licio meddwl. A dyma ni'n llun yr adran act yn gweld bod ein golwg, Richard Price o gwmni cyfreithiol Locksley I chi cyflwyno Brau. So you can see the co-sponsor in section C, Richard Price from Locksley Solicitors has presented the awards in the Junior Broomare class 62 on page 194 in the catalogue. Mae'n rhaid mawr iawn I David Oliver am ennill y dosbarth hwn. So winning this class and many congratulations in doing so is number 715, the Oliver family with Rhoswen Rosette. Yn yr ail safle in second, 711, Prif Nancy, property of Hughes Davis. Drydydd in third, 717, Sam Prif with Rhoswen Prima Donna. Destiny Dwener Safle in fourth, 718, and this is Alan Grease with Elwasta Rosa. And Bimen in fifth, 712, Joe Giles is Lacewick Crackley Rose. Adam chweched yma heddiw, we have 714. And this is Jerry Moloney with Menai Piclina. Felly, rwch yma chwilio chi ddysgu dosbarth, put your hands together for the winner of the Junior Broomare class in the section C, Rhoswen Rosette, owned by the Oliver family. Ma
Ma' hon yn eiliad hyfryd I ni gyd fel tîm, yn gyd sylwebydd ac yn gyfaill. David Oliver yn dod i'r brig ac yn arwen rhoswen rosett i'r safle cynta gyda'r gaseg fagu, llongyfachediad mawr iawn i'r tîm cyfan. Tîm enillydd yn y dosbarth hwn, a dosbarth I Lili y fydd y dosbarth ar gyfer Cesig Magi Hun, felly rheini sydd yn 8 oed a thwsol. And so the next class in the section C will be class 63, the senior broodmare class. So broodmares 8-year-old or older. Wel, o'n I ddim yn siŵr, David Oliver, os o'n i'n mynd I gael gyfweliad gyda chi'r wythnos hon, ond wrth gwrs, dylen ni wedi meddwl yn gwell, wrth gwrs o'ch chi'n mynd I gael rhywbang yn y sioe frenhinol. Sut ti'n teimlo? Gret I fod yn onest. Mae'r I ni yr ail flwyddyn yn ennill y dosbarth, mae'n gasau gwahanol hefyd. Ac o'n i'n meddwl falle fysa hon yn teip I siwtio cyn y sioe, so dyn ni'n bod brysur yn paratoi. Mae'r gaseg yn ffit, ond dydw I ddim. Ond o'n I ddim yn siŵr os mae glaw neu chwys oedd arno ti fod yn onest? Chwys, honest to God, mae pants fi di diflannu llefydd os nhw ddim fod, so. David, sa'n gwybod beth I weid? Sa'n gwybod beth I weid? Mae'n dangos I ti, right? Please, mae'n dangos I fi. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi a phob lwc yn y pencapwriaeth. Mae'n ti redeg to? Right, bydd. Trainers ibuprofen fydda'n iawn, right? Na ti, phob lwc. Not to exceed 148 centimetres. So, gan gyfarchiadau mawr I chi, ennill y dosbarth yma, dosbarth prif iawn yn y bore yma, a felly byddwn ni'n symud ymlaen y dosbarth nesaf am y bryd, dosbarth un nawr, coat of filial Gelwyn, 2-year-old, to exceed 148 centimetres. A dyna ni, nôl yn y gogledd, I weld beirniadu'r ceffylau a poni llawfryd o dan y gŵr sydd ar bowler tu flaen ni, Andrew Phillips, brydfa Eimar ar dosbarth. Mae e'n dod I ben yn beirniadu yw'r ceffylau 2-2 blwydd adran rhanfryd hiwe, ac wrth gwrs mae yna unrhyw uchder ac yr ebolesu
ebol neu adferch mewn dau gilydd yma, dosbarth digon cryf yn y niwmerau. Ac y safon fyd yma Andrew i weld wedi penderfynu. Mae'r siglo llaw yn dod i'r ceffil anferth lliw hyn beth i Claire Edwards, y perchynog maes y gollen Royal Edition. Dim yn aml, wyt ti'n gweld y cyfle lliw. Dim ond un sy'n y cylch fan hyn, ond mae wedi dala digon o llygad Andrew i fod ar ynysydd y dosbarth. Odi, a ni wedi gweld brydfa maes y gollen yn neud lle dda gyda'i cyfle lliw rhanfryd yn ddiweddar yn y ffair eiaf a hefyd yn y sioe fan hyn. Ac yn ail, ni wedi gweld Saltram Smee fyna. A dyna ddoi wahanol batrwn yn dyfe. Mae hwnna'n dangos pwrpas yr adran hyn gall dim ond beth sy'n eisiau 12.5. Ie, 12.5 y cant. Na gyd o wad Cymraeg sy'n eisiau i gael cystadlu, a wrth gwrs mae'r rest wedi'n gallu bod unrhyw wad, a ni'n gallu gweld y gwahaniaeth mewn patrwn y cyffyle yma. Gallu di fagu beth wyt ti moyn mewn ffordd yn gallu di? Yn union, ar gyfer pa bynnag swydd chi moyn. O dressage i ddangos ar gyfer y plant i dynnu cart neu neu ceffil? Ie, neu ceffil. Ie, ni'n gweld y rhai dan 148 cm fan hyn. Mae'r adran hyn yn dangos pwy bod moblogedd mae gwad Cymraeg wrth gwrs, achos mae'r gwad Cymraeg yn dod â tyma bach o fel drwch naturiol, natur da, maen nhw'n gweud. Odi, chadernid yn yr asgwrn. Ie, a nerth yn y symud fyd. Ie. Maen nhw'n boblogedd iawn, dressage, jwmpo, ta beth ych chi moyn wneud dyma'r adran i gael bogolwg arno. Mike fyna'n gwenu. Pwy sy'n arwen? Ti'n nabod Mike, wyt ti? Fi'n nabod Mike, gŵr Claire fan hyn yn dangos. Mae'r parma yn magu yn Sylwebenfro. O Sylwebenfro? O Sylwebenfro. Ti'n gweud mae'r cyffle gorau gyd yn dod o Sylwebenfro? O, mae lot o'n nhw, Wrth gwrs, gweithio'n galed i gael y llun na. Mae'r cerdyn goch gyda fe. Ond ar top y teledu bydd llun bach da, wrth gwrs, ar diwedd dydd. I gofio'r foment. A dyma ni, enillydd y dosbarth 2-2 blwydd yn yr adran y cyffyle rhanfryd i Claire Edwards, maes y gollen Royal Edition, enillydd yr drydydd dosbarth yn yr adran ac wedi tipyn o gamp i ennill y ddosbarth hyn. Wel Beth, wi nôl i sylwebu yma a ti a fi wrth yn unan. Mae'n twmlo fel bod heledd wedi mynd i gael cwpaned bach o de. Mae'n twmlo i fi fel bod mam wedi gadael ni wrth yn unan yn ystafell. Beth newn ni gwed? Chosi difrod falle. Ie, dire. Bydd i nôl cyn bwyr, so wyll ni'n neud e'n fast. A nôl i canol y cylch wrth gwrs, i mwynhau yr adran B. Yr cysig a'r merch, fe welwn ni heddi, a dyma'r ail ddosbarth, wel y pedwerydd dosbarth i gyd yn yr adran o dan y beirniad, Gareth Price, mae fe'n neud gwaith digon difyr yma. Ac dosbarth yn ni'n gweld tiflannu ni nawr, y cysig fagu, 1 dros 8 oed. A dyma ni Bunbury Filigree. Ie, fi'n credu wedi dod yn y llinell cynta. Wrth gwrs mae Gareth yn cael golwg ar y cyffyle yma ar ôl tynnu mewn am y tro cynta. Fe fydd Gareth yn cael cipolwg arno popeth. Un ar ôl llall i gael edrych yn galed ar y manylion. Mae fe'n edrych am mewn ceffil. Ond ar hyn o bryd, a dim ond pwl cynta yw i, Dewi Evans o Brydfa Hilyn Can yr Afon. I gaseg iath dod i'r brig, ond gall hwnna newid. Annandale, Brydfa Annandale, fi'n nabod y fenyw o'r cefen. A Annandale Cinders fan hyn gan y march Sawdli Taliesin allan o Kiltinain Juliana
Ac o'n i'n gweud pa mor versatile oedd yr hanfryd, a nawr mae'r by yn eitha versatile hefyd. Chos ni'n gweld lot o Annandale yn neud. O'n i'n mynd i weid, does dim menyw i egluro ni'n well na Vicky Stevens sydd yn arwen. Mae'r brydfa hyn wedi magu sawl ceffil sy'n mynd mlaen o dan gyfrwy wedi ennill tipyn bach yn y gorau o'r sioeau fel sioe ceffil y flwyddyn. Un o'r brydfeidd i fynd i ofyn am un ar gyfer plentyn, fi'n credu, ferchogaeth ar y lefel ucha. Cytuno, Vicky Andrew a Annandale Cinders. Caseg sydd wedi bod digon llwyddiannus dros y blynydde. Nawr te, gallu di weid bod i hon, achos yn ni yw hon. Nawr te, beth yw i mae Beth yn meddwl, o'n i'n fel bydde ti'n gweud. Fi'n cael panic nawr. Cwrt y gadno. Perthus. Caseg hun. Wrth y march Eath Bowgest ag allan o Pencampraig, Prif Pencampraig yr adran by, cwpl o flynydde nôl, Cwrt y Cadno, Perlen. Ac wyn eistedd fan hyn yn neud i'n byd, a mae Ingrid Deletra o Ffrainc wedi cael ei fforso i arwen y ceffil, tra bod fi'n neud i'n byd. So, da iawn Ingrid, diolch. Mae teulu eitha enwog gyda hon yn dos? Oes, mae teulu. Cei di weid? Ie, mae teulu eitha enwog. Mae'r Pencampraig o'n i siarad beth i Cwrt y Cadno Perlen wedi fynd i gael menthyg i brydfa waxwing a mae wedi croesi gyda march nhw Eath Bowgest a mae wedi twlu ebol ar ôl ebol sydd wedi bod yn enillydd yn y cylch. Mae un o'n nhw wedi ennill rhyw 5 gwaith. A nid yn unig yn y cylch yn Mhryden? Ie, Dramorfyd, Australia, waxwing Peru, y march gore yn y wlad blwyddyn hyn. So, odi, mae mam yr gaseg welon ni ddiwetha wedi bod yn llwyddiannus iawn. Nawr mae gyda ni Fairywood Gwenllian. Sori. Stoke High Society sydd ni fan hyn. Gan Henriarth Woodwind. Allan o Stoke Talia yn cael ei dangos gan Josh Hampson, ond dan eiddo Stephen Johnson. Wrth y march Woodwind, wedys ti? Woodwind, ie. Ni wedi gweld tipyn o'i stoc a ni wedi gweld fe yn bod yn llwyddiannus iawn yn y cylch. Do, bu oedd e'n brif bencampwr y maes, ond oedd e un blwyddyn, Henriarth Woodwind. Do. Mae gwad da yn dod trwyddo o hyd, maen nhw'n gweud. 5-1-9. Maggie Edwards, newydd ar welfa. Wrth y march Molgarne Stadros ac allan o nefydd Awel Ebrill. Wrth gwrs, o'n i'n sôn am beth i gwaed, Llywyrchus, a Molgarnedd Stadros hefyd wedi bod yn eitha llwyddiannus yn y cylch. Llwyddiannus, ie, a mae Stadros allan o y gaseg fe ddath y perchynog miwn o Australia. Byrnodd e a hedfan i gros i'r wladyn. Na ddangos poblogrwydd fi'n credu yr adrannau dramor, ac hefyd pa mor gryf mae'r adrannau dramor. Ydyn, mae fe. Australia yn bendant, tra mor yn Ewrop, mae digon o gyfle Cymraeg, ond mae Australia yn cryfhau blwyddyn ar ôl y blwyddyn wedyn ni. A'r adran by yw tipyn o diddordeb yn mor bell â ni. Mae'n ddiddorol, mae'r adran A a'r adran B fi'n credu'n eitha cryf dramor. Ydyn, mae e. Fwy cryf allan ar adran Ec a'r adran D, o bosib. Ceffil coch, Jane Lewis. Lidart Hill, Candy Floss. Cael Mori Danioli. Ac allan o Carousel Cariad. Beth ti'n meddwl am yr beirniadu heddi wedi gweld Gareth Price yn beirniadu'r cyffle ifanc ddo, ond ni'n gallu dilyn e. Ond ar oedolion hyn, wy'n credu mae fe moyn rhywbeth a tipyn bach o seis? Odi, rhywbeth wedodd e wrthau cyn y sioe bod e'n mynd i edrych am rhywbeth alle fod yn addas ar gyfer y marchogaeth, a fi'n credu falle bod ni wedi gweld yna bore yma, digon o dyna ni. Ni'n gweld y dyn bach yn y bowler yn camu y cylch yn trial penderfynu a bennu y dosbarth sy'n tu blaen i ni. Y cesig fagu hun yn yr adran by.
Price yn cadw ei waith heb y diwedd, yn diwedd. Diwedd ddim yn ei weld yn benni, byth. Na, mae fe'n eitha prysur trwy gydol y dosbarth. Mae'n symud o gwmpas, dipyn yn diwedd. Mae Ond ar hyn o bryd, fel ni'n gweld, i teulu'r Evanses, Hilyn Can yr Afon y gaseg Felen Bertna, sydd wedi cael dod i'r brig. Dyw'r garden goch ddim na to. Mr Price yn ganol y cyffyle. Wedi gweud rhywbeth i'r steward. Cerdded nhw mas to wedyn ni. Mae yn neud hyn bob dosbarth. A beth digon call wedyn ni, achos yw ti'n cael dim bach o bellter llonydd mewn ffordd i feddwl a gymaru yn dyfa. Ie. So Hilyn Can yr Afon, dyna hi yn cerdded. Gan Hilyn Carnedd, allan o dinas hôl Millennium Girl. Dan eiddo Dewi Evans, ond yn cael ei dangos. Nid gan Dewi, gan Elin. Elin, dan ni'n mynd i weid mae Dewi a Eria na rhyw 3-4 plentyn, 3 wy'n credu, wy'n colli count, ond maen nhw gyd a diddordeb yn y ponis yma. 4 wy'n credu na, wyt ti'n iawn. Pleser gweld yr brydfeidd yn cael ei blant i gymeryd y mantel a cadw pethach i fynd. Odi, mae'n dod mewn, wy'n credu. Mae'n cerdded i'r canol to. A mae'n gwenu. Mae'n gwenu. Fi'n credu bod i wedi cadw ei safle. Y 3 cyntaf fel o'n nhw, yn dyn nhw, wy'n deall. Ydyn. Ia. Yn ôl y golwg. Beth oedd yn drydydd, caseg broc na West Air yn dyfa i teulu'r Landons. Brydfa Linksbury fi'n deall yw e? West Air Valentina fyna yn drydydd. Oedd hwnna anferth o gaseg yn dod mewn, oedd hi ffrant lan, oedd hi'n disgwyl yn dal, ond diddorol i weld, ti'n gwybod, fi'n credu bod Mr Price yn edrych am rhywbeth falle tyma bach mwy Cymraeg, tyma bach mwy o drwch i'n lygad i, ond dyna 3 gaseg ardderchog sydd wedi dod i'r 3 cyntaf to. Dyma'r gaseg o'n i'n trafod. Yn gynenillydd. Yn gynenillydd. Oedd hi? Yn 2022. Wyt ti'n iawn, fyd. Wyt ti yn iawn. Wel, digon da. Mae trydydd yn y cylch yn unrhyw ddosbarth yn y sioe frenhinol, yn dipyn o gam. Ydy. A mae rhaid gweud, mae'r adran y by, ambell waith yn gallu bod yn bach yn wan, ond mae rhaid gweud blwyddyn hyn. Na, mae'r ansawdd yn hyfryd. Mae wedi bod. Mor uchel. Mae wedi bod. Dyma'r un hapusa yn y cylch ar hyn o bryd. Gwyn o glist i glist. Can yr Afon, wi wedi clywed amdano ddi yn yr blynyddau cynt, ond ni ddim wedi cael gormod o ddys mae'n credu, dim wedi gor-neud i a gor-ddangos i. Nagyn. Hwna beth da weithiau. Odi, mae e. A dyna Dewi yn y cefnder, dyna dad. A'r bus yn mynd a gweud na hyn, na hwnna. Dewi, gad e fod i'r ferch. Mae'n neud gwaith digon da. A fi siŵr fydd e'n mynd gyda'n hapus. There we are then, we have a result in section B, senior broodmare class. Let's take this opportunity again to thank our sponsor who's in the ring now. Having fulfilled the first prize winners, Arwyn Morgans, diolch yn fawr iawn i chi am eich nawr. And winning that class number 42, broodmare, 8 years old or over, is number 5. Ydy, diddordeb gyda'r ddoen un yr adran by, Beth, a tymod, wrth gweld y dosbarth nawr, dyna beth yw dosbarth cryf, mae'n rhaid gweud. Ie, mae'n hyfryd i weld y gwir. Mae un o'r gorau yn blynyddau, wy'n credu. Ie, fi'n credu. Fi Dewi wrth i fod a Elin hefyd. O Betws y Coed yn dife. Ie. A dyma ni, enillydd, yr cesig hun yn yr adran by. Fe fydd gan ni ar y ffordd nôl i Betws y Coed hyn o gan y teulu'r Evanses wrth i ei gaseg nhw. Hilyn Can yr Afon yn ennill dosbarth cryf y cesig.
Yn yr adran bu ar gyfer y cysur mae wedi dod yna heddiw i 506 di-elemant gyda Hilyn a Arfon. Dwi'n sefyll mlaen nawr ac os o'n cynnig tîm sef Gregorio. Ac felly, canlyniadau am dosbarth 299 yn y cynffilau gwedd. The results are in for class 299 in the Shires. We have the first prize going to number 2049. Y cyntaf, Prif Gylch 49, Wayne Williams with Bluefield Delilah. Second place went to 2049A and I 49A, sef Wayne Williams eto, gyda Nathan Hanap Madroman. Ac yn trydydd i 2047. Third place goes to 2047 GT Jones with Horse Garreg Blackville. Felly welwch yn nawr, ni wedi symud yn syth ymlaen i dosbarth 3-1. We've moved swiftly on in the Shires to class 3. Wel, Elin Evans o Brydfa Hilyn am ddosbarth i ennill llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch am deimlad. Dwi rioed wedi bod yn y sefyllfa yna blaen yn Welsh ac sa ddim byd yn... Yn debyg iddo? Dim byd yn debyg iddo o gwbl, na. Does ydych chi rhedeg ar ar? Mae a thi mor dda. Mae'n golygu gymaint ennill efo hon hefyd, achos ti'n gwybod faint mae hon yn feddwl iddyn ni fel teulu, so mae o'n... amazing. Dad yn hapus, oeddi mam ma? Dad yn hapus, mam ddim yn gwylio, mae hi'n y trailer yn just yn... Rhy'n nerfus i gwylio, ie. Ddim yn gallu gwylio. Wel, o leia fydd hwn nawr rydyn gallu gwylio hyn o ar y teledu. Yn yr grandstand yn ffonio, mae'n siŵr. O, mae'n siŵr. Nawr, mae gyda chi ddosbarth yr ybolion, felly na i ddim cadw chi'n rhy hir, a falle welech chi to yn y man. Gobeithio. Diolch. Ni nôl i'r gogledd i fwynhau mwy o'r adran y cyffyle rhanfryd o dan y beirniad Andrew Phillips, Brydfa Eimar. Ac y dosbarth, i ni'n gweld tu flaen i ni nawr yw'r pedwerydd yn yr adran wy'n deall,
anifeilied 2-2 blwydd dros, wel cyffyle dros 148 centimetr. Ac ar hyn o bryd ni'n gweld diwedd y berniadu. Mae Andrew wedi dewis, wedi pwyso mesur tyma bach, ond just fel welon ni yn yr adran B, mae fe wedi gofyn i'r linell gyntaf i gerdded mas, iddo fe gael foment fach i gymaru. Ac ar hyn o bryd, Hillocks Moonlight Flit i Caron Hills i ar y brig. Hwn i ddeiff yn ôl, a ni'n gweld yn croesi ar y pictiwr i'r brig to, wy'n credu. Dyma fe. A'r dyn sy'n arwen yn enwog iawn yn byd y rhamfryd. Ydy, Jerome Harforth fyna yn dangos Hillocks Moonlight Flit gan Willowcroft Regal Bronze allan o Hillocks Morning Call. A fi'n credu bod gyda ni Matt McGiven yn dangos ar ran Sarah Baker yn ail gyda Copy Bush So Fashion gan Smallland Meitino allan o Pic Solo. Felly 2 farch enwog iawn ar y brig o ran. A 2 ebol yw nhw fe. Mae'n disgwyl feli. 2 ebol, sy'n ni'n meddwl. A mae'r het wedi dod, mae'r het wedi cael gadael y pen sydd wedi meddwl mor galed yn y dosbarth hyn. O beth a fi yn gweud mae'r adran rhamfryd y blwyddyn hyn yn grif mas draw. Mae rhaid gweud mae'r gwynebau i gyd ma a mae'r cyffylau i gyd ma. Dangos parch i'r beirniad wedyn ni. 1-3-1 yn ennill, fel o'n i'n gweud. Hillocks Moonlight Flit. Fel o ti'n gweud, Beth, Willowcroft o Regal Bronze, y march a ni'n nôl i Australia to. Achos fe gath y farch na i byrnu a dod i'r wlad hyn o Australia. Do, a fi'n credu erbyn hyn, os fi'n iawn, mae fe wedi trigo, a ni dim ond yn gallu ddefnyddio fe AI yn y gyfer. AI, Artificial Insemination, wel. Fi'n credu. Wel, dyna dredi na, wy'n credu bod ti'n iawn fyd, achos dwi ddim yn chip i hedfan ceffil i'r wlad hyn. Nadi, ond mae e wedi magu sawl enillydd yn y cylch yn barod y ffordd yna. Wel, mae di wneud i waith trist iawn, wrth gwrs, mae fe wedi wneud i waith. Ond o'n i'n cael sgwrs gyda cwpl o bobl Australia bore yma sy'n meddwl parni a wy'n credu y diwrnodau hyn rhyw 30,000. Dyna beth bydd rhaid ti hala i ddod â ceffil mewn. Waw. A tipyn o arian yn dywe. Yn dywe. Trw lwc, mae gyda ni Hillocks Moonlight Flit o'n blaenau ni. A dyma ni, enillydd, un o'r dosbarthu cryfa yn yr adran y rhanfryd, yr ebol gore 2-2 blwydd dros 148 centimetr. Yr enwog yw Hillocks Moonlight Flit, yn gael fflit bach mas o'r cylch cyn bod y beirniad yn newid i feddwl. First position is 1-3-0-1, which is Caron Hill, Hillocks Moonlight Flit. In second place, we have 1-2-9-8, Sarah Baker, Copy Bush So Fashion. In third place, 1-3-0-3, Declan and Jill, O'Keefe and Ellison, Which Girl Mastered That. In fourth place is 1-3-0-0, which is Richard and Dean Evans, a special edition. Fifth place, 1-3-0-2, Diane Wilson. A nôl i'r de, ar y diwrnod bysi yma, yn y sioe frenhinol, i weld Brian Foster yn berniadu'r adran C. A'r diwrnod diwetha y maes. Trwmlon drist, mae'r rhaid gweud. Mae digon i fynd i flannu di to. Diw'r diwrnod ddim wedi benni to. Oes, a ni'n gweld Penfreydd Nancy Rose fyna gyda Richard Pittman. Cystadlu yn y dosbarth, a cesig fagu hun dros 8 o'd i gael dod i'r cylch. O, dyna pictiwr, drych ar hon beth. Ond dewi, dyma John Moore fan hyn, yn ei dangos hi. Yn ei
wedi gweld tipyn o waed hon yn neud yn dda dros y blynydde. Felly tŷ cwm Abbey Grace o'n blaen ni gan Moorcroft the Master. Allan o tŷ cwm Abbey Lee. A Moorcroft the Master sydd wedi bod yn ennill yr... Moorcroft the Master yn enwog fel tad a wedi ennill, ond hefyd y fam yn dod o linell sydd wedi ennill tro ar ôl tro ar ôl tro, fi'n credu. Y fam gi sydd falle wedi ennill rhyw 5 gwaith yn y cylch. Waw. Mae'r gwlad yn dod, maen nhw'n gweud, a mae hon yn bictiwr yn diwy. Odi, mae'n fert. Yn bictiwr. A diwrnod am ar y ceffylau hun i wi, yn y cylch i gyd. Mae ceffylau Rhanfryd, mae'r adran B, a beth ni'n gweld nawr, cysig ar merch, yr adran C. Mae'r diwrnod yn mynd i fod yn poethi yn Sylwebaeth, fel mae'r diwrnod diwetha hyn yn mynd mlaen, fe welwn ni prif bencampwriaethau bob adran, ac wedyn yn hwyrach prynaw yma, fe fydd penderfyniad ar ceffyl. Mae'n llaw gorau ar y maes, o dan gyfrwy ar y maes, a mlaen. Digon i ddod a i fwynhau y flwyddyn hyn. Dar hyn o bryd, tro Moorcroft Louisiana yw i gael chat bach ar hyd yr eisteddle. Wyt ti fwy cyfarwydd na fi yn yr adran C o'n i'n ligad i? Mae popeth sy'n ennill heddi yn real boni yn diwedd fel adran C. Odi, fi'n credu bod Mr Brian Foster sydd yn meiriadu wedi edrych am rhywbeth gyda digon o gryfder a digon o faint, ond eto yn real poni a penne bach pert ar y brig. Mae gyda ni blaen Silla Almond, gyda Clay, Piers Morgan yn ei dangos hi. Clay wedi dangos i dan gyfrwyd yn Cerrig, cyflwyno mlynedd yn ôl. Do, fi oedd hi sioe ceffyl y flwyddyn. A nawr hi gyda ebol arni fan hyn. Yn dangos faint o sport wyt ti'n gallu cael, lle di wneud e mewn llaw, lle di jwmp arno, lle di fynd le ti moyn a wneud beth wyt ti moyn. Dyna'r sport mae'r poni neu cob Cymraeg yn gallu creu. A fe ydewon ni Claire Piers Morgan i drial dala llygad y beirniad Brian Foster yn y dosbarth y cesig hun ar adran C. Wrth i ni edrych ar rhan ucha'r cylch, mae yna amrywiaeth yn y dosbarth yma, a mae hwnna'n glew o yr adran, sef y Rhanfryd Cymreig. Dyma chi y pencampwriaeth y stoc ifanc ar hyn o bryd. Ag Rob Jones, mae yn olygfa wahanol ar fore dydd Iau, amrywiol. Ydy mae, a mae yna bwrpas pam bod e'n disgwyl ar wahân, achos ti'n gwybod dim ond rhyw
92% o wad Cymraeg sy'n eisiau I gael cystadlu ar ceffylau yn y cylch hyn. Ac wrth gwrs, mae'r gwad arall yn gallu fynd yn rhwle wyt ti moyn, gallu di groesi, tymod, ceffyl Cymraeg, a ta beth wyt ti moyn I gael, unrhyw uchder neu unrhyw batrwn, trwchter, ta beth wyt ti moyn gallu di gael o caseg Cymraeg. A ni gweld y gwahaniaeth fyd, ni yn gweld y gwahaniaeth yn y dosbarth hyn, ond fel o ti'n gweud, pencampwriaeth yr ieuenctid yw I, ac just I atgofio, wrth gwrs, mae Sandborough Royal Dream, yr ebol blwydd gore tu flaen I ni, bydd Hatterhall Strumblehead, yr ebol blwydd ceffyl tu flaen I ni, maes y gollen Royal Edition, yr poni 2 blwydd gore, Hillocks Moonlight Flit, wedyn yr ceffyl 2 blwydd gore fyd. Ac wrth gwrs ni'n gweld y riban bach glas fan hyn, mae rhaid cofio bod yr ail yn bob dosbarth yn gallu cystadlu, achos gall fod yr beirniad bywyllt fe rhywbeth oedd yn ail yn yr un dosbarth nag yr enillydd eraill. Wy'n neud sens? A hollol, na wy'n deall yn iawn. Oedden ni'n thanodd? Diolch yn fawr iawn, ni wedi nhw cael pan ydw de. Just I bawb yn gwybod, wi ddim yn gael cynnig un. Na, wy'n iawn, diolch. I ni enwi Thomas, war y teg, mae'n gwrdd fi a'n criw, achos I chi'n clywed ni sylwebwyr, ond mae yna dîm arferchog y tŷ cefen yn un dys e. This is for the best colt for your gelding in the yearling and 2-year-old classes, and therefore we invite the first and second places from the last 2 classes. Amrywiol iawn yw'r olygfa yn y rhan gogleddol o'r Prif Gylch, gan mai fan hyn mae'r hanfryd Cymreig yn mynd I fod yn cystadlu drwy gydol y dydd, ac ar hyn o bryd ni'n edrych ar bencampwriaeth y stoc ifanc, yn olygfa wahanol o achos mae'r hanfryd sy'n merob. Sandborough Just a Dream, wy'n credu, sydd ar y pen, ond mae'r heti ffwrdd yn barod. Mae'r heti ffwrdd, mae'r linell yn unrhyw ordar ar hyn o bryd. Andrew wedi penderfynu ddo. Ble ti'n meddwl, Cloi? Wy'n credu mae boni bach dywyll. Ni'n gweld I rhifau, 1-3-1 wedyn ni. Ond ti'n gwybod fel arfer, the kiss of death wedyn ni, bydd hwnna, wrth gweud e. Sori, si bach yn bosib yna, dy fe? Do, a ti'n bwrw fi to. Iawn te. Andrew Phillips, le mae'n mynd? Rob Jones. Wy'n wastad amser fan hyn, ynddo fi. Byddai ddim gyda ti blwyddyn nesaf, byddai yn y cylch, iawn. Ie, wir. Wedi dala dyligad, a dyna beth yw penderfyniad da iawn ar rhan y beirniad wedyn ni. Perchynog Karen Hill, Hillocks Moonlight Flit. Wedi gael ei fagu wrth march Willow Croft Regal Bronze dath o Australia i'r wlad. Wedi fod yn dad i'r anifel. Perffaith hyn mewn ffordd. Mae hwn yn rhywbeth wy'n bles iawn. Mae rhaid gweud, o'n i'n gofyn beth yn i'n trafod, beth yw'r fel diddordeb yn y cyffylau rhanfryd a'r gwad Cymraeg, ond wyt ti'n gallu gweld fan hyn, mae digon o asgwrn tra da gyda fe. Mae bach o gryfder yn naturiol. Oedd mae'n gi o hyd yn gweud, a ceffyl Cymraeg. Does dim o hyd eisiau bwydo fe. Rho fe mas o'n ca, a heb bwyd, a dyle fe still fod yn disgwyl bod e llond I chot yn naturiol rhyw ffordd. Felly bod e yn grif yn naturiol. Grif yn naturiol, ie. Help mewn ffordd. Wel, fi'n siŵr y fydd Karen Hill ar ben I digon. Goes to 1301. And that is and that's Karen Hill with Hillocks Moonlight Flit. And the Moonlight Flit, wrth gwrs, wedi ennill y dosbarth ceffylau 2 blwydd. Ac yn y byd dangos y diwrnodau hyn, mae hwn yn mynd I fod yn geffyl. Bydd rhywun yn talu digon arian am. Mae fe'n batrwn gallu di farchogaeth mewn sawl adran dangos y blynydde, tyma blwyddyn hyn. Odi mae e, odi. Mae'n geffyl saff. 1-1 and special 1-2.
Jerome Hafforth yn trafod o brydfa Stanley Grange sydd yn magu ceffyle a ponis arbennig. Yn aros am ei gyfle i roi tro bach o gwmpas y cylch. Mae yna lun bach yn rhwle yn cael ei gymeryd. A'r patrwm ar gefen, Phil. Odi, mae fe'n parhau efo rhyw ffordd. Mae fe'n wneud ei ddisgwyl fwy llawn. Mae yna rhyw drefniadau yn cadw Jerome sy'n trafod bencampwr y ceffylau ifanc yn yr adran rhan fryd yn cael ei wneud na. Jerome Hafforth, ie? Ie. Popeth i weld yn digon relaxed yn y gogledd na. Oes, yn aros i tro. Na'r lle i fod. Yn y de, i ni mwynhau yr adran arbennig yma, sef y gaseg ar ebol 8 mlwydd oed a throsodd. A'r sain yna, y sain hyfryd o weryru yn parhau i'r siarad rhwng y mame a'i plant. Nadi wir. Ond dyma ni ar y brig yn gobeithio cadw yr spot hyn, Jack Bowerman a synod ringlets Diamond. Fe o'r perchynog wedi cael ei fagu wrth gwrs gan un o'r brydfeydd mwyaf enwog yn y byd Cymraeg, Cerdyn a Doreen Jones, brydfa synod. Lly'n cadw drych mae'n cadw fynd yn dwe'n parhau i gael sylw y ceffyl. A di mae Jack, mae'r porfa yn cael real wac gyda fe, drial tynnu sylw'r gaseg. O, mae'r whip yn yr awyr nawr. Ac yn cael ychydig bach o effaith ar y ceffyl sy'n drwsesa. Dangos beth sy'n digwydd, ti'n modd beth sy'n gallu gweithio i dy gaseg di, ti'n modd. Fi'n credu bod Brian Foster, y beirniad fyna, yn y llwyd, yn gofyn i gael golwg bach manylach. Mae'r het i ffwrdd yn whared yn ei Rob. Yn whared yn ei, ie wir. Na, fe droiodd nhw ochr ar ôl ochr i gymaru tri cynta. O ti eitha reit. Mae'r golygfeydd yma o gymeradwyo i gilydd, mae'n dod â timlad cynnes iawn. Odi, mae fe. Mae ennill yn meddwl tipyn bach, ond mae sawl person yn gweithio i gael un casell i'r caseg i'r cylch. Mae rhaid gweud. Jack yn tynnu drwser lan, dyna fe, barod i fynd o nawr. Barod at waith. Synod ringlets Diamond, wrth y march, synod Robin Dundee ac allan o synod ringlets Last. Jack Bowerman yn berchen ac yn dangos. Odi, mae ie. A mae hwnna yn neud y profiad yn felys iawn, achos wyt ti'n yn llythrenol yn bob rhan. Ie, yr unig beth gall curo ni os wyt ti wedi magu fe, gweld y gael ei geni, a wedyn gweld yn ennill ar garten goch. Mae hwnna siŵr fod yn rhywbeth special iawn. Mae rhaid cofio y gaseg fach hyn, bydd Cerdyn a Doreen Jones, brydfa synod yn gedren hyn. Ddim yn bell wedyn ni, ond maen nhw'n mynd i gael pleser mowr, achos mae rhaid cofio bod enw'r ceffyl yw synod ringlets Last. Fe fydd brydfa synod yn enwog tra bo hon yn camu'r cylch yma. Llinach arbennig, llinach synod. Prefix. Mae enw'r ceffyl o hyd a prefix y perchynog. Dyma ni felly ganlyniad yn ysgwell y cysig magu hun yn adran ac.
So we have results of the senior broommare class in the section C, and this is on pages 194 and 195 in your catalogues. Llongyfarchiadau mawr i'r enillydd. Many congratulations to the winner of this class, Jack Bowman with Synod Ringlets Diamond. Llongyfarchiadau mawr I chi gyd. Yn yr ail safle, in second, we have 737. And this is Penfreed Nancy Rose, property of Richard Pittman. Yn drydydd, in third, 732, and this is Victor Anthony Moore with Take Home Happy Grace. Yn y bedwaredd safle, in fourth, we have 724, and this is Raymond Hunt with Moorcroft, Louisiana. Yn y bumed safle heddiw, in fifth, 723, and this is Kerry Fells, Bryn Seion, Gwendolina. Ac yn chweched, in sixth, we have 736. And this is Blackula and... Wel, mae'r gefnogaeth a'r gymrydriaeth o gwmpas y Prif Gylch yn gweud cyfrolau, a Jack Bowerman yn ei hannog nhw hefyd. Synod Ringlets Diamond yn ennill y dosbarth yma, y gaseg fagu hun yn yr adran ec. Llongyfarchiadau mawr iawn I Jack. And with the sequel, Happy Grace. Just after the winner there, we have the outcomes of class special 302, the David Lloyd Petrol Challenge Cup and Royal Welsh Agricultural Special Group. So, Ie, mae'r carnau yn codi yn uchel, a chiriad y galon wedyn ni hefyd yn cyflymu wrth I Hilux Moonlight Flit gipio y wobr gynta eleni yn y Prif Gylch, a hynny gyda y rhanfryd. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchennog Karen Hill. And in the Welsh Park Reds for the special 1-2-1 in the Royal Welsh Championship presents. Well, Jerome Harforth, many congratulations to you on winning the Young Stock Pat Red Championship here at the Royal Welsh. How are you feeling? Oh, great thrill. It's such an amazing show, unique show, so really pleased, yeah. Now, there is quite a story behind the breeding of this horse, isn't there? There is. He's firstly, he's 5 generations of Karen Hill's breeding, but his sire I imported as a 2-year-old from Australia, and as a 3-year-old his sire was champion parkbred here. So it's in the bloodlines, is it? In the bloodlines, yeah. So it's great to bring him back here to repeat his father's success here. Amazing. Well, good luck now for the rest of the championships and the rest of the day, and let's hope the rain stays on. Absolutely. All right, thank you. Llongyfarchiadau mawr. That was Karen Hill, Hillock, with the reserve was 1-2-6-9. And that was Aileen Minion, Hattisol, Strummer. So Llongyfarchiadau mawr I chi'r annichwyr, and we move swiftly on to class 1-2-3, the Barron Male Gelding, 4 years old. The Hill of Prif Gylch, yn I rwan sy'n mynd ymlaen I wobr y Pennig 60 a 64. So in the southern ring, within the main ring by the member centre, we're now moving on to Special 64. And this is the Cabot Dawn Annual Award, kindly given by Mrs. S.A. Heppinsall for the best brood mare. So as you can see, the first and second prize winners in the junior broodmare class and the senior broodmare have returned to the ring to compete for this special award. Before we will then move on to the colt class. Yma o'n blaenau ni, mae Gareth Price yn yr hetfi a'r siwthi yn cael cipolwg
ar y dosbarth arbennig yma, achos Rob, i ni'n gwahodd yr ebolion yn ôl i gael i beirniadu. Wyt ti byth yn rhy ifanc i gystadlu yn y sioe frenhinol fel ceffil, ie. A diddorol, dyma'r cynta o ddoi ddosbarth ar ebolion yn yr adran hyn, yr adran B, a pwy ni'n gweld, wrth gwrs, i flaen i ni, Dewi Evans, Brydfa Helyn. Nawr te mae gaseg Helyn Can yr Afon, sydd ti flaen wedi ennill y dosbarth yr gesig fag i hun. Ac hyd nawr, mae eboli. Yr ebol gwrw hwn wedi cael dod i'r brig, ond hwn i adeith yn ôl mewn yn ail. Heb benni. A mae newidiad wedi bod fyd. Mae ebol gwrw Helyn ddim yn cael dod nôl i'r brig. A mae wedi cael ei giro gyda ebol Brydfa Llanarth. Enw gyda fe'n barod, Llanarth Charleston, y potsi bach hyn. Sgwn i beth oedd e nawr te? Nath newid y switch yn y meddwl Gareth. Mae bolion yn mor anodd i ferniadu. Dyn nhw? Wel, dyn nhw ddim yn bihafio i ddechrau. Ti'n modd i gael nhw sefyll y llonydd. Lle mae plant y ti? Ti'n gwybod beth fi'n gweud? Gael nhw sefyll y llonydd am 2 funed. A mae'n dibynnu fel maen nhw'n tyfu mewn ffordd. Mae plant yn tyfu yn odd am beth waith, tyfu lan tu ôl, lan ar ysgwydd. Ond mae'n bwysig bod nhw'n gallu bihafio tyma bach fel bod y beirniad yn gallu berniadu nhw. Amser fi'n berniadu ebolion nhw, does dim pwynt os ydy'r ebol ar ei goesau ôl. Ond mae'r het i ffwrdd. Ac mi oedd yna newidiaeth. A Llanarth Charleston sydd yn mynd â hi, Ie, wedi dod o'r ail i'r cynta yn dosbarth yr ebol gore yn yr adran B. Catrin Bigley, wrth gwrs, yn arwen. Wneud siŵr bod y riban coch yn saff, a dyma Dewi Mari. Fi'n siŵr bydd tyma bach fydden nhw tyma bach yn drist, ond mae weld digon hapus yn y 3 cynta yn y sioe frenhinol yn tipyn o gamp. A Llanarth Charleston wedi codi calonau. Mae fe wedi. Charleston. Wrth y march Llanarth White Tiger ac allan o Llanarth Rhythm. Mae'r dish yn amlwg fyna, Odi, mae odi. A ti'n bod, ebol ennill yn y dosbarth yn y sioe frenhinol, mae fe'n dangos falle bod mae bach o fywyd tu flaen o fe. Bydd bobl yn gweld os wyt ti moyn gwerthu fe. So in the section B's, we have a result for class number 43, the Portfolio class. And the winner there was number 526, A dyma ni, Catrin Bigley, yn wen o glist i glist, yn arwen i ebol gwrw. Y gore yn dosbarth yr ebol gwrw yn yr adran B. Da iawn, Catrin. In 4, 5, 2, 2, Robert Jones with Buxley King. In 5th was Sandy Anderson. This is our call, number 515. And 6th was number 516. Robert Hepburn with the lead 5-4. And diolch yn fawr iawn i'r gwaith yna. Oedden ni'n bach ifanc, mae'n bihafio'n dda, ynddo fe, yr ebol hyn. Dangos un yn at y gore. Fel o'n i'n gweud, mae hwnna'n ei gwahaniaeth i'r beirniadu, mae rhaid gweud. Gallu di edrych mewn i'r ebol hyn i weld beth bydd y beirniad Gareth Price yn meddwl fel mae fe'n meddwl mae fe'n mynd i dyfu mlaen. Ond mae un beth yn sicr, mae na Gymraeg yn yr ebol hyn, yr ebol gore o'r dosbarth y gwrw. A wedi mlaen, fe ewni i'r ail ddosbarth yr ebolion, yr ebol Esi. For the best broodmare this year is the winner of the senior broodmare class, and this is number 720, Jack Bowman with Sinon Ringlets Diamond. Llongyfarchiadau mawr i chi ar ennill y wobr arbennig hon. Ac yn erbyn y wobr in reserve, we have the second prize broodmare in the senior class.
This is number 737 in the catalogue. Richard Pittman with pen 3, Nancy Rose. Felly llofgyrchiadau mawr I bawb sydd ynghlwm â'r ddwy dylwan yma. So give a round of applause to the winner of the Best Swimmer Special Award in the Section C, Sylwebaeth Gymraeg and in reserve, Prif Nancy Rose. Dosbarth nesaf yn achanau. Wel, dyma fi gyda Catrin Bigley o Frydfa'r Llanar. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi ar ennill dosbarth ebolion. Many congratulations for winning the Section B colt class. Thank you, Hannah. Thank you very much. We're delighted. I can't lie, I'm a little bit bitter as my foal was pulled top, but you came and pipped me to the post, but many congratulations. Why is it so important to bring the foals out to the Royal Welsh? Well, he's not been to a show, but I just looked at him in April and thought, that's the one for the Royal Welsh. And he's just come at the right time, so yeah. It is really important, isn't it, when they're born and how they're looking and that. There's so much to think about when you bring them to these shows. Well, and you have such a huge audience to see them. So if you bring a good one here, then people think, ooh, they've got nice ones. So it's the advert. It's a shop window, isn't it? And what better shop window? Well, many, many congratulations once again to you and the family, and good luck for the rest of the day. Thank you very much. Thank you. Diolch. Mr Brian Foster yn beirniadu yr adran C, a Rob, ni'n edrych fan hyn nawr ar y gaseg fagu ore o'r adran C. Ie, tlws Paddock Dawn, tlws bach enwog iawn sydd yn cael ei rhoi i'r gaseg fagu gorau, wrth gwrs I atgofio. Ni'n gweld David Oliver yn ffrind ar gaseg ifanc fagu ddi, Bertna, Roswen Rosette. Ac yr enillydd arall, gobeithio taro David yw synod ringlets last, synod ringlets Diamond I Jack Bauer yma. Di bod Ryan Foster yn dod yn weddol agos at benderfynu, ydy mae e? O, pwy sy'n mynd I fyna hi, Rob? Gobeithio. Mae'n cyfaill hi. David Oliver eitha hi. Dylen ni fod yn ddiduedd, ond fi'n credu bod hawl dyn ni ochri fan hyn. Dim ond yn barn ni, Wed, Heledd, dim ond yn barn ni, yn efe. A synod ringlets Diamond. A Jack Bowen. Wedi mynd i'r rhan ucha y llinell. Ie, synod ringlets Diamond a Jack Bowerman. Jack yn arbennig o dda gyda'r dorf fan hyn. Mae e, odi, mae'n ddyn sy'n licio bach o siow, mae rhaid gweud. Mae e. A diddorol, ni'n gweld ti flan yn i'r riban glas yn dangos, fel o'n ni'n trafod yn gynharach, mae'r beirniad hyn wedi dewis ar ail I synod ringlets Diamond a dim David Drian. Wedwn ni ddim mwy. Ond dyna beth sy'n gallu digwydd. Dyna beth sydd yn gallu digwydd yn ei farn ni. Ond all David dal I ben yn uchel ar gael gwobr gynta a charden goch yn y Prif Gylch. Mae fe wedi wneud yn dda. Ringlets Diamond I flan I ni, wrth y march synod Robin Dundee ag allan o synod ringlets last. Wedi cael ei magu gyda Doreen a Cerdyn Jones, brydfa synod wrth gwrs, a'i merch Amanda. Fi'n siŵr bydden nhw yn cael golwg ar y dosbarthu ar bencampwriaeth hyn, a fi'n siŵr bydden nhw yn bles iawn. Fi'n gwybod mae yna tipyn bach o wad hen ar ochr mam y gaseg fagu hyn. Llinach sy'n mynd nôl yn bell. Odi. Ar gwobr fyd, tlws Paddock Dawn. Nawr te, ydyn nhw'n perthyn I Jack? Gwraig Jack, a un o'r ddoi grwt sy'n gyda fe.
Hyfryd bod y teulu cyfan yn cael y profiad. Os ambell i chwiban yn dod o'r eisteddle, a wi'n gwybod bydde Jack Bowerman wrth i fod gyda hwn yn rhedeg o'i blaen nhw, a dyna i fab fache a'i wraig. Llongyfarchiadau mawr iawn i Jack Bowerman a synod ringlets Diamond, caseg fagu ore yr adran ec. Wel, ym man cadw cwmni fi, mae Jack Bowerman wedi ennill y sioe frenhinol 2024. You've had a bit of a break from the show ring and now you're back and you've made it a winning one. Back with a winning one now, and I couldn't be more happy. This made, we bought it a full from the Synod stud. We were champion here with her mother in 2010. And we haven't shown this mare since a May, and this is the first time back out. She was champion the first show we took her to, and we brought it straight to the Royal Welsh then, and straight on top. Now, you've had much success at the Royal Welsh over the last few years, well, probably decades, to be honest now, Jack. We're both of you and I getting a bit older. What is so special about the Royal Welsh? It's just the best show. Nothing comes close to it. Like the atmosphere with the people, the ponies that are forward are just phenomenal. So you're competing at the top end, and to win here is just, it's a dream, isn't it? It's everyone's dream. And you've made yours come true. You have indeed. Well, enjoy every second of it. Llongyfarchiadau mawr, and good luck for the rest of the day. Thank you very much. Thank you. Cheers, Jack. Fan hyn nawr, i ni'n gweld yr amrywiaeth yn y linell, gyda'r gaseg wag neu'r adfyrch dros bedair blwydd o'd, gyda'r hanfryd Cymreig. Ac mae'r dosbarth yma o achos yr hanfridiau yn dangos bod 'na amrywiaeth. Ac i ni'n gweld... Wel, fi'n excited mawr yn y dosbarth hyn. Mae ffrind mawr i Lorraine Partridge wedi ennill. Dim Lorraine sy'n arwen wrth gwrs, Rhys Freeman sydd yn arwen, a diddorol iawn fe enillodd yr handlers ifanc ddo y gystadleuaeth. Ac dyma fe'n dangos y poni rhanfryd gore yn y sioe frenhinol i'r perchynog Lorraine Partridge. Rosedale Burmese wrth y march Llanath Aristocrat ac allan o Rosedale Margarita. Wy'n siŵr bydd Lorraine yn hapus iawn. Dim wedi cael ei iechyd gore yn y flwyddyn diwetha. Lwcus iawn o gael Rhys i arwen. A mae e'n neud gwaith arbennig. Ond wrth gwrs y ceffyl sydd yn arbennig fyd. Mae rhaid cofio ni Rosedale Burmese. Y poni gore o'r anifeiliaid gwag neu adfer y flwyddyn hyn.
A Rhys Freeman yn cael, wel, sioe arbennig iawn wedi ennill ddo, gyda'r yn trin y trinwyr maen nhw'n galw, ynddo fe? Do. Enillodd ei ddosbarth, a wi ddim yn siŵr ath e mlaen I wneud fwy na ni, ond wi ddim quite yn siŵr. Ond gath ei lwyddiant. Ac ni wedi gweld stori eitha clir yr wythnos yma, bod na ddyfodol disglair iawn gyda sawl un o'r heini sydd yn dangos. Lot o'r eifenc leni, mwy na wy'n gofio. Na, wy'n cytuno dy ti. Mae fe wedi jwmpo mas o ti mewn ffordd yn diwedd. Bydd y celchau yma yn saff yn cwpl o flynyddau I ddod. Wel, dyna ddiwedd ar yr aros. Mae'n hollol amlwg o achos y garden goch. Mae Rosedale Burmese sydd yn mynd ar wobr gynta yn y dosbarth casau gwag neu adfarch dros bedair blwydd o'd gyda'r hanfryd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn a gwych o waith gyda Rhys Freeman fyny. Ac yn ail I 2.54, second place goes to 2054, Peter Davies with TV Test. And in the barrel male gelding 4 years older in the half-breds, the first place was 1313, El Partridge, Rosedale Burmese. Second place is 1319, Ariane Wynne Williams with the Anwen Princess Charlotte. In third place was 1307, Isabel Bernard with Bordelens Zip. And in fourth place, 1317, David Roberts, Menard Shannon. And in fifth place, 1312, Carol Pye, Mill River Destiny. And sixth place, 1315, Jenna Rees. And now we'll be moving on to the next class, into the Welsh Half-breds, which will be the class 1 to 4, which is the Baron Mare o Gelding, 4 years old and over, ex-Ealing in the 48th century. The winning the Colts Sport class in the section C is number 745, Prif Gylch with PB4. Camgymeriadau chi ar ennill dosbarth ar gyfer Pwylion Gwrw. And in second and winning across the grandstand now is number 752, and this is Sky Whittle with Kieran Maverick. Felly, dyna ni wedi mynd dosbarth ar gyfer Pwylion Gwrw. And so the next class in the section C's is class 66, the Bailey forward class. In the Shire section now, we proceed to class number 304. I ni ar fi'n cael penderfyniad fi'n credu. Mae Brian Foster wedi bod yn pendroni. P'un yw'r ebol orau eleni. Yn 2024 gyda'r adran Cyrob. Ie, wir, wrth gwrs, falle gei di unfaith bach i'r parti. Chos ti'n nabod y perchynog yn y lwy ti. Felly, dewch ni gael gweld os mae'r hyd ddi eitha hi. Bydde hwnna yn eitha neis. Wyt ti eisiau parti bach gobeithio nawr? Do. Dwi eisiau ymlagion o ti. Dewch ni gael gweld. A'r canol fydd het yn mynd. Mae'n whare gyda ni. Mae'n whare gyda ni nawr fyd, fi'n credu. Mae'n amlwg. Y chwys na. Yri. Chydig bach o ddrama. Wel, bydd Rhys Davies yn gobeithio ar calon siŵr o fod yn mynd. Ond mae yna enghreifftiau bendigedig fan hyn I gyd yn dysau o'r ebolion. Mr Foster, wyt ti'n bod yn greulon nawr mewn ffordd, dire? Mae'n troi gefen arnyn nhw gyd.
Oh. And the results are as follows. In first place... O, Rhys Davies yn mynd â hi. Ar hyd ddi ffôl. Dyma ni. Ebol gore yr adran ec yn 2024. A di tipyn o ddosbarth wedi cael ei fagu wrth y march Donis Highwayman ac allan o'r rhydd i Nancy. Wel, fe gei di barti bach nawr, gobeithio. Gei di gynnig. Mae yna rhywbeth yn dysgu pan ti yn nabod rhywun mewn dosbarth. Mae'n neud gwahaniaeth yn diwedd, wyt ti'n bles iawn amdano nhw. Yn ebol pert. Odi mae e. Ac yn lygad i, ti'n bod, i beth mae fe'n dewis fel caseg. Y trad, yr gos, digon o asgwrn, carreg bach poni na, fi'n gweld hwnna yn yr ebolion mae fe'n dewis fod. Cryfder, mae'n edrych am tyma bach o cryfder, ti'n beth mae'n barnu. Mr Foster, mae rhaid gweud, disgwyl mor ffres ag eriod i feddwl, ti'n bod, o parch iddo fe. Mae oedran beth oedd e, Heledd, wyt ti'n hoff iawn o gweud e sawl gwaith? Mae'n 81. 81. A fe sy'n diddorol am Brian Foster hefyd, mae wedi bod yn y diwydiant plastig ys dros hanner can mlynedd, os ych chi'n cofio. A fe nath y plastig oedd e'n greu sydd wedi gwneud y setau yn yr eisteddle fan hyn rhyw 30 mlynedd yn ôl, felly mae yna rhywbeth eitha melys iddo fe bydd e'n gweithio a ffrwyth llafur i waith o'i flan hefyd. Ia, wir. Dwi'n credu mae still yn gweithio, ond yw e? Mae rhyw rhan gyda fe yn y cwmni. Mae'r lawn y dal mewn. Wel, fi'n gobeithio bydda i rhywbeth a fe yn 81. A dyma chi olygfa hyfryd yn llawn egni ac afieth yna. Rhyd ddi ffôl yn ennill ebol gore yr adran ec yma yn 2024. Yr garden goch yn mynd ôl i ochrau Cwm Gwili a'r Rhys Davies a'r teulu ar ben i digon. A'r ebol fyd. Ie, wir. Dyna ni wedi wneud dosbarth ar gyfer cywio gwryw. And so for the next class in the section C's. Wel, dyma fi gyda Rhys Davies o Frydfa Rhyddi unwaith yn rhagor. Wythnos yma mae wedi bod yn arbennig i chi. Ydy, dyma'r trydydd anifail y Rhyddi sydd wedi bod yn fuddigol yn yr adran ec eleni. Arbennig. Nawr, eich chi newydd gweithio fi bod enw ar yr ebol mae erbyn hyn? Ie, Rhyddi Nail, a mae'r enwi ar ôl Niall Horan o One Direction. Just achos bod chi'n massive fan, yfe? O, dwi'n hoffi y One D, ydw. Gynnu cwbl o lyrics da chi'n nes mlaen, yfe? O, a mae'r ebol ma wedi gwerthu ma'n debyg? Ydy, mae wedi cael ei werthu i gymdogion i ni Enid a Aled Rhys. Gath ei werthu diwrnod Caerdydd ni. O, arbennig. Felly, o'n nhw eistedd fe, o'n nhw'n gwybod bod e'n mynd i fod yn seren cyn bod e hyd yn oed wedi dod i'r sioe frenhinol. A nawr, wrth gwrs, maen nhw wedi prynu enillydd y sioe frenhinol 2024. Be mae hwn yn golygu i'r Frydfa? O, dyma, siwr fod y sioe mwyaf llwyddiannus ni wedi cael o ran y boles magon ni enillodd y belosi blwydd, enillon ni y belosi 2 flwydd, a nawr mae'r ebol ma wedi ennill, felly sioe llwyddiannus iawn i ni. A dad, y bos yma rhywle, a fi'n siŵr bod e'n bles iawn gyda'r gwaith i chi'n neud. Ydy, mae fe wrth ochr y ring yn cefnogi ni, felly mae'n neud jobyn da yna. Arbennig. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi fel teulu a mwynhewch gweddill yr wythnos. Diolch yn fawr iawn. In the shy section of the main room now, we have some results in for you. Class 303, which is the mare, any age was overflow at front. You see there alongside class 304, the pro or filly foal with the mare. So in class 303, just for chipped in the tree, first place goes to 2054. Linda died in Pedua, St. Peter Davis with Toby Tess. Aconine, and then he died in Pedua A. Second place goes to 2054A. That's Hugh Murphy with Devon St. Helena. At the same time, we have class 0304, that's what Chi de Pedua, the Counter Filly foal at front, and first place there goes to 2054.
Peter Davis with Cwmsolo Robin Hood. At the 9, i 2-5-5A, 2055A came second. That's Hugh Murphy with David Day Sant. Felly llangolladau mewn y cyhyd wrth i chi adael y Prif Gylch yn nawr. Ac ys tywed yn ymlaen i dosbarth 3-5. We move on to class 3-05 English Shires. It's our gelding 3 years old or over. I'd like to take this opportunity to thank our judge for the size shy section. The judge is Mrs. Yvonne Simmons of Staffordshire. But also we have our Best Shot Shire competition taking place currently, being judged by Mr. Priest of Herefordshire. So we will notice 2 judges in the ring, and Mr. Priest is examining each horse before doing the line-up, and he's taking into consideration the condition of the feet, the making or preparation and fitting of the shoes, and the naming and position of the clips. We have 2 special vets at the grab, so special 311 is for the exhibitor of the Best Shot Shire, and then special 312 is for the registered farrier responsible for the Best Shot Shire. So we find both our judges in the ring there. Cysylltiad Ceffyl wedi bodoli orau. Yr ebolesu sy'n cael y sylw nawr yn y canol gyda'r adran B, y merlod Cymreig. Ac mae hyn yn dilyn cystadleuaeth sydd wedi bod yn blaenorol. Ie, yr ebol gorau wedi barnu wrth gwrs, nath Charleston, gath y wobr na, ac nawr i ni'n cael golwg ar yr ebolesu. Ac ni'n gweld y ceffyl bach melyn, y liver chestnut, sydd tu flaen i ni nawr. Wedi cael dod i'r brig ar dachrau'r beirniadu, a hynny yw brydfa Hensbys, Leith Hill, eboles, Leith Hill. Does dim enw gyda i to? Diddorol glywed bod yr adran C wedi cael enw bach. Beth oedd ei enw fe, yr ebol gorau oedd Nile. Nile o One Direction. Fel yr... dim yr afon. Da fi gwybod. O'n i'n meddwl dyna'r afon, Ie, o One Direction. Nile Horan, tweld. Ie. Wy'n impressed bod ti'n gwybod pwy yw One Direction, wedi gwir. Ie, cofi. Drech yna ti. Diolch i'r plant. A mae'n disgwyl fel bod... dy byd yn mynd... na, mae newidiad wedi bod wrth cornel yn y gogledd y llun. Ni'n gallu gweld mae yna... Mae yna gaseg broc wedi twlu ebol sydd wedi dod i giro brydfa Leith Hill. Wedi codi'r ail safle? 3-3, odi. Dyma hi y ceffyl sydd yn ennill, y ceffyl broc tu flaen i ni nawr, a ni'n gweld yn y canol a gwallt dyna beth oedd yn sefyll ar y brig, ond wedi curo fe yw 5-3-3. Teulu'r Landons, Linksbury, wel, nawr te, heledd, Fafa Fwm. Mae enw dad a hwnna, eboles. Linksbury, Fafa Fwm, y gorau o'r ebolesu y flwyddyn hyn yn yr adran B. Mae hwnna'n enw sy'n siwto'n berffaith. A dwi e? Ie, wrth y march mynach Master Imp ac allan o Leith Hill. Na, dal arno. Mae'n flin da fi. 5-3-3. Y march wrth gwrs, Linksbury Royal Charm ac allan o'r gaseg Bertyn, West Air, Valentina.
And in the section B's, we have a result for the Philip Paul class. And the winner there this year is number 533. A dyma ni yr eboles ore yn y merlod Cymreig, yr adran bellon gyferchedau mawr iawn I Linksbury FYW, enw perffaith i'r enillydd. In fourth is number 537, Paul Ratcliffe with Tilly Angelic. And fifth is number 531, Ferrywood Hobies with Ferrywood Briar Rose. And sixth was C.M. Jones with a Bilberry code 523. Dyna ni felly. Beirniadu I ddau ddosbarth ar gyfer swclod adran wedi dod I ben, ond wrth gwrs mae gen I nawr Mae dydd Iau yn ddiwrnod y rhanfridiau. A fan hyn I ni mwynhau cystadleuaeth y gasau gwag neu'r adferch dros 4 blwydd o'd. Wy'n credu mae ar y blaen, ife Aberaeron Santillana Valentina. Dyna enw I teithio'n ben yw hwnna, dy fe, ond ie, da iawn I ti weid e. O, ar edrych I ddiosg. Wel, dim ar y brig, mae wedi ennill. Wrth gwrs I Joanna Shaw Evans, Aberaeron Santillana Valentina. Y march yw Paloise Still Sebastian ac allan o gaseg Aberaeron Black Bess. Wy'n siŵr taw adran dy yw'r fam, ond fi ddim yn siŵr pwy adran mae'r tad yn dod o. Ac Andrew Phillips o Landysul yn beirniadu ac yn gweithio fel rhyw fath o therapydd yn y byd. Odi, fel ffisio bach I gyffyle. Odi, wi ddim yn deall gormod yn bwyty fe, mae Andrew'n boblogaidd iawn ac yn llwyddiannus iawn. Os oes ceffil gyda ti mae'r cefen yn dost neu mae rhywbeth yn bod, mae'n ffri gweithio ti wrth gwrs na trwbl. Ac dere Andrew mewn, a mae fe fel y rhoi ddwylo arno a gallu twmlo le mae'r muscles neu rhywbeth o dan y got sy'n wrong, mae fe'n fel yn gallu ffindio bethach. Mae fe'n boblogaidd iawn dynodau hyn, a mae Andrew yn un o'r gorau yng Nghymru. A di bod yn byd y ceffilers dros hanner can mlynedd wedi cael ei geffil cynta'n 8 mlwydd o'd a adran by? Adran by, ie, mae Andrew yn rhan fwyaf yn y blynydde cynt wedi mae'r teulu wedi magu ceffylau rhan fryd, ond y dynodau hyn wy'n gweld Andrew mwy a mwy yn y cylch yr adran by yn dangos. Ac wy'n siŵr mae fe wedi pyrnu neu siaro, pyrnu rhyw adran by gyda rhyw fenyw yn Australia, so fi'n siŵr bydd hwnna'n cael ei allforio rhywbryd, ond adran by yw diddordeb Andrew y dynodau hyn, ond fel ni'n gweud wedi cael a trafod digon o'r ceffylau rhan fryd hyn. Rhywbeth arall, mae'n dda iawn yn y gêm cardiau bridge. Ydy we? Yndi. Sa'n gwy celwydd? Wel? A'n bwysig cael diddordebau gwahanol. Wel, o ti'n dysgu rhywbeth bob dydd yn bobl yn dwi ti? Ac yn ennill nifer y gystadlaethau trwy Gymru. A bysau na, twmlo rhywbeth ma fe, ti'n gweld? Y garden goch a'r hosglwm goch yn brawf. Mae Aberaeron Santillana Valentina sy'n ennill y dosbarth gasau gwag neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd yn rhan gogleddol y Prif Gylch gyda'r rhanfryd Cymreig. Third place, 1322, Jessica Goldsworthy, Penstrom the Illusionist. And in fourth place, we have 1326, Dawn Russell, Penstrom Ebony Lass. And loose horse, if you can start the judging, please. and just to confirm, in fifth place in the Welsh pamphlet was number 1325 in the catalogue, but the exhibit had 2488 on, and that was Bethlehem Power, Penstrom Edding.
Felly, symudwn ni mlaen y dosbarth nesaf, y cysur Magi yn y dosbarth 1-5 o'r Prif Gylch. Good. Yeah. Fingers crossed, isn't it? Mayor's good. Please do that. I had Perth yesterday. Yeah, that's all right. See what happens. Put it on there. Face on that. Oh, is it? Wel, mae hon yn olygfa wy'n credu sy'n wastod yn denu'r dorf i'r Prif Gylch ar y dydd Iau. Ych chi'n gweld y creaduried... Wel, mae hon yn olygfa sy'n wastod yn denu'r dorf ar y dydd Iau yma yn y sioe. Creaduried urddasol iawn ar ceffylau gwedd. A maen nhw yn rhan ucha, y Prif Gylch. A mae yna rhywbeth tyner iawn amdanyn nhw hefyd fel creaduried. Wy'n dwlu gweld yr unig fel hyn, mae rhaid gweud, a treni bod o yn y cornel o'r cylch, ond wrth gwrs mae'n ddwrnod fysi, ond ddoio ni o hyd yn hoff iawn o gael cipolwg ar y cyffyle gwedd, wel wy'n galw nhw yn dyfe Shires, wrth gwrs, a dosbarth yn ni'n gweld nawr yw'r adferch 3 oed, ac beirniad Yvonne Simons, fi'n credu, Mrs Yvonne Simons, sydd yn cael y gwaith. Ac y maint o waith yn trial barnu maint y cyffyle hyn. Beth yw taldra ceffyl gwedd fel rheol? Wi ddim yn siŵr, wi ddim yn credu bod ychydig penodol, ys e? Na, wi ddim yn credu bod e. Wi ddim yn credu bod e. Yn naturiol, dyn nhw ddim yn fach, anyway. Na. Ond y gwaith sy'n mynd mewn drych, drych arno fe. Drych. Gallet ti ddysgu mas o hyn. Mae eisiau rhyw banau a stwff no ti. A'r things bach na ni mwng nhw. A hyd yn oed ar y cynffon, mae'r manylion pan ti'n paratoi nhw o ran i golwg ar gyfer y gystadleuaeth. Mae'n holl bwysig, wy'n deall yn y dangos. Ti'n gwybod, mae'n rhywbeth mae pob geffyl yn cario. Ac plethu'r cwt na, mae part o'r cwt yn cael ei siafo fel fyd. Tyma bach mae yna reswm am siafo'r cwt, achos ti'n gwybod, achos cyfle gwedd yn gweithio mewn mwd a pwdell a just cadw'r blew ar wahân. Achos mi oedd yna resymau ymarferol iawn i pam bod y ceffylau gwedd gyda ni, pan ti'n meddwl y gwaith o'n nhw arfer wneud flynyddoedd yn ôl. Nhw oedd yn bwydo ni mewn ffordd yn dyfe. Dyna pwy oedd yn bwydo ni mewn ffordd. A cario, trafod y tir, a tynnu'r tato, ac dod â fe'r drws i fwydo ni. A diddorol fyd mae rhaid gweud, fe gawn ni gystadleuaeth yn hwyrach yn y diwrnod, gystadleuaeth y Price, beth oedd y gystadleuaeth y Cydi, bydd yn dewis y ceffyl ysgafn gorau o'r maes hyn i fi flaen i gystadlu mewn llaw yn sioe ceffyl y flwyddyn. A dyma'r unig ceffyl sy'n ffili gystadlu ar ben cybwriaeth na, achos bod e'n drwm. Trynu wir. A ti'n mwyn nath niferodd y ceffylau gwedd gwmpo dros ryw filiwn i ychydig filodd erbyn y 1960. Cyn lleiad o ddisiau nhw yn ymarferol, meddwl di am y peiriannedd yn dod nôl, wrth gwrs nhw. Wir. Diddorol ddo, mae'r ceffylau gwedd, mae yna nawr ddosbarthu o dangyfrwy. Yn boblogaidd iawn. Odyn nhw? Mae'r tir yn symud am sy'n maen nhw'n mynd, ond maen nhw'n boblogaidd iawn. A mae hwnna siŵr o fod yn rhoi mwy o bwrpas eto ac yn well i'r bryd arbennig yma. Yn sicr. Felly byddwn ni'n symud ymlaen nawr at bencampwriaeth cyfwaith yr adran yn ysgogiadau meg. So potential B is now moving on to the female championship and then the stallions.
She ended up having a palomino court. She'd only fucking jumped out of the field, jumped into someone else's. So I got that. I don't know how you must have fault. I Yeah, they let I called the phone up here. And takes a bit manic. That's that fight that is that's out of near the one place around. She's a bit nuts. She's a bit nuts. No, that's cool, right? Right. He had her for about 3 weeks. Got her quiet, picking all your feet up and everything. And then I turned her out. I ni'n edrych ar ebol gore yr adran B yma yn y canol. Ydyn, a mae gyda ni Llanadd Charleston o'n blaenau ni. Yn eiddo i frydfa Llanardd, gan Llanardd White Tiger, allan o Llanardd Rhythm, ac wrth gwrs Catrin Bigley sy'n ei dangos, sy'n ei ddangos. Len i weid. O te, dy dreigladau, ffwrdd peth, cenedleiriau. Ie, rai cyffredin gywir te. Lle dyma ni. A'r rebolion wedi bod yn dda iawn war y teg yn do? Ydyn, chwarae teg. Yn proffesiynol iawn. A na Dewi yn dangos ebol Hilyn Can yr Afon, fi o'n i'n gweld gyna yn ennill. A nawr te eboles, yr eboles oedd ar y frig fan hyn, sef Linksbury Vavavoom, gyda Tracy Landon fyna. Ni dangos i gan Linksbury Royal Charm allan o West A Valentina. Y ddau wedi ennill o blaen yn y Prif Gylch, a digwydd bod ebol y gaseg hon wedi ennill o blaen. Felly wrth gwrs mae'r ebolion a'r ebolesi yn dod nôl at ei gilydd. Odyn. Gareth Price yn twli golwg manylach eto cyn i'r het iddo bant. Sawl gwaith mae'r het na wedi do bant sgwni? Sa'n siŵr, sawl gwaith erbyn hyn? Dim ond wthnos hyn? Ie. Alla bod wedi cael het newydd. A i le fydd yr het newydd yn mynd, ti'n meddwl? Pa gyfeiriad? Sut ti'n goffod? Wel, fi yn mynd i fynd am yr eboles. Fi'n mynd i fynd am fi'n mynd i fod... Vavavoom? Ie, Vavavoom. Fi'n licor enw na. Vavavoom. Ond wedyn, cyn i weld Cat Bigley wneud y Charleston fyd, so falle awn ni am Llanadd Charleston, falle. Wel, sy'n ennill yn bysau. Fydde, siw fod. Vavavoom i'r Charleston fydd hi. Sgwni. Gareth Price. Stiwardiad. Ddim yn ei hastu'r iawn te, i le eiffe. A'r eboles sydd i chael felly Linksbury Vavavoom fyna sy'n i chael a Llanadd Charleston yn cael y gil wobr. Da iawn Beth, lle gad dad i ti? Wel, jyst mynd am yr eboles nes i, gwir. We are welcoming Mrs. E. Mansfield-Connell to the ring to present the Robin Honeysuckle Trophy and the Royal Welsh Special Rosette, of course, for the Champion Section B full. Wel, dyma fi gyda teulu Linksbury, stud, the Landons from Kidwelly there by Carmarthen. How does it feel winning for the second year, I believe, this class with the Filly Foals? You've gone best full champion. Unreal. Just a dream to come true, really.
What is the secret to your success, guys? I know you're a very small stud, but you always seem to do so well. Just hard work, teamwork. You say teamwork, I can see your granddad over our shoulder here. He's definitely the biggest part, is he? And he's watching everything you're doing. Did he give you any tips, Laura? Yeah, quite a lot. He's the boss. He's the boss, no mum? No. Well, many, many congratulations to you and the family, and good luck now for the rest of the day. Thank you. In 4-7-5-5, and this is Terry Fells, Bryn Sion, Gwenllian. In 5th, we have 7-5-9, Jean Loffert with Pwll Meli Ellen, and in 6th, 7-6-6, Alan Rees with Elstad Mackie Anne. And in winning the Philly Gold class, Taco Rosalie also takes Special 68, which is the Edith Raps Periglo Memorial Award. Kindly given by Mrs. Glynis Hughes, family and friends in memory of Mrs. Edith Raps Periglo stud. I ni'n gobeithio bydd na garden goch yn cael ei ddangos cyn bo hir yn y dosbarth arbennig yma ar eboles. O, het i ffwrdd. Ie, o'n i'n gweld John Moore yn gwenu fyna, Demi fyna gyda'i eboles. Felly Demi Moore sy'n ennill gyda Ticwm Rosalie fyna, allan o Ticwm Abbey Grace. Gan Fronath Rossi, Demi wrth i bodd, fi'n meddwl. Fi'n credu bod i dan dimlad. Fi'n credu bod i. Mae'n arbennig iawn a mae'r eboles bach ma'n dod o linell sydd wedi ddennill tro ar ôl tro yn y cylch, ond mae fe dal i feddwl cymaint iddyn nhw fel teulu. A mae rhaid bod i ddod yma i'r Prif Gylch, yr holl baratoi, yr holl drefnu. Ie. A ti'n dod a ti'n dod i'r brig. Ie, mae rhain yn paratoi dros genedlaethau mewn ffordd yn plano fel mae ffddim yn ei fynd. Yna cwmarch cha-cha-cha fyna yn dod yn ail gan Daicot Equality allan o'r rhoswen Prima Donna. Mae Jake Thomas sy'n dangos fyny? Jake Thomas yn dangos fyny, ie. Bydd e'n neud y cha-cha-cha gobeithio? O, bydden ni'n meddwl bod e'n gallu neud y cha-cha-cha heb dim trafferth o gwbl. Ond dyma ni, dyma le mae'n sylw, a dyma le ath y garden goch. Demi Moore, dan dimlad wrth reswm annaturiol fyd, gyda Ticwm Rosalie, yr eboles o'r gyda'r merlod Cymreig Tape Cob, yr adran C. Sam Prin with Tamar Cha-Cha-Cha. Agredydd in third, 7-6-7, Catherine Thomas with Arwydd Absolutely Gorgeous. In fourth, 7-5-5, and this is Terry Fells, Bryn Sion, Gwenllian. In fifth, we have 7-5-9, Jean Loffert with Pwll Meli Ellen, and in sixth, 7-6-6, Alan Rees with Elstad Mackie. Mae yna fagre wedi bod tipyn o emosiwn fyna gyda Demi Moore sydd yn arwen Ticwm Rosalie. A wy'n credu bod hi yn enillydd poblogaidd iawn fan hyn yn y Prif Gylch ar ddydd Iau, yr eboles ore gyda y merlod Cymreig Tape Cob.
Ac yn cyntaf, first place goes to 2058. That's AJ and CJ Cleveland with Shortly Stand Man. And I'm E5 now. Second place to 2059. Carolyn Truss with Norfolk Maximilian. I ni yn eidio o un man i'r llall yma yn y Prif Gylch, Beth. Mae fel ping-pong ma. Odi ma fe, mae'n anodd cadw lan bore yma. Ond i'n mynd edrych ar bencampwriaeth y Merlod Cymreig i'r cesig neu'r ebolesu. Ac yn cael golwg bach nawr, pwy fydd yn mynd ar bencampwriaeth yma. Odi ni weddol agos ti'n credu? Fi'n credu, mae wedi gweld nhw gyd unwaith, a mae wedi gweld nhw gyd yn cerdded eto bore yma ac yn trotian eto. Mae nhw wedi llinellu lan nawr. A mae fe'n cael golwg bach diwetha drosti nhw. Edrych ar hynny ar twmba-rwmba fyna. A wedyn Helyn Can yr Afon. Gareth Price fyny o ardal Aberhonddu a brydfa Little Wern. Wedi bod yn beirniadu i'r adran B yn 2024. Cymryd i amser chwarae teg yn pwyso a mesur yn rhoi'r chwarae teg yna i bawb sy'n o'i flanau. Ac yn edrych yn fanwl nawr ar Milcroft Chiquita. Welson ni bore yma yn ennill. Le ti'n credu te, Beth? Ni gael bach o gêm fan hyn. O, sa'n siŵr. Mae hyn yn bencampwriaeth agos iawn fi'n caru. Tasen ni'n pwyso arno ti fel wi yn. Fel ti'n hoff o wneud. Fi yn credu... Fi'n siŵr mae'n galed. Fi'n edrych dros nhw, fi'n meddwl, hanner twmba-rwmba, mae hi'n edrych yn hyfryd, a wedyn fi'n mynd nôl ar hyd y rhes, a fi'n meddwl maen nhw'n edrych yn hyfryd, felly fi'n siŵr, ond falle henni ar twmba-rwmba, falle. Dyna ni gael gweld os dyw Beth a Gareth yn gytun. Gawn ni weld. Mae fe wedi gweld nhw lot yn fanylach na fi. Od i fod yn deg. Yr eiliad yn agosau. Wy'n credu bod yna benderfyniad, odi mae'n edrych yn bwrpasol ar het i ffwrdd. Sgwrs bach gyda'r steward. Wel, Milcroft Chiquita sydd i chael gyda teulu Hensby fi'n caru. Ni wedi gweld y gaseg hon yn neud yn dda, teulu Carter, ni wedi gweld yr gaseg yma'n neud yn dda o blaen, a mae wedi chael ei diwrnod nawr yn cael y fydal ar air. A wy'n credu Anton Carter sydd fan hyn, a'i dad John wedi bod cywir. Cywir. Llewyrchus iawn gyda brido. Ie, na'r peth, ie. Ond Anton sydd yn dangos i bore yma. Fi'n siŵr bod John wrth i fod. A wedyn henni ar twmba-rwmba gyda Richard Miller yn cymryd y gil wobr. A Meirion yn edrych yn hapus iawn na fyd. A gwaith tîm yn arbennig gyda'r dosbarth mewn, does e? Gan bod na fwy nag un creadur i gael gofal. Milcroft Chiquita. A wedi bod yn waith teuluol yn dwe, ac yn gydweithio teuluol rhwng Anton Carter, ni'n gweld fyny yn yr het. A het i dad gyda llaw mae'n gwisgo, het John Carter. Hyfryd, hwnna'n neis yn dwe. A wy'n aml iawn yn gweld yn cyffwrdd yr het, sgwni os dwi'n rhoi rhyw fath o ddiolch bach. Falle. So in the centre of the main ring, we have the Section B Female Championship. And this year, the Female Championship and the Welsh Pony and Cob Society Gold Medal is awarded to number 473,
J&A Carter with Milcroft Chiquita. And the reserve then goes to number 497, RL and DM Miller Davis with Kenya Tumba Rumba. Felly yn Welsh, yn Prif Gylch, dosbarth 1-5, Castlefani, yn safle cyntaf, mae 1-2-3 in first position in class 1-2-3 in 1-2-5, is 1-2-3-9 with Valmai Thomas and Mount Pleasant, China John. Second place, Richard and Jean Evans, with Special K. And in third place, 1-3-3-3, Barbara Percy, Little Briars, Abigail. And in fourth place, 1-3-3-6, Richard Simmons, Cupid Hill, Caprice. Fifth place, 1-3-3-5, Diamond Gold. Wel, dyma chi enillydd hynod o boblogedd ac yn feuawd mewn gwirionedd dyna chi Anton Carter ac y tipyn o glod hefyd yw dad John Carter fyna yn ennill gyda Milcroft Chiquita, y pencampwriaeth merlod Cymreig i'r cesig neu'r ebolesu. Dyna ni felly chanpwynt y dosbarthiadau benywaidd yn yr adran yn nghanol y Prif Gylch a llawn gyfarchiadau mawr i'r buddigwr ac yn ennill medal air Cymdeithas y Merlod a'r Chobiau Cymreig J&A Carter gyda Milcroft Chiquita a'r is-bencampwriaeth yn mynd i 497. RL Miller a DM Davis gyda Heniad Tumbarwba. A huge congratulations. The Section B female champion this year is number 473 J&A Carter with Milcroft Chiquita. Be sy'n arbennig am ddiddiau yw'r pencampwriaeth mae'r het wedi I ddiosg a fyddwn ni'n cael gwybod pwy fydd yn ennill yn y dosbarth arbennig yma. Sef ar gyfer yr ebol neu'r eboles ore, tlws tydi. A fi'n credu bod gyda ni Tŷ Cwm Rosalie fyna yn gael y wobr ar ran Demi Mo. Wel, os o Demi Mo dan dimlad gynne, fydd y dagren llifo wedi cael gafel ar y tlws yma nawr. Sa'n ni'n meddwl, sa'n ni'n meddwl. A fi'n credu fyna'n cael y gil wobr. Mae Camash Cha-Cha-Cha. Mae'r enwau heddi yn fendigedig. Mae lot o ddawnsio wedi bod. Oes. Ni wedi gweld Charleston, Harmony, Cha-Cha-Cha, bob math o bethau. Fa-fa-fw. Ie. Digon o sparc. Y clws tydi. Ac ni'n gweld Amanda fyna yn blaenau ni. Yn rhoi yr glws ar ran brydfa tydi. Mae'n siŵr bydd hi ar ben I digon. Beth mae'n ei olygu wedyn ni? Ti'n dod fan hyn i'r sioe, wyt ti'n cael y gwobre, wedyn ti'n cael rhosglwm arbennig a llysau. Mae rhai bod hwnna'n ychwanegu rhywbeth i'r dyfrydfa. Odi, mae fe. A mae ebol, falle bod yr ebol neu'r eboles mond cwbl o fisoedd o'd. Mae wedi bod dros blwyddyn o baratoi ar eu cyfer nhw mewn ffordd I fod yn y cylch. Mae'n tipyn o blanno I wneud siŵr bod popeth yn iawn. Ond gei di fwy o sylw, mae'n siŵr o fod wedi dod mor uchel. O, fi'n siŵr.
Digon o fynd fan hyn, yn ymateb yn hyfryd i ymateb y gynulleidfa. Dyma chi, Tŷ Cwm Rosalie yn cael ei harwen gan Demi Moore, a mae wedi bod yn fore llawn emosiwn ei Demi Moore ac yn ennill tlws tydi ar gyfer yr ebol neu'r eboles ore gyda'r adran ec. Well, dyma fi yng nghwmni Anton Carter. You've done it again. You say you should have been showing sheep and pigs, but I think you're pretty good at this showing horses. Yeah, thank you very much. You're still in shock, I think. I am in shock. Thank you. So have you shown here at the Royal Welsh before with the ponies? Yes, I have. To much success? Mother was champion here, I think it was in 2008. Oh, perfect. You did ask me not to ask about breeding results, but you seem to have a good memory. Well, I would say the Millcroft stud is in very safe hands with you. Very well done. Many congratulations. Thank you very much. Thank you. Ta-ra. Hello, very good. Nice. Hello, it's very nice. Good. I ni'n edrych ar bencampwriaeth arall fan hyn, pencampwriaeth Merlod Cymreig Teip Cob yr adran ec i'r cesig neu yr ebolesu. Yn rhannu y dosbarth, wedi dod i'r brig yn barod ond yn dod yn ôl wedyn ni ochr yn ochr ei gilydd ar gyfer y bencampwriaeth yma. Felly, dyma chi, y beirniad. Brian Foster fyna yn edrych fyna ar y synod Ringlets Diamond sy'n barod wedi ennill y wobr Paddock Dawn ar gyfer y caseg fagu ore bore yma. Yn nwylo Jack Bowerman. Tybed a fydd hi'n cael mwy o lwc. Mae fe'n cael edrychad bach nawr ar y gaseg, ar yr eboles, sori, Abergyfenni. Brian Foster gath i geffyl cynta pan yn 10 mlwydd oed a mae'r cariad wedi parhau at y ceffylau. Odi yn weddol agos i benderfynu ni, mae wedi gofyn iddyn nhw i fynd mas eto. Fi'n credu falle... Oes na newidiaeth neu... bod yn newid nhw i sefyll falle? Y ffordd ma nhw? Fe bod nhw'n cymharu wedyn i ochr wrth ochr, ie? Neu falle cerdded ma nhw falle? Dy fam fyny, Beth? Ie, mam yn ceisio cadw trefn ar bawb. Mae'n neud swydd ardderchog, fi'n credu. Mae'n joio mas draw, fi'n credu. Ti wedi cael sgwrs dau? Nagis i sgwrs dau am fyty di Mawrth, a nath i wir fwynhau, ond fi as i am argen siarad, a fi'n credu bod y ddwy o'n i'n gytuno bod mam wrth i bodd yn y cylch. Mae'n cael trefn ar bawb, sy'n ei flesio i fel arfer, anyway. Mae yn ei helfen. Odi. Abergyfenni'r Rosie O'Neill fyna. Yr eboles dair gyda Jonathan Batt. Yn dod o linach o gysig sydd wedi ennill fan hyn o'r blaen. O'n i'n gweud mae llwyth o bobl yn casglu o gwmpas y cylch fan hyn. Os.
Pawb yn mwynhau gweld y pencampwriaethau. A ti'n cael mynd yn agos atyn nhw neu gyti? Wyt. Ac oedd Mr Brian Foster yn gweud iddo mawr wrth mam bod e moyn gweld y cystadleuwyr yn joio, ond hefyd bod e'n eitha spectacle i bawb oedd yn gwylio gan bod ni yn y sioe frenhinol. Oedd e moyn gweld yr opponents yn dod mewn llawn tân ac yn cael trot bach rownd ac yn wir mwynhau ei hunain. Mae'n deall pwrpas y sioe yn dwi, beth mae'n gallu gynnig. Odi, i bawb. Hwna'n bendant, mae yna rhywbeth i bawb me. Grifada Carys fyna. Yn edrych yn eitha cool gyda Gethin Williams. Yna hi sy'n o Dringlets Diamond. Y gaseg fagu hun. Jack Bowerman fyna yn ei dangos hi. A Brian Foster yn edrych fel sydd yn pendroni digon fyna. Mae dy fe bencampwriaeth cryf iawn dwi'n credu. Penfreydd Nancy fyna. A bygyfennu Rosie O'Neill wedi dod mewn gyda fel tanc yn llond bywyd. Dewch. Dydd Iau diwrnod y pencampwriaethau a'r bencampwriaeth sydd cael ein sylw ni nawr a mae'r het i ffwrdd pa gaseg neu boles fydd yn ennill pencampwriaethau y Merlod Cymreig Teip Cob. Dyma ni'r adran ec. Brian Foster wedi bod yn pwyso mesur ers dipyn, di bod yn edrych arnyn nhw ochr wrth ochr. Di cymryd i amser. Neu'n siŵr bod yn cael y penderfyniad yn gywir. Dy fam di fyna, yn y gwyrdd, yn un o'r stywardied gyda'r adran ec wrth i bodd. Odi, joio mas draw. Carw Trefen. Ie. Ac ar Brian. Ceisio. Ond y cwestiwn pwysig, le mae'r garden goch a'r hosglwm yn mynd i fynd? A bygyfennu Rosie O'Neill sy'n ei chael gyda Jonathan Batt. Mae wrth i fod. Fyna. Edrych sbyn o'r ryddhad fi'n credu gyda Jonathan. A synod Ringlets Diamond sy'n cael y gil wobr. Os ymateb, ny'r ffordd i ymateb. Ie, llawn bwrlwm y foment. Ond mae'n dangos hefyd gymaint mae'n feddwl iddyn nhw. Ydy, ma fe. Abergyfennu Rosie O'Neill allan o Abergyfennu Glory B gan Abergyfennu Oscar. Abergyfennu Glory B hunan wedi ennill yn y cylch sawl gwaith. A ein ham Abergyfennu Bailiff hefyd wedi ennill sawl gwaith. Felly tro Rosie O'Neill yw i nawr. Here in the ring on Tuesday, and this is Abergyfennu Rosie O'Neill, property of the Batt family. Nawr gyfeirchiadau mawr iawn i chi ar ennill y bencampwriaeth arbennig hon, a cwch yn neud hynny yn dipio medal ail o Gymdeithas y Merlod a Chopiau Cymreig. Many congratulations to the Batt family for winning the female championship and in doing so, winning the Welsh Pony Pop Society Gold Medal. A'r un llongyfarchion i'r Merled sy'n derbyn i Wobr. And so the reserve female champion here at this year's show is the winner of the senior Gymraeg class, and this is number 720, Jack Bowman with Synod Ringlets Diamond. Cawn gyfarchiadau mawr chitha hefyd ar dderbyn y gil wybr yma eleni.
Dyma chi Ben Campraig, benywedd yr adran ec. Llongyfarchiadau mawr i Abergyfenni, Rosie O'Neill a teulu y bat fyny. Ac yn, wrth i bodd yn dod i'r brig yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Ia wir, a dyna ni felly i wedi Prif Gylch dosbarthiadau benywaidd yn yr adran ec. And there we go. Completed the female championship in section C. And next in the ring we'll be moving on to the stallions. Starting with class 17, the junior stallions. Ac ni'n gweld mwy o enillwyr fan hyn yn y Prif Gylch ar ddydd Iau. Dornod ola y sioe, Mount Pleasant China Doll. Yn ennill y gaseg fagu a'i hebol gyda yr hanfryd Cymreig. A dyna ni. Yeah, Mount Pleasant China Doll fyna gyda Caryl yn ei dangos i ar ran Falmai Thomas. Well, Jonathan Batt o'r Fenni, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. I don't know if you can speak to me because I know there's been a few tears. How are you feeling? Female Section C champion at the Royal Welsh 2024. Fantastic. Yeah, just blown away, I'll be honest. Not very often speechless, but I am kind of now, I'll be honest. I know you well. I know you're not speechless often. I always want one of these interviews and I got it. I don't know what to say. But yeah, just completely blown away. Philly is all homebred and behind Sire and Dam have all been bred by us. Yeah, it just gives her all every time. Brought her back here for the female championship as a yearling, and she ended up going reserve female as a yearling. And obviously she's gone one better today and took it over the mares, which is mind-blowing, if I'm honest. Well, I've just been speaking to Richard Pittman, one of her fellow competitors in the ring, and he said nothing was touching that today, Han. It is outstanding, he said. Come better and better, you know. I think she went well Tuesday, but nothing like she's just done in here. And they don't come along very often. They're once in a lifetime, and I think she's the one, to be fair. So I'm going to go and let you get your breath back now and enjoy the moment and see everyone who wants to congratulate you, because I know there's many of them. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Jonathan. Thank you very much. Thank you. So now we're on to
A mae benderfyniad wedi bod yn y gogledd cylch yr ceffylau rhan fryd ac pleser gweld Falmai Thomas yn ennill gyda'r eboles wy'n credu yw i Mount Pleasant Solar Eclipse wedi ennill y dosbarth y cesig fyd mam yr eboles fach hyn. Odi. Felly, nid yn unig yn gaseg sioia, ond yn gaseg fagu da fyd. Maen nhw hyd yn batrwn, yn diwn nhw? Odyn, maen nhw. Dyma Falmai. Quite yn gwybod beth i wneud ar y ban yma i gyd. Na di. Na broblem neis i gael, yn dyfe? Yn diwe, ie. Mount Pleasant Royal Romance y tad, ac allan o Mount Pleasant China Doll, fel wedon ni. China Doll y fam wedi ennill y dosbarth cynt. A fi'n credu Ystwyth Tiger Rose sydd yn yr ail safle, tu ôl. Right. A digwydd bod y fam Ystwyth Special K oedd yn ail i'r gaseg hefyd, felly y ddwy gaseg wedi magu y bolion da. Andrew Phillips wrth gwrs y beirniad mae weld bod wedi cael anifeiliaid digon da yn yr adran hyn ambell waith gallu fod yn bach yn wan, ond mae wedi gweld quality o'r pellter. Yn sefyllol iawn i fod yn deg. Yn diwe, odi. Bleser beirniadu wedyn ni. Yna hi, Mount Pleasant Solar Eclipse, allan o Mount Pleasant China Doll, ni newydd weld yn ennill. Falma o Sir Benfro? Odi. Falma, odi, fi'n credu bod i, ie. Ponis da yn dod o Sir Benfro. Pwy ti'n gweud ni? Sa'n biased. Na. Andrew yn neud i waith, y beirniad Andrew Phillips yn neud gwaith cysur. Ac dim ond un dosbarth fydd ar ôl yn adran ar cyffylau rhan fryd a hynny yw'r meirch, ond dyma diwedd beirniadur cesig fagu a'i ei bolion. Ac dyma'r par sydd wedi ennill y ddoi glas, y gaseg magu a'r ebol y gorau o'r ebolau neu ebolesu y flwyddyn hyn. Felly yn y dosbarth unrhyw beth o'r Prif Gylch dosbarth y siclo. A dyma ni penderfyniad yn cylch y ceffylau rhan fryd. A mae fel clean 1-2 i'r fenyw fach hyn, Falmai Thomas o Brydfa Mount Pleasant wedi ennill ddwy ddosbarth, y caseg fagu a'r ebol, i ni'n gweld tu flaen i ni, Solar Eclipse. Trydydd yn mynd i dim 2-dim-6-6A. Third place going to 2066A. That's Joe Lloyd with Culbrook Lock. A dyma ni nôl yn canolbeth. Ni'n cael dy bach o whiplash yma heddi, yn cadw lan ar cylch yma. Ac y dosbarth tu flaen i ni nawr yw'r meirch yr adran B. A dyma un fenyw bydd yn gobeithio fe geith i wobr mawr arall heddi. Ti'n nabod i? Fi'n credu fydd i. Dyma Vicky Andrew gyda Waxwing Penny Post gan Iarth Boges allan o Milcroft Pleasure. Wrth gwrs y ddau hyn wedi wneud yn dda iawn yn ddiweddar wedi cymhwyso i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn yn y prif bencampwriaeth bridio, sef y Price Family Supreme fyna. Am y tro cyntaf fi'n credu i'r teulu Andrews i fynd i fyna. Felly maen nhw wedi cael blwyddyn llwyrchus iawn yn barod. Odyn, wedi wneud yn dda iawn yn yr sioe fe ath e trwyddo yno. A bleser gweld y march na yn y cylch y sioe frenhinol. Sawl person yn cael y tocyn special i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn a welid i ddim y ceffyl to nes y sioe na. Ond Vicky yn meddwl digon o'r sioe frenhinol i ddod â fe. Peter Dorad o'r Iseldiroedd wedi symud draw i weithio yng Nghymru ger 500 yn trafod ar rhan perchynog arall, dim Peter sy'n perchyn hwn, ond ni'n gwybod pam mae fe yn ei ddwylo fe, achos mae fe'n arbenigwr. Butler Red Diamond sy'n gyda fe? I Oliver Haran Jones, deintydd arall. Butler Red Diamond wedi cael ei fagu wrth y march Manas Sea Scout ac allan o Cadlan Valley Sapphire. Oliver Haran Jones
perchannog y marchyn. Byw. Yn bwysig ar dydd, dwi'n deall, ond bach yn rifisi ddangos wedi'n ni. Mae fe'n trefnu danedd bobl heddi falle. Yn ennill yr arian i dal i Peter i ddangos y ceffil ar ei ran. Mr Price, sawl cam mae fe wedi cymryd dros y 2 ddwrnod y ferniadu? Sawl cam, sy'n ni wedi meddwl. Mae wedi bod lan a lawr y cylch. Ydy wir. Mi'n siŵr mae'n y batrwn wy'n gweld heddi yn yr adran B yn yr oedolion. Mae fe'n edrych am rhywbeth at yma bach o uchder a digon o sgop. O ti'n gweud wrth paratoi gwybodaeth i ni, oedd wedi gweithio ti, oedd e'n am y farchogaeth o hyd ond oedd e? Oedd e'n cadw mewn meddwl wrth feirniadu adran B tawn reiddiol pani ar gyfer marchogaeth oedd yr adran B. A na beth oedd e moyn bod yn gallu gweld rhywbeth oedd yn addas ar gyfer marchogaeth yn y pen draw. A fi'n credu bod da fe hynny yn y dosbarth. Yn sicr wedi tymori benderfyniad yn y cysig gwag a'r cysig fagu. Ie wir, dyna beth oedd e'n dewis wrth gwrs. Falle dim quite rhywun peth yn y dosbarth hyn, mae'r merch yn i gyd i weld yn hollol Gymraeg, falle dim gormod o seis, ond dim un nhw mewn ffordd. So, ti'n modd, falle bod hwnna ddim lot o gystadlu, ond mae rhain fel potsod Cymraeg yn, dwi'n nhw. Na un peth arall nath e weid, bydde rhaid i yr enillydd edrych yn Gymraeg. Na'r un peth arall, a hefyd bod e moyn asgwr yn glân o ansawdd uchel, fel bod nhw'n gallu sefyll lan at waith ac yn parhau gyda digon o ansawdd am ydyn nhw. Wel, mae'r Cymraeg yn bwysig, ti'n meddwl poni adran B Cymraeg yw e. Pwy bwynt cael poni sydd ddim yn disgwyl yn Gymraeg yn y cylch hyn, gallai bod rhywbeth os nag yw e. A dyna ni'n mynd i adael Mr Gareth Price, beirniad o'r adran B, i pwyso a mesur a trial dewis ar gorau o'r meirch yn yr adran y flwyddyn hyn. Nesa ymlaen. Dyma ddyn sydd ddim wedi trefeilio'n bell i ddod i gystadlu yn y merch. Ar rhan Sue Harris. Yn newydd mewn i'r adran B. Enwog iawn am yr adran A, ond wedi symud i ddangos a dewis yr adran B ar marchyn. Eni'r Persimmon yn credu beth, yn dyfell? Fi'n credu, gan y march Tŵr o Feil Hwsyn allan o Rhoson Persawr. Ni wedi gweld enw Tŵr o Feil Hwsyn yn cropo lan sawl gwaith. A ni wedi trafod sawl gwaith am y gwad sy'n dod o dramor o Australia i fagu poni adran B yn bendant yn y wlad hyn. Tŵr o Feil Houston, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gyda Wendy Trimble, ac wedi cael ei barnu gyda Richard Ameirion yn brydfa heniarth. Dewis da wedyn ni, fe oedd march gorau yn y wlad yn twlu ebolion blwyddyn diwetha, ynddo fe? Fi'n credu oedd e, a fi'n credu fydd e'n agos to lenni. Fe fydd e. A mi'n weddol ifanc, tipyn o gamp wedyn ni. Caroline Cox. A ni'n siarad bod i heniarth, wrth gwrs, dyma nhw do, heniarth, cotton gold. Wrth y march, Tŵr o Feil Houston to. Ac allan o le ni ma. Eiath Chloe, fi'n credu. Eiath Chloe, wrth gwrs, Eiath Chloe. Gaseg Palomino ei hun. Heniath Cotton Gold, oedd hwn yn prif bencampwr yn y sioe Palomino y wlad hyn yn ddiweddar. Ond cystadlu fel adran B, Palomino o'r lliw. A'n yr adrans a'r patrwn sy'n bwysig heddi. I'r perchynog Caroline Cox.
Fi yn teimlo mae Mr Gareth Price wedi bod yn brysur trwy gydol y ddau ddwrnod. Diolch di blino o gwbl yw e. Na. Di wneud i waith mor ofalus. Na. A llygad o hyd ar y ceffil. Odyn. Ti'n gwybod wy'n o tysio na beth i fe. Mae fe'n cadw sol ar ceffil trwy amser mae fe tu flaen y fe. Bob parch yw fe. A parchu'r ceffil fyd, ynddo fe? Ie. Bobl yn talu lot o arian i gystadlu a cael ei farn. A lot o waith, lot o baratoi. Dim byd yn wath am sy'n gadael cylch a ti'n meddwl twmlo falle bod Berniad ddim wedi edrych ond ti digon i gymaru a lleill, ond gallwn ni ddim weid ni yn erbyn Mr Price. Fe o'n i'n sôn am ti gwaed Ewropeaidd, a dyma Angfactans gold card fyna. Gwed y to, glywes i ddim ti. Na, nes i sylwi bod ti wedi gadael i fi weid yr enw yna. Angfactans gold card fyna. Gofynna i ddim fel mae hwnna wedi magu, a chyn siŵr bydd yr enwen yn fwy hir neu Wel, Mowbray Pilgrim oedd y tad a'n ei adael i fyna. Mowbray Pilgrim wrth gwrs wedi bod yn pencampwr y cyffle ifenc yn y cylch fan hyn i Craig Eleanor, teulu'r Eleanor yn sewn yn perchen ac nawr yn cael ei berche gyda Sandy Anderson Brydma Thistledown. A nawr ni'n gweld Arwyn Evans gyda Helene Tom Sawyer. Helene Tom Sawyer wedi ennill yn y cylch yma dan gyfrwy o'r blaen. Yn pan gelon i'r sioe yn yr Hydref ar ôl y pandemig. A nawr mae yn ôl dan llaw. Mae yna gam ar geffil na, dwi'n se. Mae yna gam ar rhai gweud. Oedd ddim 2 funed yn cyrraedd oedd ei moyn benni. Ar te, fi'n credu da Tom Sawyer oedd y diwetha i Mr Price gael golwg arno. Hwn i neiff beth mae fe'n arfer wneud i'w gofyn i'r linell cyntaf falle i gerdded wrtho fe, cerdded mas iddo fe gael tyma bach o bellter i gael gymaru. Ar hyn o bryd mae gyda fe Cadlan Valley Masterclass ar y brig gan Cadlan Valley Busby allan o Waxwing Princess Royal ac yn ail Waxwing Penny Post gan Ayers Beaugest allan o Milcroft Pleasure. Felly Steph Mansfield ar y brig, Vicky Andrew yn ail. Steph yn gobeithio fydd hi'n aros hwnna, Vicky yn gobeithio fydd hi'n mynd i fyny. Gobeithio. Steph wedi ennill un dosbarth yn yr adran B gyda ebol 2 flwydd dwi'n credu. Ddo. O'n i ag eithi y Gardyn Goch yr ail un. Wrth gwrs, tad Cadlan Valley Masterclass wedi bod yn un llwyrchus iawn dan gyfrwy, wedi ennill y bencampwriaeth yn sioe ceffyl y flwyddyn ac yn Royal International, Busby. A wy'n siŵr weles i hwn sy'n ar y brig ar hyn o bryd o dan gyfrwy ddod yfe? Do wedi ennill ddo a hefyd best y bryd ar hyn o bryd yn London International Horse Show. Wel, nawr te, mae yna densiwn yn canol y Prif Gylch wrth i'r beirniad Gareth Price penderfynu, dod i diwedd penderfynu beth yw'r march adran B gorau y flwyddyn hyn. A dyna ni, mae Steph a'r march Bachpertyn, y march Cymraeg wedi cael dod nôl i'r brig. Dim cwestiwn o gwbl am dewis yr march Cadlan Valley yma. I ennill dosbarth bach o nigwyddol cryf wedyn ni, ynddi we? Odi, gyda sawl march wedyn ni'n dda iawn yn o'r blaen. Wedyn Waxwing Penny Post yn ail. Yn ail, ni'n gweud pwy mor dda mae fe wedi wneud, ond dyna beth yw dangos, ynddi fe? Amser enillodd barn un person i hwnna, heddi barn Mr Price sy'n bwysig, dim neb arall, a dyna fel mae plesio'r ponis yn gallu mynd, ynddi fe? Yn union. Masterclass yn cael wythnos arbennig yn ennill ddod dan gyfrwy ac yn ennill heddi mewn llaw. Ydy, mae e'n bonni trwy yn diwe a mae fe'n Gymraeg. Odi. Rhyw ffordd anodd gweud, rhywbeth pert, dyma bach o drwch. Mae fe gyd. Dyna beth yw Masterclass yn patrwn y poni, ynddi fe? Ie.
at your catalogue, you will see that there's a special 1 to 8. Steff o hyd yn paratoi ponis mor dda, yndw i? Odi, chwarae teg mae iddi. Drych ar y gran. Fi'n credu bod hwn wedi baratoi o ran tegwch gyda Cadlan Valley. Odi, ma nhw. Odi. Gan bod Libby Eto, Grwta. Sir Benfro eto, mae'r gwair yn dda yn Sir Benfro. Before we move on to the overall champion of the section. A dyma ni enillydd yr meirch adran B Masterclass. Cadlan Valley Masterclass yw ei enw fe. A fe ddreodd e Masterclass i ni fyd wrth ddangos i siap a'i batrwn a pwy mor dda ma fe. The results for the Section B stallions. And the winner this year winning the Hilliard Perpetua Trophy is number 545. Hayley Grota with Cadlan Valley Masterclass. In second is number 539, Victoria Andrew with Waxwing Penny Post. In third is number 546, Oliver Haddam-Jones with Butsley Red Diamond. In fourth is number 548, Alan Markland with Great Tail Overture. In fifth is number 547, S. Harris with Henriette Persimon. And sixth is number 541, Andrew Butler with Paddock the Rio Grande. Felly dyna ni ganlyniadau dosbarth y feirch yn yr adran B. A dyna ni symud ymlaen nawr at brif bencampwriaeth y gyrwod. So Well, dwi yma gyda Steph Mansfield o Fanceinion. Steph, you're very emotional here. Can you put into words what this horse means to you? Yeah, he's my absolute world. And, he was champion of the ridden yesterday, and we just entered him, just thought we might as well just put him in. I didn't expect this result, so sorry. Just came, don't you dare apologise. Just came for a trot around and you're going home with the winning stallion. Like I said, he was in the ridden yesterday in his hand. I mean, I don't know whether any other bees have done the ridden and the in hand in the same day, in the same week, so something we'll definitely have to look into, yeah. He has not dampened his performance at all. He clearly loves the Royal Welsh Show. And what are the future plans for him now? He's qualified for Hoys this year, so he's got Hoys in October on the saddle. You know, Libby's ridden him for 3 years. He was best breed at Olympia. He won the Royal Welsh as a yearling, so to win it as a stallion now is amazing. Yeah, I can tell how much this means to you. And Libby, of course, from Cardigan, her and her mother bred the pony. She now rides him, but he is very much yours, yes, isn't he? So he's got some mares to cover at some point when he comes back home. And I was going to do more in hand classes. Well, go and enjoy every second of this stuff. Very well done. Nôl i'r gogledd, ond dim i'r cyffyle rhan o frydd. Mae yna gornel bach o'r cylch yma sy'n plesio'n legedi o hyd, a dyma llon llygad yw yr cyffyle gwedd. Pleser gweld nhw beth? Pleser gweld nhw o dan y beirniad Mrs Yvonne Spencer. A Simons mae'n flin da fi, Mrs Yvonne Simons, ie. Yeah. A ti'n gwybod beth yw'r gystadleuaeth hyn, y prif bencampwriaeth i fe? Y brif bencampwriaeth ar gyfer
y cyffyle yma. Mae'n braf gweld un glas, yn dywe? Odi, dim yn aml wyt ti'n gweld rhai glas, ydy fe? Wel, digwydd bod mae'r beiriad yma yn arbenigo yn yr rhai glas. Odi wir? Odi. Y cyffyle gwedd? Ie, y cyffyle gwedd. Mae yn sefyll 2 farch glas. Odi wir? Gyda'i gŵr, odi. Ac oedd hi'n gweithio fi mond rhyw drichant sy'n gael yn y byd i gyd yn brido yr ei glas. O ran yr ei glas. Ie, wel, dim o fi'n gwybod lot am y cyffyle gwedd, ond ti ddim yn gweld nhw mor aml a na. Na. Ond maen nhw'n bert, allu di feddwl, ti'n modd un ifanc yw'r un glas tu flannu, ni siŵr o fod. Ond fel bod hi'n gwynhau, mae'n mynd i ddod yn bictiwr. Mae'r ebannau wedi cael ei rhoi. Mae'r dewis Mrs Simons wedi wneud. Ond wrth gwrs mae rhaid cael tyma bach o stŵr. A mae'r enillydd eraill fyd, dyma hi, Mrs Simons, yn yr het, a'r siaced, ffôn. Enillwyr yna, wrth iddyn nhw fynd o amgylch y cledd unwaith eto. Ein pencampwriaeth, rhif 2-62, our Shire champion, number 2062. That's Jason Holder with Camera House Judy. And our third champion, number 2052. In East Pencampwriaeth, i rhif 2-52, sef Lisa Hawler with Cherry Orchard Hill. Dyna arddangosfa bendigedig o'n ceffylau gwedd. Symud ymlaen nawr i'r dosbarth diwetha yn y categori yma, sef dosbarth 309, special class 309 concludes this section. Dyna beth ni yn credu yw'r bencampwr o'r adran. A wedyn ni'n mynd So in section B is the judge having a final look at his main championship, where they're competing for the Hilling Perpetual Trophy, the Royal Welsh Champion Rosette and the Welsh Bullion Corp Society Gold Medal. And this trophy is kindly given by Mr D.L. Edwards for the best stallion, colt or gelding. So we've already had the female championship. This is the male championship, and both of them will be coming together after this championship to compete for the Coed Corp Perpetual Trophy. A nôl i'r gogledd, mae'r cystadlu a'r pencampwriaethau yn tanol anma, ond dewis y beirniad Andrew Phillips am yr gaseg, neu'r eboles rhanfryd gorau y flwyddyn hyn, yw'r ledi fach hyn a'r gaseg ddi neu frown. Credu taw Abereiron Santillana Valentina. Wyt ti'n iawn, dyna fi. Gaseg wag i wi. Ac wedi ennill yr pencampwriaeth am yr eboles neu caseg wag gorau y flwyddyn hyn. Mae'r adran y rhanfryd yn eitha anodd i gadw lan na. Mae yna sawl bencampwriaeth i gael cyn y prif bencampwriaeth.
A hwn i ni'n gweld ar hyn o bryd yw am y cysig a'r ebolesu. A'r gorau yw, fel i ni'n gweld i blaen i ni, Abereiron, Santillana, Valentina. I'r perchynog, Joanne Shaw Evans. Gan y march Palusa San Sebastian allan o Abereiron. Black Bess. Black Bess, fi siŵr. Cobyn. Yw hi siŵr o fod, ond am y tad, bydden ni ddim yn moyn gweud. Na. Ond dyna beth sy'n diddorol am yr adran yn dyfe. All gwad mynd rwle yw ti moyn i fagu beth wyt ti moyn. Ie. Yn union. Hon yn eitha sporty. Odi, ond eto, wy'n credu gallet ti ddangos i mewn ambell i adran y byd dangos. O, sa'n i'n O dan meddwl. gyfrwy, ti'n modd intermediate, rhywbeth fel yna. Sa'n i'n meddwl. Riding horse lle? Ie, gallet ti fynd rwle yw ti moyn ar ceffil bach hyn, a dyna'n sicr beth mae Andrew wedi gweld. Mae yna bywyd tu flaen iddi. A dyma ni felly canlyniad dosbarth meirch ifanc. Rhyw 10 o dwi'n credu. Bown o fod wedi magu yn y blynydde cynt. Ond mae'r ebane yma'n achosi tipyn o drafferth yn y cylch yn diwe. O, fydden ni'n joio'r broblem na. Yn ail, in second, 770, Adele Anson with Trevel Top Dollar. Yn drydydd, in third, A dyma ni dewis y beirniad Andrew yn yr gystadleuaeth am yr gaseg neu eboles ore rhanfryd Cymraeg yn y sioe y flwyddyn hyn, a hynny yw Abereiron, Santillana, Valentina i Joanne Shaw Evans. Delectable Revenge. And in sixth, 779, Alice Stratton with Sanguine Cheyenne. And just confirming now the results in the female championship in the Welsh Park Red. In first place we had 1327, Joanne Shaw Evans. Andrew, hyd y gweud am edrych am rhywbeth sy'n cerdded yn dda. Wyt ti'n gweld e? Ti yn gallu gweld hon yn cerdded dda? Mae yn. Oedd eitha bendant yn oedd e yn un nodiadau bod e moyn rhywbeth oedd yn gallu cerdded. Ie, fi'n credu bod e moyn symudwr yn sicr. Mae'n neud tipyn o waith ar y cefnig fel yn, dwi e? Odi, fel rhyw ffisio bach. Ie. Ti'n bod rhywbeth fel na, ni'n cael sgwrs gwaith i fe'n gan arach. Ond ie, mae fe'n boblogaidd iawn yng Nghymru, dwi e? Odi, mae fe, fwn dig. Mae'n dda iawn. Ni wedi defnyddio fe. Wyt ti? Odin, ni wedi. A rhoi ddwylo arno a fel trafod a pwyso a... Ie, yr un peth a fydde ti falle mynd at y chiropractor os oedd cefen tos gyda ti. A ni wedi defnyddio fe adre. The Royal Welsh Rosette and the gold medal this year was number 545, Hayley Grotta's Cadlan Valley Masterclass, and reserve went to number 445, Sandy Anderson's Thistledown Arctic Cat. So we're now moving on to the overall B Championship, who would compete for the Coed Coch Perpetual Trophy. Ac dyma ni yn syth nôl i'r canol a gweld Gareth Price yn trafod tlws Hilyn i'r march neu adfarch neu ebol gore ar y maes y flwyddyn hyn yn yr adran Section B. A flwyddyn hyn, Beth? Cadlan Valley Masterclass sydd i chael. Ie. Gyda Steph Mansfield, perchennog yn ei drin, gan Cadlan Valley Busby allan o Waxwing Royal Princess. Ac yn is bencampwr yn y bencampwriaeth hyn yw ebol ifanc Sandy Anderson, Thistledown Arctic Cat. A dyma fe, Masterclass yw ei enw fe, wedi curo Thistledown Arctic Cat yn barn y beirniad Gareth Price i gael ei gyroni fel y march ebol neu adfarch gore y flwyddyn hyn o'r adran B. Odi, mae'n y batrwm bach na, ti i feddwl mae'r un ar y dde yn gaffael ifanc, fe dyfu ffem mewn i falle y llall y march sydd wedi
cael y gwobr hyn. Maen nhw yn debyg gweld nhw Ma' ochr nhw. yn ochr fel e, dyn nhw. Ydyn, ma' nhw. Yn wir. 7-8. Sam Overton with tîm llawn 007. A dyma ni, dyma masterclass arall to ar ôl ennill dosbarth y merch. Carden Valley Masterclass, y gore o'r merch, adfer neu ebol gore yn yr adran B y flwyddyn hyn. Fe welwn ni e fe nôl am y prif bencampwriaeth. 7-9. Alice Stratton with Sangwyn Cheyenne. And just confirming now the results in the female championship in the Welsh Park Rec. The first place. Nawr te, dyma beth wedi bod yn aros am. Sawl person yn aros am y copiau Cymreig y merch ddo, ond dyma'r gystadleuaeth wy'n a diddordeb mawr yno wrth gwrs ar prif bencampwriaeth. Yr merch a popeth arall yn dyfe yn yr adran B. Nag y prif bencampwriaeth yw hon wrth gwrs. Ti flaen i ni'n gweld y gaseg enillodd pencampwriaeth y byriw, hynny yw Milcroft Chiquita. Anton Carter. Mab i'r enwog John Carter yn dangos ar rhannu dad a hunan a'r gaseg anferth hyn wedi dala llygad y beirniad Gareth Price i fod y gore o'r menwod y flwyddyn hyn. Gaseg wag. A ni wedi gweld i wneud naw blaen yn dyn ni, ond mae fel se wedi tyfu mewn i hunan, mae di aeddfedu a mae'n edrych yn pictwr. Mae'n disgwyl yn well blwyddyn hyn, mae rhaid gweud oedd ei mam, Milcroft Dahlia, wedi bod yn prif bencampwr yr adran B fyd. So gewn ni weld, ond dyma fe, dyma'r un i giro wedyn ni, Carden Valley Masterclass. Ni wedi gweld tipyn bach o fe yn ddiweddar yn ennill dosbarth y merch a cael ei goroni y gore o'r boes. Ie, felly Carden Valley Masterclass versus Milcroft Chiquita mewn ffordd, ac eto galle'r gil wobr do mewn a cael y gil wobr fyd. Thistledown Arctic Cat wrth gwrs oedd yn is-bencampwr y gwriw de yn dyfe blwyddyn hyn. A fel wyt ti'n gweud Beth, falle bydd y well da Mr Price y ddoi dyn na'r fenyw. Neu falle y ddau benywaidd i gymeru ar y ddau gwrywaidd. Richard Miller, Henniath in the mood. Twmbarwmba. O, Twmbarwmba, mae'n flin da fi, So in the middle of the main ring, in front of the royal box, our section B judge, Mr Gareth Price, having a final look. A dyma ni, mae yna densiwn yn canol y gylch wrth gweld beirniadu prif bencampwriaeth y merlod Cymreig. A dyma'r dyn sy'n goffod wneud y penderfyniad, Mr Gareth Price. Against each other. Tipyn o ddewis fan hyn, tipyn o ddewis i atgofio Carden Valley Masterclass, y gore o'r merch neu'r ebolion y blwyddyn hyn. Ac cornel y gogledd y llun, dyn ni'n gweld y gasau gore dran B ar y maes y flwyddyn hyn yn ei farnu, Milcroft Chiquita. Mae bedwar yn y cylch wrth gwrs. Gall y ddoi is-bencampwr ddod i gystadlu yn erbyn os gall fod. Gobeithio na bydd ond gall fod Mr Price yn dewis y ddoi ddyn dros y ddoi fenyw. Mr Price yn cael tipyn bach o feddwl i wneud ei waith fan hyn.
Le wyt ti'n meddwl mae'n mynd I fynd, Rob? Fi'n credu, wedyn ni'r march. Fi'n falch bod ti'n ôl, Helen, a Heledd achos fi mas o ma. Fi'n mynd I aplaio I ferniad yma blwyddyn nesaf. Wyt ti wrth deud na nawr, ie, wir. Ti wedi cael yn iawn eto? Odw, fi wedi. Fi'n jwmlo'n smag iawn, mae'n rhaid gweud. Roberto. O'n un sy wedi bod wrth I hynna'n heddi yw'r pencampwr, y prif bencampwr adran by y flwyddyn hyn. Steph Mansfield yn gwenu o glist I glist. March gore, gwryw gore yn Cadlan Valley Masterclass wedi gael I goroni fel y gore ar y maes. Ac wedyn ni bod yn heiddi fe fyd. Ti'n amlwg wedi dyblesio? Odw, mae gwen bach ar y wyneb I fyd yn dwe. Ar y diwrnod mae rhaid bod yn deg I bobl a mae'r poni bach hyn, mae yna batrwm da fe, mae fe'n Gymraeg, a holl bwysig mae Steph wedi paratoi I ddod i'r cylch yn disgwyl fel pictiwr, mae fe. Mae hi wedi gwneud I gwaith yn ardderchog hefyd, yn ogystal â yr olwg o'r bryd ta beth. Odi, wir, odi. Wy'n gwybod bod y poni bach yn gwneud gwaith o dan gyfrwy. Ac wy'n siŵr wedyn bod Hayley Grota a teulu Cadlan Valley yn paratoi am y gwaith na. So, bod parch iddyn nhw bydde wedi bod yn bwydo fe trwy'r flwyddyn. Mwyn bod pwy sy'n talu'r bils, cofia? Na, fi'n gwybod. A dyma ni, rhywun sy'n dilyn yr adran by yn gwybod yn iawn pan wy'n gweud brydfa coed coch, dyma beth oedd dechrau yr adran by a magu'r adran by, mae rhai yn gweud. Ond tlws coed coch sydd yn mynd I brif bencampwr yr adran by fel arfer. O ti'n sôn am Hayley Grota, ddim yn perthyn I Libby Grota? Odi, mam. A fi'n cofio Libby Grota, mae'n groten fach sawl blwyddyn yn ôl. Oedd hi'n brif bencampwr y maes, blynydde yn ôl arno show hynta boni fach, boni hela. O'n i'n meddwl bod wedi cofio'r enw fe'n canu cloch. Ac wrth gwrs, mae rhaid atgofio fyd John Carter a Anton Carter yn is-bencampwr ar gaseg anferth hyn, Milcroft Chiquita. I mam wedi bod yn bencampwr o'r adran, is-bencampwr heddi. Fe welwn ni ddi nôl to, wy'n siŵr. Ac oedd e'n meddwl tipyn iddo fe Anton a'i dad, John, ac Anton yn gwisgo het I dad. Odi, mae John, dad, mae fe rhyw 90 grwbeth erbyn nawr. Sori, John, mae'n flin da fi, ond dwi'n gweud y gwir. There we are then in the section B ring, show your appreciation to the 2024 section B champion. Wel, dyna chi bentwr o'r hos glyme a llongyfarchiadau mawr iawn I Cadlan Valley Masterclass yn eiddo I Hayley Grota a pencampwr y Merlod Cymreig. And concluding our shy section here this morning, we have the results in for Special Class 309, the Horse of the Year 2024, supported by the Shy Horse Society qualifying class. And in first position, we have 2063, and Gunta, we're going to leave died in Cliff Tree. Do show your appreciation there as they take the lap of honour and leave the main ring. That fifth position going to Colin Hawler with Radford Silla. And second goes to 2042, and he died in Pedro Dau, sef W.D. Griffith and Sons, gyda trem y wythfa Monarch. Felly, llongychiadau mawr I chi gyd yno yn y ceffylau gwedd. A hoffwn I ddianc unwaith eto I beirniad Mrs Yvonne Simmons o Staffordshire. I'd like to thank Mrs Yvonne Simmons of Staffordshire, our judge for the Shire section this morning, for all her hard work. Since 9 AM this morning, she's been judging. Wel, mae yna barti yn digwydd lawr yma yn y Prif Gylch. Steph Mansfield, you've just gone overall Section B champion of the Royal Welsh Show. We've got Hayley and Libby here. Libby, of course, you rode him to be ridden champion yesterday. Hayley and your parents, you bred him. It's such a big family affair. Hayley, can you describe what this feels like?
I don't know, I'm never normally lost for words, but I'm so proud of him. He's a beautiful pony. He's got a heart of gold. He's a little poser. As soon as Steph went in with him, I thought, look at him there, smiling away, and you. Enjoyed the atmosphere, obviously. And Libs, you've got the Supreme Championship coming up now. What are you hoping? I'm sure this pony's still got lots of energy. He seems to love this ring. Well, he's quite laid back normally, but today he's a bit more life in him, so he might have the energy, we'll see. And of course, Steph, you bought him as a foal, I remember, and I know this has been a big hope of yours to come and win at the Royal Welsh Show, and you've not only taken the ridden, you've also now taken the in-hand. I know you weren't even going to bring him in this morning. Because I thought he's done the ridden, it's a lot to mash, you know. There's not many, I don't think there's any ponies that can do the ridden and then come in and do the in-hand the next day. A true performance pony. Guys, enjoy the rest of the day. I'm sure there's going to be a bit more success to come. Carts and carriages around the ring. Well worth coming back later and watching that magnificent display. Felly, diolch am ddewch hynna, mi fydd gynnon ni ymddangosfa go dda o'n ceffylau gwedd i chi wylio. Mae'r het i ffwrdd wrth i ni edrych ar bencampwriaeth yr hanfryd Cymreig, y gore o'r goreion yn yr adran yma. Lle ath y penderfyniad? Dwi'n credu yr penderfyniad wedi mynd i Hillocks Moonlight Flit. Gewn ni fod yn siŵr wrth gweld yr hufen. Dyna fe. Wir, Karen Hill, Hillocks Moonlight Flit, sydd wedi cael ei gyroni fel prif bencampwr yr adran. Adfarch yw yn dwylo brofiadus iawn. Jerome Harforth yn dangos ar rhan y perchynog Karen Hill. O'n i'n sôn heledd, mae'r ceffyl bach hyn wedi cael ei fagu wrth march Willowcroft Regal Bronze dath o Dramor, o Australia. Felly mae'r diddordeb ar draws y byd i'r bridiau Cymreig. Ma fe. Hyd yn oed os mae'r hanfryd, mae yna wad Cymraeg, felly mae'r deleit yno. Ma yna, a wrth gwrs mae rhaid gweud, dod i'r wlad hyn, ma nhw i Gymru i gael y gwad gorau wrth gwrs, ond mae di digwydd y ffordd arall rhwng fan hyn. Rodi, mae hwn wrth y march Willowcroft Regal Bronze ac allan o Hillocks Morning Call. A Jerome Harforth? Mae hwn yn ddyn o enwog iawn sydd yn... Fe sy'n dangos. Fe sy'n dangos, ond mae fe'n trafod cyffylau am perchynog. Un o'r gorau yn y busnes wedyn ni, Jerome, mae rhaid gweud. Fel un ni'n gweld fan hyn. Yn brofiadol iawn. Ydy ma fe a'n ei gwaith, David. Ti'n gweld, mae'r cyffylau rhanfryd, mae rhaid plethu nhw, mae rhaid cael tyma bach o'r bling a'r plethu a'r trimo. Ti'n gallu neud ni'n yr adran hyn. Ar beirniad, Andrew Phillips yn edrych os ydy wedi mwynhau i waith yn beirniadu i'r hanfryd. Y tro cynta'r wythnos yma i ni weld Andrew wrth i waith ac wedi bod yn gweithio gyda'r ceffylau ers dros 100 mlynedd yn dod o ochrau Llandysil. Y brydfa amar. Diddorol, o'n i'n cael sgwrs gan arach wrth gwrs am ei waith dydd fel ffisio cyffylau yn dyfe, ond just hala fi wenni tyma bach mae'n reol yn Gymdeithas Gymraeg wyt ti ffili twtch ar y feiled wrth beirniadu, wyt ti ffili trafod nhw o gwbl. Bydde fe moyn gael llon llaw wedyn ni, just i weld. Wel, dyma chi olygfa wych i'r gynulleidfa a gyninau sy'n gwylio fan hyn. Hillocks Moonlight Flit yn eiddo i Karen Hill ac yn cael ei ddangos gan Jerome Harforth. Dyna chi bencampwr yr hanfryd Cymreig yma yn y Prif Gylch yn 2024. And then taking reserve, a local person with 1327. And that's Joanne Shaw with her hair, so with her hair stop. So, llongyfarchiadau mawr I chi heddiw. And as we close the competition, I would just like to thank again the judge for the day, Mr. Andrew Phillips from Yamastad, Ceredigion. You've had a good number coming forward here today, and I hope that you've been happy and that you've enjoyed the experience of being in the main ring here at the Royal Welsh Showground, judging these fine animals.
that have come in front. Well, Jerome Harforth, I did interview earlier on today, and we did have high hopes for this pony, and they have surely fulfilled them. They have. He's performed super on the day. I'm thrilled with him. In front of the grandstand, he's performed really well, and I think this is my third Parkbred Welsh Championship at the Royal Welsh, so very good. This is fantastic. Now, you did mention that you'd imported his father from Australia. How important is it to be selecting different bloodlines? I felt in the UK we were getting short of a gene pool, and I went out to Australia and judged, and a lot of the ponies I judged were by a stallion called Regal Emblem, and then I went to the Willowcroft stud, saw Regal Bronze as a yearling in the paddock, and I saw his father, his mother, his grandparents. Liked what you saw? I liked what I saw, and I thought, well, this stallion can't not breed on because his ancestors are so good, and he's proved an amazing sire for us. He definitely has. Well, many, many congratulations, and we'll see you later for the Price family. All right, then. Thank you. Thank you. Bye. I ni'n cyrraedd yr rhai hŷn nawr, yr meirch dros 8 blwydd o'd gyda'r adran C, y merlod Cymreig Teip Cob, sydd wedi bod yn rhan isia'r cylch. Ie, wir. Ychydig bach o tac fan hyn, Rob. Ie, gallu di wneud e. Dim byd yn erbyn e. Does dim pawb yn dewis wneud e, wrth gwrs, ond mae fe'n gallu helpu ambell i geffil. Os wyt ti moyn codi fe, ti'n bach, ti'n bod? Tre newydd, tŷ newydd Hurricane oedd y ceffil melyn, fe welon ni'n ar y drot. Fe fydd Mr Foster siŵr o fod yn bles iawn i glywed bod e'n dod at diwedd yr adran. Mae gydag estamina. Wel, mae fe. Ydy Brian Foster o Sir Fynwy wedi bod yn beirniadu yr adran ec. Unwaith eto ni'n gweld y trinwyr ifenc yn dod nôl i'r cylch, a mae honno'n sicr wedi bod yn stori y flwyddyn hon. Oedd Rob a fi yn sôn gynnau yn dod ni. Ni'n cofio gweld gymaint o rai ifenc yn dod i ddangos. Mae di sefyll mas i fi y flwyddyn hyn, mwy byth wedi notisio gymaint o blant, ti'n bod, neu bobl ifanc. Sydd yn dewis dod i'r cylch, a ti'n bod, pleser gweld nhw fyd. Pleser gweld nhw. A na ti ddisgyblaeth a phroffesiynoldeb yn ifanc? Ie. Maen nhw gyd yn ei jobyn da fyd. Mae rhywun yn dysgu nhw'n fanna. Saith o pedwar o Ben Orchard. Older World Rolls Royce. Dyna enw da. Rolls Royce. Mae hwn wrth y march pa fod un y gyfnor, ac allan o synod Rwana. Ia wir, y merch un sy'n tu blaen i ni nawr. Cyn i ni fynd mlaen i'r pencampwriaeth fe. Ti'r sgidiau lliw yn sefyll mas. Mae'r hynna boblogaidd. Mae'r hynna am boblogaidd. Mae rai gweud, ti'n gweld boes y cobs yn gwisgo'r sgidiau rygbi rhan fwyaf yn ar studs o dan nhw i gadw nhw ar ei drad. Mae rhaid ti fod yn ymarferol. Ie, ni wedi cael ambell i flwyddyn yma. Mae'r pwdell a'r mwd wedi bod yn ddigon. The European leads with the Dutch draft, the Commissioner, and the Belgian draft. Now, the recognising the Shire horse dates back to mid to the late 1700s. And during the British Industrial Revolution, demand for goods of the United Kingdom increased. I ni'n cyrraedd y pen llanw mewn ffordd o ran y dosbarthiadau, y meirch 8 blwydd o'd a throsodd gyda'r adran ec y merlod Cymreig
Dyna chi Delyth Simons ar y dde, di bod yn stiwardio drwy gydol yr wythnos, a Brian Foster o Sir Fynwy yn beirniadu yn yr adran ec. Mae yn feirniad hynod o brofiadol yn ogystal â Delyth Simons yn stiwardio ers blynydde. Mae ers blynydde, ydy. Bydde fwy beth hebddo. Mae rhai gweud yn cylch yr adran C. Ac i ni wedi cael cwmni i mherchu mewn drwy'r wythnos hefyd. Beth Simons. Ydy, mae hi wedi wneud i amser yn tyfu lan yn fel stiward yn cylch na hefyd. Wrth gwrs yn siŵl babi. Cyn bo hir, so gyda ni fydd hi, mae'n saffach mewn fan hyn. Felly dyma ni yn edrych yn fanylach ac y stori di bod yr wythnos hon, fi'n credu, yr rheini sydd yn ifanc wedi bod yn dod i arwen. Wedi cael ei dynnu mewn, fi'n credu, ar y dechrau mae tir llawn Rolls Royce. Dyna pwy yw e, tir llawn Rolls Royce i'r perchynog Dawn Groom. Wedi cael ei fagu wrth y march, Bowcroft the Master, ac allan o tir llawn Elegant Lady. Tysa fe'n ennill, sy'n hwnna'n freuddwyd o ran enw, sy'n fe? Rolls Royce o'r adran ec. Brwm, na gyd sy'n eisiau gweud. A di, mae hwn yn ddosbarth, dim gormod o geffylau mlaen, mae rhaid gweud ni, ond fel enillydd mae hwn un o'r gorau. Rolls Royce wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Ar hyn o bryd, wedi cael ei ddwys gyda Brian Foster, y gorau o'r merch dros 8 o bod. A fel yr arfer, mae Brian wedi bod yn siarad yn hynod o hawdd gyda pob un o'r cystadleuwyr ac yn rhoi o'i amser, yn hael iawn o'i amser. O ti'n gweud na, yn harach o'n i ddim, gallai gweud o'n i ddim wedi gweld ni, ond wyt ti'n rhaid ma fe cael gair da pawb yn dyfe. Gall hwnna wneud wahaniaeth mewn ffordd i dyddwrnod yn dyfe. Odi. Neu lew ti dweud benni lan yn y llinell. Dyna ni, a'r arwyddo cyn derbyn y garden goch a'r osglwm. Interestingly, the blue and red wagon is called the Wiltshire Boat Wagon from 1911. And what you would find is the blue bit comes off and floats as a boat to pick up reeds and rushes, and then that will be put on to the wagon bits and be taken away. So the blue and red will be used as a boat and also used as a wagon. That was in Wiltshire in 1911, and it was taken from a farmer's field 30 years ago in Stoke. A dyma ni, tir llawn Rolls Royce, y march sydd yn ennill yma yn yr adran Cymreig Tape Cob, yr adran ec, a llon gyfeched mawr iawn i Dawn Groom, y perchennog. Ac yn y cylch adran ec, yn y newydd gwblhau y dosbarth ar gyfer ymwneud hir. Many congratulations to the winner of the senior stallion class in the section C. And this is number 785, Dawn Groom with tir llawn Rolls Royce. Yn yr ail safle yma heddiw, in second we have 790, and this is Robin Marriott with Tynwyr Hurricane. And in third, 787, Caroline Ingram's Moorcroft Moor Magic. And at the Dwyrain safle in fourth, we have 786. Stacey Hastings Major Masterpiece. And at the Med safle in fifth, we have 783. And this is Richard Bettles Meranton Albi. And in sixth, 794. All the World's Rolls Royce property of Ben Orchard. Felly, llongyfarchiadau mawr i'r enillydd yn y dosbarth hwn. A
Dosbarth arbennig nesaf yn yr adran hon yw dosbarth y march gorau. So in the section C now, we'll be moving straight on to the best stallion. So this is Special 72, where the first and second prize winners from classes 70 and 71 may return to compete for the William Pryfed Perpetual Memorial Cup, Castell Meister. Now we can see out in the Shire Horse Vehicle Competition. The judge has asked each one to do some show for them and bringing them together. As I said, the exhibit we see there, it's a traditional Wiltshire boat cabin. It can be used as a boat for picking up the reeds, the blue bit right off on the top, and then put back on the wagon to carry the reeds to market. So, the exhibit there just shows you how flexible these 20 giants are. And both horses work on the farm, they harrow, they run, they're driven, and they're also written. The example we see outside there now is a 11-year-old and it's 19.1 hands high. And as I said earlier on, both the owners are first-time generation Shire people. They don't come from horse families, but they do have a great enthusiasm for these animals. And it will show you there what they can do with great enthusiasm for the Shire horse. And if you wonder how a Shire horse or any horse pulls a large wagon or a cart, it's through the collar. The collar traditionally made from leather, stuffed with straw, with metal hames around it and attached. Cwpan coffa William Rhyferch sydd yn y fantol wrth i'r meirch yn yr adran yma, yr adran ec, fynd ochr yn ochr a'i gilydd ac yn gobeithio derbyn y wobr gynta. Ie, dyma ni, mae yna ddoi ddosbarth, ddoi nyllydd i ddewis o, ac i atgofio y march gorau ifanc i teulu'r Joneses y Fronath o Fronath Moriarty, ac dosbarth nesaf wedi cael ei ennill gyda'r marchyn, a hynny oedd tir llawn Rolls Royce. Ond wrth gwrs ni fel arfer yn ni'n gweld doi boni bach arall na oedd yn ail yn y dosbarthu ni jyst wedi trafod fyna. Mae hawl gyda nhw ddod i gystadlu achos wrth gwrs falle bydd y beirniad yn well ddoi o un dosbarth nag yr enillydd o'r ddoi dosbarth. Dyna beth oedd Llomben. Ond nes ti yn arferchog? Ti'n deall beth fi'n gweud? Odw, yn berffaith. Wrth gwrs mae Brian Foster o Shir Fynwy, y beirniad wedi gweld rhain yn barod mewn dosbarthiadau blaenorol. Felly mae argraff dda iawn gydag o'r meirch me, ond mae'n gyfle eto iddo fe gael cipolwg nawr. A llai ohonyn nhw wrth gwrs ochr yn ochr ei gilydd pan ti'n dod i'r pencampwriaethau yma. Tî newydd Hurricane, ail yn yr merchyn. Ond eto mae rhai bobl yn gweud, Heledd, mae bob dosbarth yn dosbarth ar wahân. Sef ffefryn ddim yn gallu mynd am drot, wel, ti wedi colli'r bencampwriaeth. Mae rhaid edrych ar bob dosbarth ar wahân i wedi gwir. A llechen lan i bob dosbarth. Fronath Moriarty i Taylor Joneses, Brydfa Fronarth. A mae yna gryfder yn perthyn i'r adran ec. Y ti'n gweld? Oes, cobyn bach yw e fod, cobyn bach yw e. A ni'n gweld digon o'r patrwnat i'r llawn Rolls Royce. I Dawn Groom. Mae'r handler oedd gyda fe nôl, Heledd. Do, gath e spel fach. A wy'n mynd i weid e. Gath e spel fach, Wy'n broblem bach ar belt i drwser e. Goffodd Jack Bowerman sefyll mewn
i fynd am lap tra bod y trwser yn cael ei sorto mas. Na ni, ond mae wedi sorto. Gobeithio bod popeth yn sawn. Yn iawn am y bencampwriaeth hyn. Mae'n disgwyl fel ni. Tir llawn Rolls Royce, ceffil melyn. Fronath Moriarty. Yr march gorau ifanc. Ac eto, fel o ti'n gweud, Heledd, ti'n gwybod, mae'r tro cyntaf mae Brian wedi gweld y ddoi farch yn erbyn ei gilydd. Ie, felly mewn, mae wedi gweld nhw ar wahân, maen nhw mewn sefyllfa hollol wahanol, felly ti'n gallu gweld nhw mewn golau wahanol siwr o fod pan ti'n gweld nhw ochr yn ochr ar creadur arall. Ie, ond dyle beirniad i fod yn bleser, achos wyt ti wedi dangos, ti wedi dewis bob un i fod yn enillydd, so ti'n gwybod, rhywbeth bleser dyle hwn fod, beth yw'r well. Beth sy'n well da fi mas o popeth wi wedi tynnu yn gynta fel meirch. Ti'n gwybod beth fi'n mynd i ofyn? Reit, mae'r het i ffwrdd. Pwy ti'n credu? Mae hwn yn anodd. A wi ddim yn siŵr a dwi'n gallu fi'n credu. Fronath Moriarty, yr gorau o'r ceffylau ifanc, Glebdale Deja Vu, ceffyl bach, a ceffyl weddol pwt o dde. O ni a eithaf yr un patrwn. Rolls Royce, falle tyn bach fe o seis. Ti di bod yn iawn, bob tro, mor belled. Ti di cael ein iawn tro? 3 tro. Wir ti. Wi yn wastad amser gyda ti, ynddi fi. Na fe. Wi'n high-five o Rob. Cer a dina mas o'r cylch, sy'n eisiau fe ma. Llwn ni'n neud o fan hyn, Elef. Ie, wir. Fronath Moriarty yw i teulu y Joneses, Brydfa Fronath. Bobl sy'n digon cyfarwydd a ennill pencampwriaethau yn y cylch hyn, wrth gwrs. Mae tad ar ynni fel hyn, Robin wedi bod yn bencampwr yr adran C. Ac wrth gwrs, dim yngofio'r menwod gaseg y ddam, yr march gorau yw Menai Cadence. Mae goden fendigedig. Ac yna hi Whopper mynd i enillydd y dosbarth ar gyfer meirch hun. And in reserve is the winner of the senior stallion class. And that's number 785, Dawn Booms, Tir Llawn, Rolls Royce. Felly, rhowch y mewnblyedd i stallion efach gorau yn yr adranedd, Fronath Moriarty. Wel, mae'r dorf ar dan a hefyd Fronath Moriarty. Llongyfeched y mowr iawn i deulu'r Jones y perchnogion. Dyma chi farch ore, yr adran ec yma yn 2024. Ac fel y gwelwch chi, rwan yn y cylch, mae mewn arall yn mynd i fod yn ymuno â nhw i gystadlu am y bencampwriaeth gwrywaidd. So now in the section C's we move on to the male championship. And this is special 73, where the ponies will be competing for a Royal Welsh Agricultural Society Championship Rosette, along with the Welsh Pony Park Society Gold Medal. Penderfyniad yn ei wneud yn cystadleuaeth derbyn am ystadol ceffyl gwydd. A mae'r un gyntaf yn mynd i 2-6-9, Carolyn Trusk yn Rosrag Maximilian. And the decision to be made in the Shy Horse Agriculture Field competition. The first is 2-6-9 with Carolyn Trusk. Prynhawn dydd Iau, prynhawn y pencampwriaethau. Pencampwriaeth y Merlod Cymreig, teip cob i ni'n edrych arno fe nawr. Pencampwriaeth
gwrywedd, Rob, yr meirch, ebolion a'r adferch yn mynd ochr yn ochr a'i gilydd. Ie, dyna hi, ie. A ni just wedi gweld, wel, ni wedi gweld yn gyfarwydd ar march gorau o'r adran, Fronath Moriarty, tu flaen i ni. A mae un dyn bach arall, mae'n geffil bach di arall yn y pellter. Hwna yw Glebdale Deja Vu. Fe oedd yn bengapwr yr cyffle ifanc. Ar ôl ennill dosbarth ebol 3 blwyddyn credu oedd ond dim ond y ddoi sydd yn cystadlu, a maen nhw'n agos. Edrych ar y ddoi nhw, ti'n ffili gweld, ti'n ffili... Mae neb bron y bod wedi wneud yn anodd iddi hunan yn dwe. Odi. Mae Brian... Ond eto, tmod, maen nhw'n bar. A diwedd barnu, popeth mae fe wedi barnu, bob parch iddo fe. Mae wedi benni lan a 2 geffil sydd yn batrwn Cymraeg, ond a rhywbeth sydd yn iligad Mae'n driw mewn ffordd yn dweud hyn o ddim oen, a mae wedi cadw ato fe. Odi. Felly mae Brian Foster, y beirniad, yn y llwyd fyny yn y canol, wedi cael sgwrs gyda'r stywardiad. Geiff ei olwg bach arall nawr i weld pa un o'r rhain bydd yn cael ei goroni fel y gwryw gorau yn yr adranec. A mae'r ddoi mynd i'r cornel i ni gael drot, i ni gael gweld nhw at y drot o. Achos mae'r symudiad yn rhan o'r llun cyfan yn ogystal â'r cydymffurfiad. A di wir, Fronath Moriarty, teulu Joneses, Brydfa Fronarth wrth gwrs, Fronath Robin, y tad, ac allan o Menai Cadence. Robin wedi bod yn brif bencampwr o'r adran. Wrth ennill hwn, y goron bach hyn, bydd ceffil bach hyn, Moriarty, yn un cam yn agosach i wneud beth nath i dad. Ond dyma Freddie Deacon, yr gŵr ifanc enwog trwy'r wythnos hyn yn arwen i Jill a Kitty Williams. A mae fel se Freddie yn dod ar yw hyd a lledrith i hunan. Mae Gyda ta pa geffil mae yn arwen, achos mae wedi dod yn fuddugol cymaint o weithiau yn ystod yr wythnos. Ond dyw ddim gyd y bwyty Freddie, y ceffil sy'n bwysig fan hyn, Glebdale Deja Vu. Ti'n mynd i fentro dewis ni? O, 4 gwaith fi'n credu, mae hwnna'n bwysio i ti'n bach yn diwedd. Ond fe na fi. Dyfanne, menter garch. Fi'n mynd i fynd am Freddie yn y ligad i, mae nhw ddoi a ni fel arbennig. Anodd dewis, ond mae'r ceffil ifanc yn disgwyl dyma bach yn fwy ffres i'n ligad i. O ran y symudiad? Ie, dyma bach. Felly efo'r symudiad sydd wedi mynd â fe mwy na fel mae'n edrych? Ie, gallai ti weid ni, ie. Achos bod y ddoi mor agos. Mae fe'n disgwyl ar y diwrnod, mae dangos, dosbarth dangos ceffil yw mae rhaid bod y ceffil yn disgwyl mor dda gallai fe fod ar y diwrnod. A dim ond yn farn ni, ond mae'r ceffil Body Lees, Glebdale Deja Vu, yn dal ligad i heddi. Ond eto ar ôl gweud ni, Fronarth Moriarty, mae hwnna'n disgwyl yn pictiwr anodd penderfynu rhwng y ddoi. A ti? Beth yle ti gwed? Ti'n mo be, wedi dechrau heb weid dim, a wy'n mynd i gario ymlaen. A pyd o gweud dim. Wel. Ni'n mynd i gadw yr arbenigwr, dyma'n Rob, wyt ti'n mynd i gael yn gywir am y 4edd tro? Dim ond un barn sy'n bwysig, a dyma'r dyn sydd yn bwysig ar y barn na. Mae nhw wedi dewis. Freddie yn y cefndir. Ti'n gallu gweud lot wrth y steward. Wy'n credu falle bod y march Fronarth wedi cael e. Wyt ti? Wy'n enjoyo o'r steward. Yn trio bod... Wel, maen nhw yn bod yn gynnil war y ti. Ie, wedyn ni. Mae'n anodd penderfynu rhwng y ddoi. Maen nhw'n gweithio'n galed i sydd diwedd y dangoswyr mewn dyn nhw. Ie. A'r march sydd wedi cael hefyd i Brydfa Fronarth. Odi, mae hwnna'n 10. Ydi. Mae hwnna yn 10. Oedd hi'n agos iawn fel dosbarth. Agos wir i benderfynu rhwng y ddoi. So ie, dyna fe. Yr gwryw gorau ar y maes y flwyddyn hyn yw Fronath Moriarty i Brydfa Fronarth, ac wrth gwrs yn agos iawn yn is-bengapwr wedyn ni yw Glebdale Deja Vu, y gorau o'r adranca ifanc y ddoi. A mae rhaid ni gofio, mae cyrraedd fan hyn yn dibyn o gamp, achos mae eisiau bod chi di ennill sawl gwaith i gyrraedd fan hyn. Ie, mae wedi bod 2 ddwrnod o gysadlu, ynddo fi? Odi. Felly mae cil bencampwr yn digon teidi. Odi.
Ond beth sy'n plesio fi, mae Mr Foster wedi benni lan. Heb lawer lliw, maen nhw'n batrwn, mae'r foi nhw yn agos iddi gilydd. Gallen nhw fod yn perthyn mewn ffordd, ti'n gwybod. Pob parch iddo fe, fi'n gobeithio bod e'n bles ar ei benderfyniad a beth mae wedi dewis. Fi'n siŵr bydd e, anodd ddim fod wedi ni. And also huge congratulations to the reserve male champion, who is the section's youngster champion from Tuesday, and this is the 3-year-old colt, number 639, Gleedale Deja Vu, property of C.A. Bottley and shown by Sutton Beacon. So, put your hands together, ladies and gentlemen, for the male champion in Section C, Royal Welsh 2024. Dyma beth mynd i olygu I ennill gwobr arferchog fan hyn yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Pencampwriaeth y Merlod Cymreig i'r gwrywod. Mae chi Fronath Moriarty i'r teulu Jones a Dafydd Jones yn arwen. And shown by Betty Beacon. So llawn gyfathrebiau mawr iawn I bawb oedd yn hwm ar ddau yma. Ac felly dyma ni yn cyrraedd uchafbwynt yr adran ferlo o deip cob. So now we have reached the pinnacle of the Welsh Junior Cob type section, which is the overall championship. So as you can see, the female champion from early on has returned to the main ring to compete against the male champion and the reserve male for the overall championship. A dyma ni wedi cyrraedd pen llanw yr adran C. Dyma'r ucha posib pencampwriaeth y Merlod Cymreig teip cob. Dyma'r ucha o fewn yr adran. Y gorau gallu di wneud yn arwen ar adran C, wrth gwrs, a Mr Foster wedi gofyn i'r anifeiliaid sy'n tu flaen I ni I fynd mas i'r rhoi drot, am drot iddo fe gael atgofio. Yn sicr I gofio'r gaseg dath mewn, wrth gwrs ni'n gweld yn y pellter gaseg felen fe oedd y gorau o'r menwod ar y maes ac Abergyfenni Rosie O'Neill oedd hynna. So bydd hi yn cystadlu wrth gwrs, dyma hi Abergyfenni Rosie O'Neill I teulu'r bats. Bydd hi'n cystadlu yn erbyn y march di Fronath Moriarty ni just wedi gweld yn cael ei goroni y gorau o'r boes. A wy'n gweld mae Gleedale Deja Vu, oedd yn is-bencampwr o'r dynion, yn treol ei lwc. Mae'r het wedi diosgrob. Benderfynodd e'n eitha cloi fan hyn. Odi, mae'n gallu cymryd bach o amser. Mae Mr Foster eitha polite. Na, dim tro hyn. Abergyfenni Rosie O'Neill I teulu'r bats sy wedi cael y goron. Brif bencampwriaeth y sioe frenhinol. Wel. A ti'n meddwl beth sy'n hyfryd yw gweld y gyfeillgarwch sy'n rhwng pawb. Achos mae pawb yn deall beth mynd I olygu. Odi. Dyma'r gorau yn yr adran, y gorau yn dadran. Ar rhan y bobl mae'r byd yn fach yn y byd Cymraeg cyffyle. Ond eto mae'r cylch yn fach fyd. Mae pawb yn deall, ti'n gwybod, fe fydd Dafydd Jones yn deall
beth mae'r goron yn mynd i feddwl i John Batt fan hyn, achos ti'n gwybod bydd e wedi bod yn bwydo ac arthu mas hunan am blynyddau i ddod i'r cylch heddi. Ond dyma fe, John Batt sydd yn ennill y goron fawr hyn heddi, a bygifennu Rosie O'Neill, mae wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y blynyddau cynt, ond dyma'r gorau gallu di wneud. Yn credu oedd e dan dimlad. A gochennaid enfawr ar y thad. Na chi. Clws Chetwynd. Ac Abergyfenni, Rosie O'Neill. Allan o'r march Abergyfenni Oscar a'r gaseg. Abergyfenni Glory B. Many congratulations to the Batt family in Abergavenny for their success with this wonderful filly. Having had a great stay here on Tuesday and return here to the main ring today to take the female championship and now the overall championship of the section. How do I get that mawr chi fel teulu ar eich llwyddiant? And in doing so, she's awarded with the Chetwynd Perpetual Trophy, the Royal Welsh Agricultural Society Champion Rosette, as well as the trophy and the Rosette. So llongyfarchiadau mawr iawn chi ar y llwyddiant. A'r un llongyfarchion i Is Bencampwr, the Reserve Champion Bronach Moriarty. Mae'r ennill yma yn felys iawn. Dyma chi Jonathan Batt wedi magu yn berchen ac yma yn dangos yr enillydd ym mhencampwriaeth yr adran ec. Dyma chi Abergyfenni Rosie O'Neill, a wy'n siŵr bod teulu'r Batt wrth i bodd ar gael ben i digon. Llongyfarchiadau gresog iddyn nhw gyd. For judging the section C's this year, Mr. Brian Foster. He's had some wonderful classes over both days, Tuesday and today, and finishing off with the championship. But he feels very happy. And many thanks to our stewards for the section for their hard work and to the sponsors for their support. Wel, diolch yn fawr i'r tîm sydd wedi bod wrthi trwy'r gorau yma gyda'r cyffredau. Mae'r byd yna dosbarthiadau ynghadu chydig nes ymlaen. We've been having some more of the Horse Championships back in the ring here in African so far. But in the meantime, we've got some displays for you. Now, firstly, we've got the pavilion and the backpack, but we will make sure that everybody's safely up to the ring because I think he is going to invite the children in a little bit later. So if stewards can make sure that everybody are safely away in the corner here.
Well, Claire, Jonathan, I don't think either of you can say much. You're both crying your eyes out. Overall Section C champion, Royal Welsh 2024. You were running your heart out there. How are you feeling? Oh, fantastic. It's just unbelievable. Like I say, just the stamina the filly's got. I wish I had hers, but she's just so special. Like I said earlier, she's just like, they don't come along every day, and you're breeding every year. But I am passionate about breeding Section C's and Cobs, and when you get one, you know. And you know what? It just shows how popular and how lovely you guys are as breeders. All the boys are here. All the people who've been competing against you in the classes are all here cheering you on. Yeah, we couldn't do it without everyone's help and friends that support us all the way. Like, absolutely great. What a year you've had. Are the kids here watching? Yeah, they are. They're in the grandstand, yeah. Watching Daddy run his heart out. They're responsible for a lot of the noise, I think. No, they're screaming in the grandstand. We told them this week they can make as much noise as they want, and we won't get told, and they won't get told off. Well, brilliant. You've got the Supremes to come now. Let's hope you get your breath back. Let's get your running shoes back on, and we're all behind you. Diolch yn fawr iawn i chi. Thank you very much. Thank you. Wel, odi mae di bod yn fore a dechrau prynhawn hynod o gyffroes fan hyn. A na chi deulu'r bata llun gwych i orffen y cystadlaethau am nawr. Yn cofiwch, ail ymuno gyda ni am 5 munud i 4. I ni yn gadael cyffro'r Prif Gylch am y tro, ond dewch nôl ato ni yn y ymlaen ar gyfer y prif bencampwriaethau. Right, okay, once you're in, do sit down for me, please. Right, okay. Okay, now, you still off. Right, you're still coming in. Go. Right, I think we're nearly there. Nearly there. Right, come in, join the floor up there somewhere. The last one's to the top side, you will leave. Right, now then, last. As quiet as you can. Come in, sit down. Right, children, listen to me very carefully. Good. In a second, we're going to release the ducks from the